Легковестар кырыйаһыннаах уолаттар кыттыахтарын сөптөөҕүн диэн дакаастаабыт улахан эрэ бухатыырдар кытталларын стереотибы алдьаппыт Николай Николаев Сулус. Үтүө күннэ. Дьэ Николай, абытай киисилэр буолаары тураллар. Манна дьэ уолтарбыт ыһыылаах-хаһыылаах киисилэри мантан киэһэ көрдөрүллэрэ буолуо. Дьэ оттон эн протоколу көрдүн, сэрэбиэйи көрдүн, оннуттан осына бу биһиги бу Дыгын оонньуутун эн кыттыбат буолбуккун кэнниттэн эйигин үс хатыҥҥа улахаҕайахтык көрөр буолбуппут. Уонна дьэ бу кэлли. Төһө долгутуулаах билей? Аа, дьэ, тыаспыт-ууспут хаҕаланан эрэр. Оттон хас биир долгутуулаах тоҕо буоллаа дии. Үчүгэй. Атаан оттон бу стадион буолан син атым бөҕө буо. Вот, уонуттан дьэ кэтэһиилээх дыгыммыт оонньуута аҕаланна. Билигин оттон уолаттар отбор ааһаннар бары оттон тэҥнэр диэххэ сөп. Онуттан билигин ким кыаҕын, результатын тупсарыыга үлэлээн аты икки күн кэтиибит бу. Дьэрэтэн линкураттиһи үөрүүлээх арыллыыта уонна ол кэнниттэн дьэ уолтабыт бүгүн манныгы күрэхтэһиигэ оттон манныгы күҥҥэ үс көрүммүт буолуоҕа ол курдук оттон бастаан туран куруук оттон олох уларыйбакка үс төгүл үс онтон тутум эргиир уонна оттон ол кэнниттэн мас тардыһыы оттон урут иһи хаҕана бастакы көрөҥҥө бастакы күҥҥэ олох атын көрүнэр буолаллар этэ Николай дьэ билигин буоллар бу маннык үс көрүҥ Аа, тубу үс төгүл үһүн буолааччы, тутум эргиир ол кэнниттэн хапсаҕай буолааччы. Билигин оттон бу хапсаҕайы иккис күҥҥэ көһөрөн баран мас тардыыта киирэн биэрдэ. Онон билигин улахан син биир бу кисиэхтээх көрүҥнэрэ бастакы күн, иккис күн диэн. Онон хапсаҕай бу мас тардыыта арыый ыарахан диэххэ сөп, онон бу бастакы күҥҥэ буолбута эмиэ үчүгэй. Уолаттар күүскэ мас тардыһан, эттэрин-сииннэрин быһыта тыытыһан бараннар, хасыҥҥа дылынтын арыый чөллөрүгэр түһэн хапсаҕайга арый туох буолуо диэн халбас харата буолуоттан эппиккэ дылы. Тохалламмыт туругунан кэпсири пуллаппытына манна олохотуттан таха кыраадыс иппити ол гаммантан кыратык сипсиэр тыаллаах онно гынан ханааварта уолтарга хал күн көрөн көрөн берде ардыгар оттон манна тыгын оҥгырыгар хаар түһэ дьуута ардах түһэ дьуута олох абытайдаах погодалар дьэ айылҕабыт бэйэтэ көрөн хайата бу ырыга китин чүчүбү сылга олох үчүгэй погода буолла. Аа дьэ хата бу стадион иһэ тула өттө барыта хабыылаах диэн хайдах эрэ халгына суох буолара буолуо уолаттарга отой ыарахан буолуо дии санаабытым. Хата бу айылҕабыт барахсан халгыннаан кыратык былытырдан 30 градуспутун төһө да бу шатер иһигэр олордорбут Өрүүн үчүгэй курдук уонна оттон бу Билигин бу открытиебыт буола турар. Бу биһиэхэ барабаан тыаһа, ыһыах халгына дьэ манна киһи турукка киирэр кэмэ кэллэ. Онтон дьэ быйыл 12 бөҕөс күн көрсүөхтэрэ, билигин уолаттар тахханнар манна көрсүү үөрүүлээх арыллыыта туруохтара. Дьэ эрэ быйыл хаһан хаһааҥҥыта даҕаны буолбатах күүстээх тыҥааһыннаах дыгын буолара буолайыннар манна элбэх киһи этэр ол курдук оттон биһиги өр кэмнэргэ төрт сыл субуруччу бастаабыт Егор Филиппов баар былырыыҥҥы чемпион Амма Амма Болугуруттан Леонид Филиппов баар уонна оттон бу кэнники сылларга үс иһиттэн түспэккэ сылдьар куруук оттон тарбахха баттанар Артем Варданян баар ону таһынан оттон бу атын даҕаны күүстээх Николай Матаннанов уонна оттон былырыыҥҥы Быйылгы бу Иван Будюскай Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕын аатыгар дьэ улахан күрэхтэһии чемпион кубога ыытыллар. Онно дьэ фурор көрдөрбүт, олох эрэллээхтик бастаабыт Николай Дьяконов төрөппүт уола Вячеслав Дьяконов эмиэ дьэ убайдарыгар улахан торсуу оҥороору сылдьар. Онтон бэйэн көрдүн, кинини телүү тутуһун дороосу куотааххын дьэ чемпион аҕарын чуусудаатын да Вячеславта. Аа, онтон Вячеслав Кырдьык, кини бу аҕатын туйаан хатаран, бу кэлэн эмиэ кыттара киниэхэ улахан эппиэтинэс дии саныыбын. Онон биирдэ кыттан диэххэ дуу, кырдьык оттон баҕаран-баҕаран дьэ кэлэн уол оҕото кэлэн кыайан дэ билигин чиэһин аатын, аҕатын аатын. Намын аатын кэлэн бу ааттатар бириэмэтэ тиийэн кэллэ. Онон уол уолтан бэйэтин тылын өһөн истиэхпитин сөп этэ. Дьэрэ, Дьэрэ, киирдилэр. Тимофей, Никита Новгородов иһинитигэр Никита оттон Гера биһи бары кинини Герин билэбит. Бу оттон иккис тугуллиндигин онгору кыттаһыдар. Кини манныгытын былырын триумф уораҕайыгар ол үчүгүйдүк оттон бастакы кыттар киһиэхэ диэтэххэ үчүгүйдүк куһаҕан оттук кыттыбыта дьэ бу көрөн хардыбыт Айсен Елисеев бу Айсен Елисеев Чурапчы Чыаппаратын уола уолар эмиэ олох эдэркээн спортсмен кэлэн киирсээдэр дьэ Бүлүү Бүлүү уола Дмитрий Петров Николай Николаев кэнниттэн дьэ Бүлүү боотурдара биир даҕаны киһи дыгын оонньуута киирсибэтэҕэ дьэ билигин бу өр кэм кэннилэриттэн Дмитрий Петров кэллэ дьэ эһигини Тимофей Большаков Сунтаар уола бэйэтэ Амматтан төрүттээх орто халыма олорор дьыбыт билигин Сунтаар чиэһин кэлэн көмүскүү дьэ Тимофей Большаков эһиги инитиэр дьэ бу Помолска таххан турунан кэбистэ салхыы дьэ бу кэпсээн аһарбыт Вячеслав Дьяконов Вячеслав Дьяконов оттон бу күрэхтэһиигэ биир хаамыы эдэр уол буолар уонан олох үрдүк дьэ мин көрбөх эдэрэ кыайыыга хоту олох эрэллээх бэлэм киһи сылдьар Байбал Друзьянов бүгүн оонньуутун төрдүс төгүлүн кытта кэллэ бу Чурапчы уола буолар Чурапчы Сылаҥ бөҕөһө Халхы Николай Матананов Николай Матананов оттон Николай Матананов бэйэтэ өр кэмнэргэ эмиэ Дыгын оонньууларыгар кытта дьыл киһи буолар Дыгын оонньууларыттан биир эмиэ маанылаах уола буолар Тааттаттан төрүттээх Николай Матананов туһунан биһиги бүгүн элбэх кэпсиэхпит Дэрэ Николай Хоһуунай Матананов диэн. Дэрэ Владимир Федоров, Ньурба Маалыкай ыччата бу бөҕө-таҕа көрүннээх, тимир иллээх, тимир атахтаах. Биһиги эмиэ бары күүскэ убаастык буолбут, хапсаҕайга атах оонньуутугар спорт маастара буолар, оннуттан мастардыытыгар эмиэ Россия маастарын номотугар үллэһэ сылдьар киһи буолар. Онон дьэ көрүөхпүт Владимир Федоров бүгүн хайдах киирсэрин салгыы Дьулустаан Ноговицын, Европа, Саха Республикатын, Россия уонна аан дойду мас рестлинга чемпиона Горнай Маҕарас ыччата буолар. Дьулустаан Ноговицын эмиэ кэнники сылларга Дыгын оонньуутун көтүппэккэ кэлэн киирсэр. Бэйэтин күүһүн-уоҕун көрдөрө сылдьар киһи. Онон дьэ биһи мантан киэһэ кинини эмиэ көрүөхпүт. Оннуттан мас тардыһыыга көрүөхпүт. Онон кини бэйэтэ таас боотур диэн биһиги таптаан ааттыбыт. Салхыы Артем Варданян дьэ үһүс иккис миэстэттэн бу өрө көрө илик. Онон быйыл кини кэмэ кэлбит буолуохтаах диэн эмиэ элбэх киһи бэйэтэ иннин кэпсээччи. Онон Артем Варданяны биһиги эмиэ көрүөхпүт. Бу оттон ханнык баҕара күрэхтэһиини киэргэтэр. Онон Артем Варданян характерын, күүһүн-уоҕун бары бэркэйэн билэбит. Уонна дьэ күрэхтэһиибит сүрүннүүр фаворита, сүрүн фаворита эһигиннитигэр Егор Филиппов. Егор Филиппов ортотугун оонньуулар төрт төгүллээх кыайыылааҕы булар. Хаҥалас сиинэтиттэн төрүттээх Хаҥалас хотойо. Онно Егор Филиппов бэйэтин кепкатын кэппит. Урутуркаттан дьэ бу кепкана. Кэлэн киирсэ сылдьар баайнайдаах кепката. Уонна дьэ бүтэһигинэн ынырыллар 2 тыһыынча 120 сыллаах Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Дьэ Арда ханаатын хаһаайына Леня Филиппов. Леонид Филиппов отта Амма Болугура. Леонид Филиппов бэйэтэ олус күүстээх спортсмен буолар. Оннуттан хайдах эрэ быһыта таһаата эдьээйиэхэн баргын буолар. Кыракый, хатыҥыр, ол команда уһун тыыннаах, илистибэт бутуннардаах. Дьэ. Билин оттон эн саҕана барты улахан бухатыырдар эһэ планы билин эн курдук 74, 75, 10 килээх уолаттар олус элбэх. Эн бастаан кэлэн кытаргар төһө хас киилээх Это биһи улахан ыйааһыммыт билигин хеттуун иккибин. Ол хаҕана тэһэттэһим би хеттуун, хеттуун бииргин бу хеттуун икки. Дьэ, Вячеслав Дьяконовы көрөбүт. Онно тобу биһиги бүгүн көртиибитин олох күүскэ султаан судьуйалаан чэйинэдик ыытар дьоннорбут эһиги бу биһигини тураллар. Уосуна тутуймада стадиоҥҥа киим дааны туора киһи суох барыта тубадыгынан үллэһэ кыттар оннуттан секундааны бүгүн хара көлөһүндэн тоҕор дьоннор эрэ бу стадиоҥҥа олороллор. Атмосфера оттон билигин механаавар дэ күүһүрүөҕэ күрэхтэһии саҕаланар даҕаны маннытын ааһан таххан туруоҕа салгыҥҥа үс хатыҥҥа оттон тиийэрин тиийбэт. Онон чиэһинэ билиниэххэ наада үс хатыҥ диэн оттон бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх улахан уруу улуу өрөгөйдөр буоллаабыт сирдэрэ буолла. Былы-былыгата. Ол команда бүгүн даҕаны манна Туймаада стадиоҥҥа механаавар улахан үөрүүлээх түгэннэр үөскүүллэрэ буолла. Оттон куратиһиитигэр 12 уол дьэ хайалара күүстээҕин билин аҕыйах мүнүүтүнэн баһарыахпыт. Бастакы көрүҥмүт оттон үс төгүл үс буолуоҕа. Николай Тобян эмиэ анализ оҥорор буолуохтааххын, син биир телевизорынан бу отборочнайы, онуттан атын да былырыҥҥы дыгыннары көрбүт буолуохтааххын, онуттан ким туруга үчүгэй дьаһаныгын, онуттан ким кыайа дьаһаныгын. Ты билигин бу уолаттар тэҥнэр диэххэ сөп хас биирдии сантиметр, хас биирдии кып-кыра даҕаны аҕыйах миэтэрэ билиэҕэ дии саныыбын. Бу билигин аал отун ичитин аһатаарыбыт истиэххэ истэбит да. Уу туймаада иччитэ, эн томтойор хаалгар аал отуттан алгыс этэрбин көҥүллэн. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара, көхсүттэн көнтөстөөх түүнүн оҕолоро, үс куттаах үтүө-мааны сахалар, бу орто туруу дойдуга үөһэ айыылартан айдарыллан олохсуйуохтарыттан ыла олохторо-дьаһахтара, үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ, Күннээҕи олохторо, кыайыылара аал уотугут талтыһан күн бүгүҥҥэ диэри бу кэллэхпит. Алгыстаах аал уотум умай. Хук! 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 Үрдүбэр туттар сигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, үрүҥ сылгы сиэлинэн сыттаһардаан буолла. Бэттээх, бэттэх буолла. Бэттээх, бэттэх буолуум, көрүүн-истиим, аналаан. Аал уотум иччитэ, дьаҥыллаах дьабадьы, чүүччүк ыламан саалыыр чанчык, аан уххан тойон эһэккээниэм. Бу курдук этэҥҥэ, тымныы атахтаах киллэрбэккэ, уот харахтаах отору көрдөрбөккө, татаар тыллаах дьулаһаппакка, харыстыы арчылыһырыт дуу диэн көрдөһөн тураммын кыынньар биэ кымыһынан айах туттаан буоллум. Саха манаһынан, арыылаах саламаатынан күндүлээтээн буоллун. Үөр-көт, күлүм аллай, ичик аллай. Анаан минээн астыммыт алаадьынан Айах тутабын, үөр-көт, күнүм аллай, мичик аллай. Сирим-дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастарын, көмүскэ санаалаах хотун эдьиийдэрим, отун-маһын иччилэрэ эрикэ-дьэрикэ олорун, ортотунан курдаах, босхо бастаах, иккилиилээх атахтаах эр бэртэрэ сахалыы санаанан салайтаран, өбүгэлэриттэн илдьэ кэлбит үтүө санааларын илдьэ сылдьан үтүө үгэстэрин өрө тутаннар элбээтиннэр дуу, кинилэр үөрэхтэригэр, үлэлэригэр ситиһиилэнэллэригэр эһиги ыраас салгыҥҥытынан, ыраас угуннан күндүлүү, эмтээх, иҥимтиэлээх аскынан бэлэхтии турун дуу, хара мааны кэтит тыаҕытынан, үрдүк таас хайаҕытынан хаххалаан, араҥаччылаан. Тохсус халлааҥҥа олохтоох Үрүҥ Айыы Тойон эн ааккын ааттаан көрдөһөн эрэбит. Эн иннигэр Сахабыт сирин 12 чулуу уола эрбэттэ Мохсоҕол уолаттара улуу убайбыт аатынан оонньууларга күөн көрсүһэ кэллилэр. Быыппастар былчыҥнаах, кыраҕы харахтаах, уһун тыыннаах уолаттары албан ааттаах суон сураҕыр диэммит көрдөһөн ааттаһан айах тутан эрдэхпит буолуон. Туску, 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 уруй айхал буолуохтун, айхал мичил буолуохтун, уруйдаргыт улааттыннар, айхалларгыт элбэтиннэр, Үөрүү-көтүү үктэллэнин, кыайыы-хотуу кынаттанын, уруй-айхал буолуохтун, туску, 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 уруй-айхал! Айхал Мичел! Туско! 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 Урааҥхай саха эр хоһууттара, Уолан уолаттарбыт, дьоллоох дьылҕаҕыт дьолуота үрдээтин, күүстээҕи күүстээх хабырыйдын, сымсаны сымса баһыйдын, сүһүөх хамсаатын, сир ньиргийдин, буор үргүйдүн, өрөгөй үрдээтин, саргы салалыннын, уруй айхал! Күндү доҕоттор, сыанаҕа ыҥырыллаллар Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев. Дыгын оонньууларын генеральнай спонсора, Прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ Алексей Семенович Пинигин. Күрэх главнай худьуйата, российскай категориялаах худьуйа Дмитрий Иннокентьевич Шарин. Күндү доктор эҕэрдэ тыл бэриллэр Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьевка. Күндү бар дьонум, сахам дьоно, эһигитини барыгытын бу ыһыахтар кэлбиттэринэн ититик истиҥ эҕэрдэлээн тураммын, бу Дыгын оонньууларыгар кэлэн туран, оттон бу арыйан эрэбит. Биһиэхэ бу үйэлэри уҥуордаан, өбүгэлэрбит аҕаттан ыһыах ыһар күммүтүгэр эт-хаан өттүнэн күрэхтэһэрбит эмиэ сүрдээх үөрүүлээх. Бу Дыгын оонньуулара биһиги төрүт спорпутун, саха спордун көрүҥнэрин кэннилэргэ, үүнэн эрэ көлүөнэҕэ тириэрдэргэ сүрдээх улахан суолталаах. Инньэ гынан оттон бу тэрээһиҥҥэ кыттыылаах спортсменнар, тэрээһиҥҥэ үлэлээбит дьоннор, тренердэр барыгытын оттон сүгүрүйэн туран оттон махтанабын. Маннык сылтан сыл аайы бу оонньуубут таһым улаатан иһэр. Спорт көрүҥүнэн көрдөххүнэ оттон көрдөрүүбүт күүһүрэн иһэр. Бу барыта биһиги төрүт спортпут оттон аан дойдуга тарҕанарыгар эмиэ улахан оруоллаах. Ол курдук оттон бу күрэхтэһэр мастардыһыыбыт билигин уже аан дойдунан күрэхтэһэ дьабыт. Инньэ онтон ол бу Дыгын оонньуулар онно улахан суолталаах буол диэн эрэнэбин, билэбин. Баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар бу хахам дьонугар хамаан хайаммыт кэлбитинэн ыһыахтыы сылдьарбыт буол ыһыахпыт күннэринэн бары тускуллаах буолун, бары чэгиэн-чэбдик сылдьан уонна дьоллоох, доруобай буолун. Баһыыба. Саха омук барахсан кыайыылааҕы-хотуулааҕы, хорутуулаах хотоойу санаалаах киһинэн киэн туттар. Туппутун ыһыктыбат, сындалыйбат, сылааны билбэт сонордоһор, туруоруммут соругун хайаан да ситиһэр, күүстээх-уохтаах дьону, эр киһини бөрөҕө холбуур. Ол киһинэн Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа Иннокентий Макаров буолар. Иннокентий Федорович үрдүр үктэлгэ үктэннэрбит үтүөҕүн, чөл, чэгиэн туругу өрө тутар олоххун, норуотун иннигэр саппаҕырбат өҥөҕүн бэлиэтээн туран, бөрө тириитин бэлэх туттарабыт. Ытык мааны убайбыт 25 сыл ааспыт номнуо кыайбыта үс төгүллээх кыайыылаах. Бу убайбыт оттон биһигитини чөл олоххо тардара, кыахха күүскэ угуйара үрдээх үөрүүлээх. Онтон бу сүгүрүйэн тураммыт Эҕэрдэ тыл бэриллэр Дыгын оонньууларын генеральнай спонсорыгар Прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директорыгар Алексей Семенович Пинигиҥҥэ. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым. Бырааһынньыкпыт эргийэн кэллэ эмиэ. Наһаа үчүгэй сайыммыт олох ортото буолла. Мин баҕарыам этэ бастатан туран барыгыты доруобуйаны. Мин баҕарыам этэ бу бэйэбит национальнай көрүммүт өссө сайда турарын бу биһи көрүммүт оттон биһи культурабыт саха норуотун культурата. Бу культурабыт бу көрүмүт оттон биһитини үчүгэйгэ, доруобуйаҕа, үчүгэй сыһыаҥҥа эрэ тиэрдэр көрүҥ. Биһи бу көрүммүт сайда туруон наада, сайыннарыахпытын наада, куруутун илдьэ сылдьыахпытын наада. Баһыыбаларын. Тыл бэриллэр күрэх главнай худьуйатыгар российскай категориялаах худьуйаҕа Дмитрий Иннокентьевич Шаринга. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо, күөх экранынан көрөөччүлэр, күрэхтэһии кыттыылаахтара. Эһигини бу Дыгын оонньуута саҕаламмытынан Суецкай коллега ааттан итиитик истинник аҕардылыыбын көҥүллээн. Уонна быйыл хаһааҥҥытааҕар да бу элбэх саҥа ааттар үүннүлэр. Онон күрэхтэһии сытыытык барара буолуо дии саныыбыт. Биһиги Художескай коллегияттан күрэхтэһиини чуолкайдык, чиэһинэйдик утуйалыкпыт диэн эрэннэрэбин. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ол кыайдын. Чэй эрэ, күн көрсүһэр эр бэртэрэ, уолан уолаттарбыт, эһигини күрэххэ бэлэмнэнэргитигэр ыҥырабыт. Күндү бар дьоммут, сүрэх мөхсөр сүргэ көтөҕүллэр, сытыы киирсиилээх Дыгын оонньуутун күрэҕэ Эттэххинэ бүттэ. Билигин дьэ онно күрэхтиибит саҕаланар. Манна үс төгүл үс, үс төгүл үс оттон главный фаворит, сүрүн фаворит оннуттан ким бастакы место буоларын манна элбэх киһи кэтэһэн олорбуохтаах. Егор Филиппов таххан биддер ысынан бэһэччи икки сүүс попыккатын биһигини хардыгын оонньуулары хаһан даҕаны көрө иликпит. Онон дьэ Егор манна бүгүн онуһунан ыстаныыга бастакынан онтон Байбал Дружанов Чурапчыттан таххан дьэ помоска ыстаныыга, дорожкаҕа ыстаныыга халхы Тааттаттан Николай Матананов, Николай Матананов бу үстүгүл үскэми олус үчүгдүк ыстанааччы. Ол кэнтэн дьэ Намтан Вячеслав Дьяконов уонна дьэ халхы биһи уолтабыт биир тахханнар ыстаныахтара сэребей барыта түмүктэннэ. Манна үс төгүл үскэ кылгастык кэпсэтэххэ курдук тотум эргиргэми оттон манна биһиги ол көрүҥҥэ киирдэхпитинэ кэпсиэхпит. Мас тардыһыы диэн интэриэһинэй буолла. Курдук манна Гергергэ мас тардыһыыга Егор Филиппов, Дмитрий Петров киирсиэхтэрэ, Халхы Леонид Филиппов, Николай Матананов хапсыһаллар. Бу мас тардыһыыны этэбит. Сала ол кэнниттэн Тимофей Большков, Никита Новгородов, Халхы Владимир Федоров, Павел Дружанов, онтон Артем Варданян, Вячеслав Дьяконов, дьэ, бырааттыы убайдылар бэйэлэрин кытта тахханнар мас тардыһыыга манна Гергигэ хапсыһыахтара. Уонна мастардыга бүтэһик пара Дьулустан Ноговицын, Айсен Елисеев. Онон дьэ, ини курдук буолар хасын куративитер төрт көрүҥ халыга. Онон дьэ, бүгүн үс көрүҥ кэнниттэн ким үчүгэй настырынылаах, ким үчүгэй настырыйдаах дьиэтигэр барарын дьэ, биһи билэрбит аҕыйах чаас хаалла. Дьэ, дьэ билигин үс төгүл үспүт хаҕаланы. Онуттан бу билигин үс төгүл үһүм оттон билэрбит курдук Егор Филиппов 35 36 миэтэрин ыстанар. Урут биһи аҕана холобура 32-нэн 203 буолар буоллаххына холобура таһым улаатан билигин 33, 34, 35 буолла билигин миэтэрэ эбит 36. Онтон өссө били Николай Дьяконовтаах бастакы Дыгын оонньуутун хаҕалыыныта сүрбэһэттэ сүүрбэҕис миэтэрэ буоллаҕына ити курдук бу ыччаппыт хайдаан тупсан таһым отой үрдээн иһэр ба. Онно холобура үс төгүл үскэ урут этнаһа курдук урукку көрдөрүнэн. Оттон ол гаммаран холобура урут бу манна имэ күүскэ астамыттар буолла механавар иһи даҕаны онно эккэрэтэҥҥит өссө күүскэ дьартынан хим бир үчүгэй көрдөрүнү көрдөрө тиийдэ. Отон не диэн диэххэ сөп. Тимин бэйэм личный рекордум 32 миэтэрэ холобура. Ол курдук иккис үһүс сылдьааччыбын атах оонньуу маастар уолаттар кэннилэриттэн билин кэлин түсүһэ. Дьэ билин хотор кэминэн ыстаныылта киирэхпит. Ыстаныыга оттон. Атах оонньуубут оттон бу билигин дьэ стадион буолан отой атын Уолтар бу билигин эрдэттэн билэннэр билигин ходуһаҕа дьарыктарын дьарыктаммакка чыыста стадиоҥҥа ыстанаһартахтара. Онон билигин бу Туймаада эбэ хочотун түһүлгэтинээҕэр арый результаппыт тупсуо диэххэ сөп. Дьиҥинэн бу көнө буоллаҕа дии холобура. Бүгүн оонньуутун бары билэбит ходуһабыт арый иннин диэки арый умса түһүүлээх таккыылаах. Ходуһа этэ буоллаҕа дии ыстанар этибит эриһини тэлгэммиккэ. Онон билигин дьэ уолаттар билигин дорожка астаныахтар, онон дорожкаҕа билигин өссө тупсараллар буоллаҕа дии. Билигин оттон Егор Филиппов төһөнү ыстанарын бары кэтэһэбит. Оттон кини билигин бэйэтин орто ыстаныытын 35-и, 34 ыстаннаҕына буолар уолу дьаһанан. То билигин уолаттар 33, 34 үлэлииллэр. Оттон бу уонна ончоҕон ганна түөр атах оонньуутугар да бу стадиоҥҥа рекорд поҕо буолла. Кай Адамов диэн оттон дьэ ырааҕыс норуо манна дьэ рекорд подмохтоото бу стадиоҥҥа онногинан быйыл даҕаны уолта сүдүстан олороллор. Биһи батырдабыт. Онну бары көрбүппүт, онон атах оонньуутугар билигин саҥа сулустаххан өссө рекорд тупсан бу атах оонньуута эмиэ иккис тыынын ылан үлэлээн иһэрэр. Хайдан эрэ диэханы диэххэ Мен холобура бу бэтэрээннэргэ дагын э Манчаары оонньуутугар бэтэрээннэргэ кыттаарыбын дьэ баҕа бөҕө буола сырыттахпына путевкабын ылан сырыттахпына бүлүүлэрим барахсаттар чакатаат эн биэрдэххинэ зачетты биэрдиэн бэтэрээн киһинэн тон төрдүһүн Манчаарыга национальный многоборье кыттыбытым то ата оонньуутугар этэр буоллахха то онтон ол кыһыыбын кэлэммин чемпионат республики сааһыгар кэлэммин 10 сыллааҕа кэлэммин оттон баҕалаах кыайыбын кыайбытым ону бэтэрээннэргэ атах оонньооммун бастаан оннук үөрэн-көтөн турабын Дьэ билигин бу билигин уолаттар рекордтара бары биллэр ким бары көрбүккүт бассаабынан тарҕаммыта уолаттарбыт личный рекордтара барыта маны бу кэлиҥҥи күрэхтэһиигэ мөтөһөн ыстаммыттарын билэн олоробут дьонон билигин хас биирдии уолбут Рекордун бэйэтин бастыҥ көрдөрүүтүн тупсарар дуу, тупсарбат дуу диэн ол аата туруктарын билэбит баттан тупсараллар дуу. Холобура, эн 32 ыстанар буоллаххына, билигин бу национальный многоборье ыарахан. Холобура, Егор Филиппов билигин атаҕыгар ити холкутук ыстанан баран атын көрүҥнэригэр үксүн болҕомтотун угуп буолуохтаах дьарыгар. Онон билигин билигин оттон бу хас биирдии сантиметр, миллиметр билиэҕэ. Онон дьэ уолаттарбытын кэтэһэбит. Билигин бу Аразбек диэн баар буолар. Холобура дьэ бу биһиэхэ манна регламеннаахпыт, онон бу туостан туоска ыстаныыга үс аҥаардыы метрэ турар курдук көрөбүн. Онон билигин уолаттар бу туоһу батыһан ыстаныахтаахтар. Уолаттар билигин биһи салгыннарын кэлэн ааһыаҕа чувствуйдуохпут диэххэ. Бу биһигибитигэр бу уолаттар ыстанан. Уопсайа бу уолтартан хаамы ырааҕы олохтуу дьубут, ыстанан дьубут Егор Филиппов буолар кини 38 метр 59 сантиметр ыстынан дьэ мудугун оҥору кытта дьуут бөҕөстөртөн хаамы элбэҕи дэгин ыстаммыт буолар. 38 метр 54 сантиметр. Баам дьэ. Өртөөхтү. Холобура бу дьэ атах оонньуутугар дьэ бу олус киһи разбег диэн баар буолар дии. Ол олус билэр. Холобура итиннэ мин холобура туохтан хүрбэкки метрэ төрдөн сантиметртан барааччыбын хаҥас атахпыттан. Холобура бу курдук уолаттар отой хастан оҥороллорун билэллэр. Бу ити атах тилэҕинэн хааманнар ити быһаараллар дии. Ону тэтиннэ билигин үс попытка эттэххинэ элбэх курдук гынан баран кыра, ону бу уулаата хаһан баары да уолаттары этэрим курдук хас биирдии уол билигин зачет биэриэхтээх. Ол аата эн 32-ни ыстанар буоллаххына холобура син биир результат биэриэхтээххин, 31-ги ыстаныахтааххын. Онон бу көрөбүт, уолаттар билигин бу разбектарын була сылдьаллар. Сөпкө ыстаныахтаахпын манна ити төһө үчүгэйдик үктэнэн ыстаныыга. Уонна дьэ манна хас биирдии эдэр ыччакка оҕолорбутугар этиэм этэ. Бу манна бэйэҥ тус корпускун, ол аата туоххун көрүөхтээххин. Линияны көрбөккө көнөтүк туттан, иннин диэки көрөн бу көрүҥ эрэ Егор Филиппов иннибитигэр ыстана сылдьар. Онон бу манна отой эппиэтинэстээх. Кэннилэриттэн халгыны үрэр, онон ото уолаттар халгын эмиэ билэр дииллэр, онон кыра да халгын биһиэхэ наада буолла. Ото тэҥ били манна погода утарыттан халгын үрэринээҕэр кэнниттэн кэлэрэ ордук була ыстанарга. Дера билиэн отон аҕыйах мүнүүтүнэн уолтасыныктаахтар. Бу иһиги инитер Владимир Федоров турар. Дэ бу биир хаамыы ыарахан яаннаах улахан модьутаҕа. көрүннээх спортсмеммыт дьэ бу көрөбү курдук Николай Матананов барда Артем Вардьяннаах тураллар дьэ манна тоһорох хорохтор Фабион онус төгүлүн кыттаһан дьонно бааллар хорохтор бастыларын кытталлар смена поколения диэн буолутулаан эрэр Петр Старостин дьэ киирбэтэҕэ хардара арыы киһини мотор кинитэ бүтэһик бүгүн оонньууларыгар олоххо түппэккэ куруутун кэлэн олус үчүгэйдик киирсээччи онтон Петр Старостин арааһа Чурапчы улууһуттан Манчаары оонньууларыгар биир киирсэрэ буолуо ыйаһаныбыт Денис Заболоцкай онон биһи үөрэбит уолбут кыттыыттан уолбутугар Горнайга Бэрдигэстээххэ тиийэн көрүөхпүт. Егор Филиппов Утадья футболкатыгар Колмиен Китай Ханжар тобу Иван Игнатьевич Румянцев Егор Филиппов кэпсэтилэх буолтан сөп бу уол дьэ Чоба футболкалаах мантан кээһэ дьэ Егор Филиппов элбэхтэ көрөкпүт ол команда үс төгүл үскэ кини курутун биллэрсинэн бээч. Билигин бу Егор Филиппов этин-сиинин көрдөххө дьыгыдьык быйыл хараҕа уота иһин умайан бэйэбимэ кэпсэттим. Онтон турук этэҥҥэ үчүгэй диир. Онтон дьэки сөп бу диир. Онтон туох бар дии Николай? Легенда бар дии бу Егор Филиппов олоҥхо ыһыаҕар һартаама эн дедыгыҥы киирсиэххин наадайан эппит эн сүбэҕин истэн бүгүн кытта дьон диэн кэпсээн турда. Биһи бу чемпионат России күрэхтэ хотугумну угуория сылдьыбытым. Онно боотурдор оонньууларын билэр үөрэхтэргэ ыыта онно судейская көмүнэһэ дьоммун онно саха уола тиийэн Беларусь тренердаах бээтин бээтигэр атах оонньоон эрчиллээх дьону көрөммүн көрөн уолу сөбүлээбитим уонна тиийэммин кэпсэтэн бу дойдугар холобура бараҥҥын Дыгын оонньутун кытын диэммин этэн турабын, оннуттан көрүөҕүм. Оннуттан бэйэҥ билиэҥ буо диэн. Оннуттан уол анаабыта, ону киһи Егор Филиппов миигин ахтыбыта диэннэр. Бэйэлэрэ элбэхтэ эппиттэр, ону истэргэ үчүгэй баҕайы. Онтон туох диэбитэ Бүгүҥҥэ кииристэххинэ атын күрэхтэһиигэ олох Киһи хатаан кыттыбат да буолуо диэбитин. Бүгүн атмосферата ян олох атын диэн кэпсээбит. Ол атмосферабытын билигин ими бу стадиоҥҥа буола турар онон тукыдьык это мин бэйэм ханаабын эттэҕим дии уолга бу аҥардас үс хатыҥҥа тиийэн барабаан тыаһа Уопсайынан, саха дьоно эйгэтэ бу хаамыйыттан ыһыахпытыгар сүргэбит көтөҕүллэ сылдьар кэмигэр үөрүү-көтүү, оннуттан халганы отойатын баҕа буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн киһи онно сылдьыбытын, онно сылдьан олус баҕарар. Сылы быһа кэтэһэ хаалбыт. Аты туох буллаан Внимание барыта эйиэхэ буолар буллаа, я? Оттон көрөөччү биһирэбилэ диэн оттон көрөөччү эйиэхэ хаһыытаан ыһыытаан күүскэр күүс эбэн хаһыытаан ыһыытаан били оҥоруу дуһоххун оҥоруох курдук хамсаталлар буолла. Онон күүскэ күүс киирэр була. Вот. Дьэ, саҕаланар гынна тоҕор уу чумпу буолла. Маннатон судья информатор Борислав Степанов олох чуумпуран хаалла. Эннигинэн дьэ билигин аҕыйах мүнүүтүнэн механалар ыстаныбыт саҕаланара буолла. Манна бастаабыт быйыл бүгүн бастаабыт Боотур дьиэтигэр 1 миллиону илдьэ барыаҕа. Иккис миэстэ буолбут квадроцикл дьэ эмиэ олус үчүгэй техниканан бултуурга сиргэ сылдьарга бэртээхэй хэбинэн дьиэтигэр барыаҕа. Оннуттан үһүс миэстэ мотоциклынан дьиэлиэҕэ. Дьэ басынан гынан барыаҕа Байбал Дружанов. Байбал Дружанов туһунан биһи кылгастык кэпсиир пуллахпытына бу оттон от ыйын сүбэ күнүгэр 1990 сыллахха дьэ Сылаҥ диэн Чурапчыга баар нэһилиэккэ күн сирин көрбүтэ. Киниттэн аҕата Егор Егорович Дружанов буолар. Ийэтэ Варвара Васильевна. Киниттэн биһиги төрөөбүт үстэр эдьиийдээх уонна балтылаах. Онон дьэ Байбал Дружанов бу билин таккан ыстаныыга бу оттон бэйэтэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан олох спордунан дьарыктамматах киһи киниттэн игровой Викторга дьарыктаммыт тоҕо орто секция да оһоҕобут биир сыл оттон тукуун тустууга кыратык дьарыктана сылдьыбыт оннуттан тохтообут оннуттан Егор Иванович Яковлев салтатынан биир сыл эрчиллэн барантон тустуу мин ылбатах тохтообут оннуттан студенный киирэн баран дьэ үөрэҕин бүтэрэн армияттан кэлэн баран многоборын эрчиллэн саҕалаах киһи буолар Байбал Друзьянов Бээтэн оттон Спеһин тугу диэн ыйыттахха күлэр. Онуттан Много говоришпын диир. Оннук, много говоришпын диир. Дьэ барда да барда. Байбал Друзьянов үс би ико Ыстаммата дии. Бүтэһигэр үчүгэй эппэккэ хаалла. Аахтылар. Байбал Друзьянов дьэ попытка буолла. Көрөкпүт. Хас метр ыстаммытын. 30 метр 97 сантиметр. Ахтылар. 87 сантиметр. Дьэ Николай Матананов, Николай Матанановтан бу уол 1991 сыллаахха кулун тутар сүрбэх ыстырыгар күн сирин көбүт буолар тобу аатырбыт дьэ Петр Никитевич төрөппүт уола буолар Петр Никитевич оттон дыгын оонньууларын эмиэ үрүҥ көмүс призера буола сылдьыбыта онон дьэ буолга хааныгар бар булаа дьэ хааныгар бар бу дыгын оонньуулары иэн оннуттан аҕата ыһыахтан ыһыахха киистэрин оҕо ардааттан көрөн уол оннук улааппыт киһи Окко да. Оо, бэккэ барда. Николай Атолох лаппа түтүккиттэн иин кукуну таһарааччы. Бу ханнык баҕарар билигин бу 31 93. Техника деген барыта орун оннугар оруобуна оҥордо. Бэккэ барда диэтин. Бэккэ барда. Көрбөхө Николай өссө запаста курдук барда. Ты билигин бу главный били баарын этен аһардыбытым курдук. Бастакын үшө пол буолар. Долгуйбак курдук. Эдэр ол Вячеслав Дьяконов эһигини Көрүөххэ, олох этэ син тоҕус тулары буолбут. Быйыл оттон кубок чемпионугар, чемпион кубогар Арис ырган курдук этэ билигин олордоп дыры буолбут. Оо, кода. Олох ырааҕа барда да. 32 лаппаан таҕыста. Оо, олох доп-дыры буолбут. Вячеслав Дьяконов доп-дыры. 32 метр сүббэхтэ дэ бу уол олох туох диллэр дьоннор күнүнэн буолбатах чааһанын эбиллэр оҕо иһиллэр. Результата чааһанын эбиллэр. Оннуттан олох быйыл үчүгдүк киистигэ диэбиттэрэ бу чемпион кубогар үс төгүл үһүгэр кини отуччакын иһинэн түсүп буолтаата мин өдьүүбүнэн. Билигин бу көрбүт курдук 32 метр сүбэттини барда. Дьэрэ Владимир Федоров иһигинетигэр Ньурба Маалыгая Владимир Федоров оттон дэмэ биир күстээх уол атах оонньуутугар кини Саха Республикатын спордун маастара буола куобакка. О, ол сулла сыа Бар. Тиһэҕэр тирэттэ. Зачет берен надо той. Владимир Федоров. Тобугун хайтаран кэсте. Онно Владимир Федоров аттан атах оонньуутун өссө төгүл идэ сааннаһар Саха Республикатын спордун маастара атах оонньуутугар куобакка. Onun үрдүнэн тез зачетун берді молодец. Тутта. 29 метр 9 сантиметр буолла. 29 метр 9 Тупсарыа титигэтин билигин. Айсен Елисеев, Деркан Айсен Елисеевы көрөбүт. Айсен Елисеев ото Чурапчы Чаппардаттан төрүттээх. Оттон Ольга Николаевна Елисеева уонна Василий Гаврильевич Елисеев төрөппүт уоллара олар. Дьэрэ, уол бэккэ барда да. Эдэр уолга. Дьэрэ, Айсен Елисеев хайда барбытын көрдүбүт. Айсен Елисеев метон личный рекорда 30 метртен таххата. Бу өссө биллиҕэ 19 ыраһастаах уол. Онон дьэ Айсен Елисееви көрөбүт. 30 метрэ 38 уонна Айсен Елисеев быйыл 30 метрэ 38 сантиметр. киирсибит күрэҕиттэн бутан тупсаран биэрдэ. Онно улу тупсаран биэрдэ. Айсен Елисеев. Дмитрий Петров, бэлэмнэр Дьулустан. Дмитрий Петров, Бүлүү. Дьээн быраатын киирдэ. Аа, дьэ бу уол барыттан. Аты буол эмиэ интэриэһинэй баҕайы олохтоох уол бу спортка олоҕун анаабыта киниттэн бастаан Иван Бүлүүскэй клубугар Корпус куттут. Ол Үчүгэй. Оо, бастаан кэлэригэр буол үс төгүл 18 метр. Бэдэн күнү көлө кэпсиир бастаан онтон хайдах гынан ырбыт эрэ киһийэн баҕаһаналаах ырбыт 105 кило буола сылдьыбыт. Онтон ыра кэлэн баран 29 метр 4 сантиметр. 29 метр 4 сантиметр. Дьэрэ салгыы ысынар Дьулустан Ноговицын. Дьэрэ куһаҕан оттук ыстанда мин көрөбөр. Онтон бастакы ыстаныыта кини 18 метр булланы билин онтон 11 метрин албаар. Тима корпуһун туппат баарын эмэппитим. Корпуһу тутуоххун наада. Дьэрэ Дьулустан Ноговицын. Горнай Маҕараһа аан дойду чемпиона Европа Россия мадьыныта буолар. Бүкүстэн мадьыныбыт. Оу, бытаран халла. Аа, чүдүк баран сипте. Тежеккиси кобаҕар. Өрө баҕайыстанна. Телевизорынан ки үспейден көрөн хаябат эбит. Сыналабакка хааллым. Сыналабакка хааллым. Хайдар бытааран ылла ти. Метр 13 сантиметр. Дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ Артем Варданян. Артем Варданян 32-тен эмэ лаппараагастана хаджыбыт Ол булар Артем Варданяntан бэйэтэ дыгын оонньууларын биир хаамай опыттаах. Икки, үс, илигин оҕус. Ыстаныыта Бата, тар-тар, Оо, еще баты баран. Кытаанах пай була дорожка, а? Кытаанах аха. Ол эти вот хада систерин бар туппаттар де. Дөрө. 31 метр. 31 метр 57 сантиметр. Артем Варданян. Дяда Артем Варданян бэккэ станна. Билигин дьэ Никита Новгородов, Никита Новгородовы көрүөххэйиҥ. Никита Новгородов меттон Геракл диэн төбүһэ бара кинини таптаан ааттыбыт. Киниттэн бэйэтэ Уус Алдан Дүпсүнүттэн төрүттээх. Дьэ уол барда да барда да. Биир. Оу, отуттан лаппат қаны барда. Оно кудини көрдөрдө. Хада вот хада үс хадыңа тибе кудуктар де. Оттан тодорушката биле нас булан була да бар. Он ари биле инен дека сырыне те боллага де. 30 метр 74 сантиметр. Былырын оттон холбура үллер ал. Бырастыгынан Алексей Уваровскай олох шүйдүк ыстамыта үс хадыңа 34 метр қаны төшүптө. Дени Филиппов ме 33 32 метр кудук төһө жуп бохта. Дәрә Егор Филиппов. Бүгін ойнуларын төт түгілі кыйылаға Саха Республикатын сүүбеттен таққа рекордсмен қахайына олар. Қаңлас Қотайо, Қаңлас Синеттен төрттәк Егор Филиппов деп білін қайда барарын көрөбүт кетәһәбит. Ол да ажы хүрен хер. То Егор Филиппов манна қайдасына о, қады бола атын урагын. 2 3 1 2 3 о, лохара барда. Кол кутугустанна. Ну-ка, оннотон биле Отып бehen алла. күүнен күүнен өсө күүскө барабакка барды же. 35 метр. Отып бehen алла мана. 35 метр агоон 5 сантиметр. Жада. Таким де хеппат. А, текене Тонан тохтой болта Егор. Дорушка отой шүйдүгүстанар бага болду. Дара дыгын ойнутун кахайына билиңи тургунан чемпиона Буролу хужар кыйлага Леонид Филиппов егинетер Аммалура. Леонид Филиппов оттон бәті атақ ойнутугар эме сүүрүүгө олус сүйдүк сүүрәтчи. Онон де билин көрөбүт. 1 2 3 Ыстаныгы даганы бекке барар Леня. Тыммат, тыммат, тыммат. Оу, Жато када. хамнаас батык тыынын каян барар. Хадда кара табыллабата Леня. Элитин оксубатты. Ата кене билигин зачет берен нады бу. 30 метр түрдүн агыс. Хада Леня. Отой бытанды бадда. Ыстанытыгар. Хаддар киске үске бәрі ола. Бу кайы амтанын амтанын биле хажы ки олохатан булла дип та. Билген олохатан Эппет бар. халухан багай элинче. Де онда бу аутсайдер быйыл баскыдын кален кытта хажар амма абагаты алтаныттын төрүттэ халхытон бу ол орто холума сыбатайгар тиен олар жута билеген сунтарга олорор онотон көрөкпү кайда болорун бу олтон баттахай көдүрүлү көдүрүлөр ки олар кенеки хылларга кирен чоңон тоғусулга хамы бастың мажыны үдүкатын сүгө жубут ол Спортка хата сыгыннаган сыгыннаган бәйде бәкеден билер болду. Дere көрөбүт. 1 2 3 Атахан Сунтар алдыңаты алдыңаты олар. Били. Оу, дere. Это шейін олохонорuk бутта. А, Тимофей Большаков кене. Көрөн көбе. Көнүтүп көрөн барара боллар. 30 метр 6-12. 30 метр 6-12 сантиметр. Деді, Уолтер 12 Уолыстанна бастығы попыкалар бары сидихилаттик ыстанылар. Онуттан әрләхтик Егор Филиппов бастан ер, 2 месте олук үшөддік Вячеслав Дьяконов баран ер. Вячеслав Дьяконов кандидаттан Николай Матананов 31 метр 93, халқы Артем Варднян 30 метр 5 Оннотон 30 метртен такуу үксүлөр дагы тагыстылар. Вячеслав 32 метр сүтбәтте, 13 месте Николай Матананов. Дәрә Егор Павел Байбал Друзьяна, Байбал Друзьяна көрөбүт. Акыгата барарын кеникис попытката. Байбал Друзьяна ботон бу ана минаны яһын лох күскө түһәрдә билин агоһон иккере киле билеген дыгын онгор кытыры кине агоһон сетта агоһон аз киле бола жута. Билеген де кине агоһон бир агоһон киле. Он лох күскө ана минан жартанан келле. 31 метр шүбөгүс када Павел Друзьяна кыжык бу яһын түһәр бите бахаме биллер да жабыт бу. Бәтин личный рекордун ору бохта 31 метр шүбөгүс. Чөйдөстан. Эпте жоколу бура. Бахаме метртен Метр аңара эпте. метр кудук эпте. Метр аңара эпте. Николай Матананов. Николай Матананов. Татты ола. Били отодиккетин ахардыхта. Николай Кохунай Матананов ден бу. Того Кохунай ден ыйпы партон. Кохун мен бәйін Кохуңы теннебин онна Николай дентен ай денин ылан берин. Эбен бердим дебите. Онда Николай Кохунай Матананов егин 1 2 Саха манлах ола. 1 Молодец. Оу, када 32-тен тахарда бала. Тахарда. Бастыгы кенен 31 метр 9 сантиметр. 32 Молодец. 32 метр 11 сантиметр. Када Вячеслав Дьяконов сетте. Билин кис месте атарста Николай Матананов. Дебилеген бары белдер болатта. Дәрәдер ол Вячеслав Дьяконов эте шийне агытыгар төһәмәгендер. А, тон Николай Дьяконов киниме аамбастандыгыңа кыттаргар оттон. Манны курдук боллага бага болла. Жара, көрөбүт. 1 2 3 Ол сир кырсынан барар ол. 2 3 1. Дьэрэ, эппэтэ. Куһана отук барда. Ол гаммаан дьэ бастакы попыкыта тиийбэтэ балаах мин көрөрбө. Уол маннаттан ыстаныы дуоҕун сөп дигинэ. 31 метрэ 52. Халайбыт курдук антаара. 31 метрэ 52 бастыҥ холонуу. Халайбапа. Оттон туох диэн этэмин? Владимир Федоров, Күөх Ньурба, бэлэмнэр Астыммата бээтэр. Холобура тупсарбата диэн этэмин ити. Аҕата Николай Сүбама сүбэлиир. Дьэрэ Владимир Федоров Малыкай. Владимир Федоров оттон Малыкайдар бары боксунан күүскэ эрчиллэр уолаттар. Элбэх боксеры билэбит биһиги Малыкайтан төрүттээх. Оттон биирдэстэрэ бу Владимир Федоров эмиэ оҕо сылдьан боксунан дьарыктанан хаалаабыт киһи буолар. Онтон Василий Афанасьев Тыасатап диэн улахан тренер баарын билэбит. Сүбэччэгэ Россия спордун маастарын таһаарыы куотаах Малыкай киһитэ. Дьэрэ Айсен Елисеев, Владимир Федоров оттон отукка чугаһатымаар гынна. Айсен Елисееви көрөбүт. Бу отто Боотур спортивный клубка Уйбан Прокопович Бөлүөскө салтатынан эрчиллэр уол. Диалог чуумпутук бар де. Атаҕын тыһа олоҕо иһиллибэт. Үөмэн сынар Айсен Елисеев. Герасим Елисеев түмүгүн истиэхпит кини бастакы түрүдэ 30 метр 33 буолла. Уонна бастакы 30 метр 33. Иннинэн бастакы Петров Дмитрий Петрова тиийбэтэ. Ол кэнэ бэлэмнэр Дьулустан Аговица. Дмитрий Петров билиҥҥи туругунан 12 место буолар. Үстөгүлүскэ ол гаммата кини көрүнэр олох атыттар, кинилэр атаас. Ох, оны тахапсаа кемешей. Молодец. Эптепте. Ары епте балата. Ты көрө Олорон хабыты Дмитрий, а? Яра сүрбэ 9 метр 74. 9 метр 74. Дерда Владимир Федоровка ол торсын орар гына. Бу хас үс көрүҥ аайы попытка аайы эбэн иһиэхтээхтэр уолаттар. Тупсаран иһиэхтээхтэр. 6 местаҕа. Онно. Дьэрэ Дьулустан Нагавицын 6 местаҕа дьэ билиҥҥи туругунан онон дьэ эбиэн наада. 3 1 2 3 1 2 3 оо эптэ эптэ ол. Кубогынан тардыы буолла. Атаҕын арый сыыһа уран көстүбүтэ. Билэһигин дээбэккэ ыраастан наада. Дьэрэ. 31 метр 31 Дьэ да 31 31 Тупсарда. Салгы станага Артем Бэйэтин таккаан тимэтэр. Дьэрэ. Артем Китин ылыан наада. Билигин. Бастыҥ көрдөрүүтэ 31 метр 57 сантиметр буолар. Артем Варданян иһин итэрде баран эрэр бу уолтан Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призеры буолар. Онуттан оҕордаҕаттан убайдарын Николай Кяконова, Анатолий Гладковы көрөн лаппыт уол. Оо, кода, 32-тен тахар, 31-тен лаппа тахарда. Китин. Онна да билигин эмиэ түмүгүн истиэхпит. 31 93. 93 Дена эмиэ 5 сантиметр, 4 сантиметр курдук этте. Тупсаран биэрдэ диэххэ наада салгыы билигин ыстан Новгородов Никита Усалтан бэлэмнэр Леонид Филиппов. Дера Никита Новгородов 30 метр 74 сантиметр. Ол кэннэ Дүпсүн, Уус Алдан Дүпсүнэ. 2 3 1 2 3 Оо, Никита Новгородов. Тобугун. Барар да барар. Онон үрдүк баайы уол бу быһыы барытта. Герайын билэбит, төрөппүттэр эмиэ Герайын ааттыылар эбит Никитаны. Мана паспоргар кини Никита. Онон сахадар Герай туру. Бастакы хоһугар 2 хардыматары Хардыматар эпте. 36. Бэлэмнэр Тимофей Большаков. Егор Филиппов. Дьэр. Истамата. Дьэрэ. Бастакы хоһугар 30 метр жүрдөн Леонид эбих Канада. Онно дьэрэ билигин Леонид Филиппов эбэр уола мен ава. Чемпион ден чемпион, оннотон кини кыайы хото хожубут киһи. Оны билин бәтиттен хим 500 бырыгын вылышкына бохта бу. 1. Тар-тар. 1 2 О, када. Арыепте. Бастакы зачет быһыытынан биэрбит быһылаах. Үскө өссө биэҕэ бу. Эбиэн наадаттан. 31 метре 5 сантиметр. Вот. Леонид Филиппов көтөрүүтэ. Онотон икки Дьэ, билин нараах Леонид Филиппов. Аа, дьэ. Урут үстүгүл үскөттөн лаппа үс төтигэр олорор уота Влади. Билин онтота. метр 62 түспүтэ. Арый тохос устук ос буларына. Ата билин атын көрүҥнэригэр эбин биэрдэҕэ дьарыган Леониди. Оннотон 31 метре 45 сантиметр ылбыта. Онон Иллара үс хатыңа дыгын ойнолоругар Айсей Варовскай бастыгы күккенниттен дьэ олох сүрдүк үстүгүл үскэ. Икки онна тыты мергеге бастыгы место болан, оннотон мастер быһытыгар эме Улаханнык хаалбатах буолан, бастакы күн кэнниттэн лаахтык бастаан испитэ. Эдэр бастакытын кыттар ол. Тимофей Большаков. Дьэрэ, иккис попыткабыт бүтэһик кыттааччыта. Тимофей Большаков оттон манныгы ыстаныыта 30 метр 62 сантиметр этэ. Оны дьэ билигин бу иккис попыткатын көрүөххэйиҥ, хайдах ыстанарын. Бу олтон олох хадда эрэ эрэллээх бааты кыдьар бастакытын кыттар уол диэбэккин. Бэйэтин күүһүгэр олох эрэллээх тыл сипсиэрин кэтэһэр, тыл үрэрин кэтэһэ турар. Бу оттон дыгын оонньууларыгар өссө иллэрэ аһыл былырын эмэ киирэттээх этим диир, онто отборга хатаан киирсибэккэ хаалбытым диир. Унтаартан бөртөлөккө, самолекка хатаан олусуоккабын бу отборуттан матан хаалбытым диэн кэпсээбитэ, бэйэтэ оттон күстээх мадьыны буолар. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, оу, хода, баһамы барда, Тимофей Большаков. Тимофей Большаков оттон олох олус эрэллээхтик туттахта дедда. 31 метре 4,6 сантиметр. Эппитти. Дede уолта бары эдаттилер а? Дэ. Тупсардылар да. Бары тупсардылар. Владимир Федоров бары. Бастакы тиийбэт. Уонна Вячеслав Дьяконов. Ол гаммата Вячеслав Дьяконов дьыалатын оҥорон бараах дьэ буллаай. Да, үһүс попыткабыт. Онно Тимофей Большаков бэһис миэстэҕэ таҕыста. Тимофей Большаков 31 метр төрдөн аттана түһэр. Уолаттар 12 уоланнар түргэн маатык уже атахпыт Бүтэн эрэр дьэ. Бүтэн эрэр. Дьэ, атах оонньуутугар тэмээс кыһыны быһа, сылы быһа бэлэмнэн баран дьэ бу биир түгэҥҥэ бүтэн эрэр. Манныгы туохтара көрүҥнэрэ. Дьэ, Байбал Друзьяновы көрүөххэйиҥ, Байбал Друзьянов диэн оттон Друзьяновтар Чурапчы улууһугар көҥүл тустууна биллибит убайдардаах. Дьэ, Павел Друзьянов барар да бара. Биир, икки, оу! Эмиэ Билин үһүс попыткалары көтүтэллэрэ ордук көрдөрүүтэ 31 метр 100 сантиметр. 31 14 тиийбэтэ. Холобура. Уонна Байбал маннайгы бүгүн оонньуутун көрүҥүн түмүктээтэ. Салгыы ысынан Николай Матананов, бэлэмнэр Диагона Вячеслав. Николай Матананов ыстаммата була, ыстанар эбиттэрэ. Ыстаныахтаахтар аата бачча. Сылы быһа кэтэспиппит да баара. Онно. Билиҥҥи туругунан иккис миэстэҕэ иһэр. 12 Үчүгэйдик Егор ыстанар. Филиппов бэккэ бардаада. Ол гымман 35 метр 95 сантиметр. Олох ырааҕынан байтылыр. Итинник ыстаныахтаах ата отут биэһин ыла да бүтэр кини. Онно. Биир, икки, үс. Биир, икки, Үс. үс. Барда. Биир, Сытар. икки, үс. О, тиийбэтэ буола. Бүтэһик куобахпытын хаттаҕара Иккис попытка тиийбэтэ. Атаҕа ыалдьаары гыммытын иһин тохтотон кээстэ. Оннук. 31 сүрбэ Эн ити бу бастакы кискин оту үчүйдэн оҥоруохтааххын. Үһүс көрөт ити көрөҕүн. Хайда бараынан дьэ. Дьэ Вячеслав Дьаганов. Дэрэ. Кини үчүгэй көрдөрүүтэ 32 метр сүбэ 7 сантиметр. Кини билигин онтон 5 сантиметрынан Николай Матановтан хаалан иһэр. Он иккис миэстэ буолуон баҕара былаана билигин 5 сантиметр курдугу эбиэн наада. Суоттуу сылдьар буолуохтаахтар. Дьэ. О, девушка. О, заступ плалла. Дьэ салгыы Владимир Федоров. Ата үһүс көрүлэр куйдугу туох баарына. Эрэ болодьа. Дэ Вячеслав Дягана боттон билиҥҥи туругунан үһүс миэстэ сылдьар. Дэ Владимир Федоров, Владимир Федоров боттон атах оонньуут орах батнас дежало. Де. О, колох. Атаҕын харыс атаҕа бүлгүрүйэһэрдэрдэ. Э тохтон. Сыһыктанарда. На характер санна. Дэрэ түмүгүн истиэххэ. Үрбэ тоҕус сэттэ он биир. Эмиэ тиийбэтэ. Бастакы попытката. Тоҕус сэттэ он биир. Ол курдук билигин истэр Елисей Айсен. Чурапчы. Дьэ Айсен Елисеев. Айсен Елисееви көрөбүт. Айсен Елисеев. Ол хайда барар. Хаамын чэпчэки яһыннаах уол. Хаам эдэр уол. Биир хода. Ол эпти ду. Туймаада стадион бу дорожката катаанаҕа үрдээх уолаттар отой атахтара атахтарыгар күүскэ түһэн ыалдьаллара хайдаары сирэйдэрэ харахтара бэриллэ сылдьар. Оннук Онтон ити арый харыстанан оҕус ыстана курдуктар көрдөхпүнэ. Дьэ Дьэ Дмитрий Петров Бүлүү уола ыстанарын көрөбүт кини үчүгэй көрдөрүүтэ 29 метр 74 30 метрэтин ылыахтаах кини билигин дьотон. 30 метраны ылар түгэнигэр орто кини 12 буолан хаалыман сөп холобура. Онтото дьэ кэнники очко сытар баһаамы билэн таххар була. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир. Оо! Туох да диэн тон бу олох 100% Владимир гынары көстөр Дмитрий Петров. Бытта. Молодец. Бастакы кыттыыта онон дьэ. Кини билигин Үөрэ хатыр бу. качествотын бэйэтин результатын. 29 метр 49 сантиметр. 29 49. Маннайгы көрүгүн имитимитете. Жere Жулстан Нагивицын. Жулстан Нагивицын ыстан көрөппүт. Ол кэннэ Жулстан Нагивицын чөкөддөрүтэ 31 метр 31 сантиметр. Онон дьэ били Жулстан Нагивицыны көрөбүт кэтэһэбит. Буолтара сүдүк сынар буолта. Араха жарыкка буолта 32 метринен түһэр буолтаат. 1, 2, 3. 1, 2, оо, олус үчүгэй баран Дьэ. Олох үчүгэй баран. 32-тин дьалары буолуо диэн буолта. Ну-ка, 32-тин олох хайдах баарарла кыахтаады. Ити туоһаардыбыта буолар уже 32 буолуохтааҕа буллаады. Онно бэйэтэ кыһыйдаҕай. Төлө тутан кэсти. 31 метр 93 сантиметр. Артем Варданян, Артем Варданян барар. Биир. Кытаанах дорожкабыт. Та рискуйдан көрдө. Күскэ баран. Артем Варданян манна үс төгүл билиҥҥи туругунан төрдүс миэстэ. Да, билигин ото хас биирдии очко, хас биирдии сантиметр, миллиметр. Бары 31-ге, 32-ге, 30-ка хаталлар уолаттар. Дээрэ. Тере чемпион. Никита Новгородов снаружи. Разбега кылгас Павел Волкина. Биир, икки, үс. О, ити. Үскө барыт ыараханнык Тете атаҕын хасыстанын айы ыарытан ырык боллаады. Бэргэн иһэрде. Дere билигин бу Егор Филиппов бутер энерг эппиэтинэстээх онон тетикини. Леонид Филиппов. Леонид Филипповка онон те маас мырыстыганы. Леонид Филиппов билигин де хаятар даҕаны 32-тин ылыан наада диэн билигин хим биир кыаҕын күүһүн барытын ууран туран хим бир ыстаныахтаах. Дьэ барда да, Леня. Дьэ. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, Тартат икки. тоҕор. О, дьэ, хайда бу? Бүтэһиккэ таппата я. Таппата той. Леня, То. эппи пыгылах, хайдар үрдэби пыгылах. Дэ Леняга ырханнык хаална. 30 метр 79. О, да бу. 30 метр 79. Оттон 32-ни 33 ылар киһи буоллаады дигинэ. Оннук. 32-ни хайдах баара түөхтэ. Аа, 32-ни хоккуту ылыахтааҕата буоллаады. Сабар буолар. Онда устук буолаады. Тара жарга. Жаргын ичи силовойга бэлэмнээх буола. Тун хим биир күҥҥэ утуйан туругуттаан хайдах аһаан сиэн бу турукка тиийиҥ буоллаҕа дии. Бу эппиэтинэһиҥ хас биирдии киһи бу спортсмеҥҥа эрийдэрий буолбакка кинини нагрузкалыы охханаата. Дэрэ Тимофей Большков. Барар. Дэрэ. Тимофей Большков оттон. Уол атаҕын көрөн ыстанар хандык төнөрү. 2, 3, 1, 2. Оо, ити баар, молодец. Хада буол Тупсарда. Тупсарда оҕалаҕа. Билигин билиҥҥи туругунан Тимофей Большков бэһис миэстэҕэ иһэрэтэ. Дэрэ, бэһис миэстэттэн Артем хааска Артемов. киирдэ. 31 метр 82. Оо, Ити бар. молодец, ити барды. Эппеде. Төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Уол манайынтан эми тупсарда бэһис миэстэҕэ. Дьэ баһаам очкону биэрэр бу бир. Аа, куруй бу. Бүтэһигэр Бастакытыгар холугура кини бастакы попыткатыгар 30 метр 62 түспүтэ плана бүтэһиккэ 31 метр 86-ны. бу үс попытка түһүннэрин эбэн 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 ити. Өссө уолга төрдүс бэһис тугу эбэрки өссө эбиэх баһылаах. Оннук 32 түһүөх. Бу үчүгэй дьарыкка дьара көстөр холобура бу ыстанан истэхтэрин аайы тупсаран иһэллэр Ону була бу көрдөрүлэри. былчыҥ көрүнэ улаханырык тя. Дьэ онно тутатына бэйэҕэ үс төгүл үс көрүн Үс көрүн. Алты көрүн ау. Аа, билигин. Бастакы иккис үһүс миэстэ буолбут уолаттар. Ото бастакы миэстэ үс көрүн үс төгүл үскэ эрэллээхтик Егор Филиппов то идэтинэн бастаата. Бэдин көрүҥэр иккис миэстэҕэ бэттээхэй тыҥааһыннаах ыстанылары көрдөртөөн Николай Матананов таххар 32 метр 71 сантиметр, уонна үс миэстэҕэ эдэр Вячеслав Дьяконов 32 метр 107 сантиметр. Дьэ да, Вячеслав Дьяконов көртүүтүн эмиэ куһаҕан оҕуттук олус үрдүк саҕалаатаҕай. Аа, тэти бу Дьэ ол курдук үс төгүл үс тупсарда. көрүҥҥэ. Үһүс миэстэ Дэрэ. буолла. Бастыҥ көрдөрүүтэ 32 метр 107 сантиметр. Нам олоҕуттан Николай Дьяконов. Чемпион кубогын хаһаайына Дьяконов Вячеслав. Алло. Иккис миэстэ Бастыҥ көрдөрүүтэ 32 метр 71 сантиметр. Таатта улууһуттан Николай Матананов. Уонна үс төгүл үс көрүҥҥэ муҥутуур кыайыыланан таҕыста. 35 метр 85 түспүт Хаҥалас улууһуттан Хаҥалас хотойо Егор Филиппов. Наҕарааданы туттарар үс төгүл үс көрүҥ старший судьята Ильин Степан. Дәрі үс миэстэҕэ Вячеслав Дьяконов, иккис миэстэ Николай Матананов уонна бастакы миэстэ Егор Филиппов. Уолтар таханнар дьэ помоска тураллар. Дьэ, ол интэриэһинэй үчүгэй хапсыһыылар буоллулар. Бу билигин хас биирдии көрүҥҥэ мэдээллээх, бириистээх боро ботой хайҕабыллаах уол бу маннык мэдээн өссө бириистээх буоллаҕына киһи бу сылы быһа үлэлээн кинилэр отбор бөҕөнү ааһан үлэ бөҕөнү үлэлээн кэлэннэр де бу биир сыллаах үлэлэрин түмүгэ буолар. Онно онно бириистэбит даҕаны олох үчүгэйдэр бу үһүс миэстэ буолбукка улахан баайа мин көрөрбөр мантан аахтан көрдөххө пылесос курдук иккис миэстэҕэ ити тыы курдук уонна тыы үһүс миэстэҕэ бу штиль дружба бастакы миэстэҕэ дьэ уоттар куратилерин тэҥҥэ хаҕалаатылар билигин дьэ хаамай элбэх күүһү кыаҕы эрэйэр элбэх кыаҕы хаалларар тутум эргийбит саҕаланыга дьэ Николай бээн фирменный көрүҥ тутум эргир Чүдүк билэр буохтаахха тутум эргир тутум эргийэ кэмигэр диэххэ бу Манчаары иккитэ кыайан, Боотурдар оонньууларыгар иккитэ кыайан, бу Дыгыҥҥа түөттэ хобуруччу кыайан. Тоһоҕоно биһиги чурдан биэһинэн кыайар этибит. Оһоҕоно тутум эргииригэр буолуотой атыннык эргийэр диэн эмиэ хэмэлиир да дьон баар этэ. Оттон кырдьык былыр урут уруккаттан маннык мостикка түһэн оҥоруллуохтаах этэ буоллаҕа дии. Ону биһиги били 10 мүнүүтэ, 5 мүнүүтэ эргийэргэ хайдах даҕаны киһи мостиктаан бу 10 мүнүүтэни быһа биир кэм эргийбэт диэн Онон ити арый атыннык атахха олорон эргиирэр. Дьэ көрөөччүлэр, көрүҥ эрэ бу манна номнуо биһиги үлэһиттэрбит наһаа үрдүк бу таһаардылар. Бастакы миэстэ Егор Филиппов, иккис миэстэ Николай Матананов, үһүс миэстэ Вячеслав Дьяконов, төрдүскэ Артем Варданян дьэ таҕыста. Бэһис миэстэ Тимофей Большаков. Тимофей Большаков ото бу бүтэһик ыстаныыларынан эбэн бу Дьулустан Ноговицыны ситэн ылла. Халхы Байбал Туржанов, Леонид Филиппов ахсыс эрэ место буолбут Тохсус Ясен Елисеев, оннуттан Рик Бэт бардын Леонид Филиппов оттон итиннэ хаамайыттан бу үсүүгэр сылдьар көрүҥ этэ буоллаҕа дии. Онно онон дьэ ахсыс место буолла билигин. Дьэ. Дьэ билигин итинник буолбута кэнниттэн дьэ билигин хамыллан, абаран хатаран дьэ өссө тупсарыы диэн эрэнэбит ба. Кылгас рекламна тохтобул кэнниттэн төннөн кэлэммит биһи эһиэхэ хайаатар даҕаны тутум эргири иккис көрүҥмүтүн көрдөрүөхпүт. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. ИСЭХ 2021 в салонах «Золотник». Рекордные скидки на золотые ювелирные украшения. Только с 24 по 28 июня минус 64% на все золото и минус 75% на желтые ценники во всех салонах «Золотник». Группа компаний Colmi является официальным дилером таких марок, как Kia, ВАЗ, УАЗ, ГАЗ, а также осуществляет продажу автомобилей Toyota, Lexus, Nissan и Renault. Colmi – ваш надежный партнер. Только настоящие авторские якутские ножи в магазине УЗ Экспо. Город Якутск, проспект Ленина, 25. Дere биһи билигин куративде төннөн кэлэбит, куративде төннөн кэллибит, оннотто билигин хаамыттан эме тыҥааһыннаах биһи былыргы өбүгэлэрбит айбыт көрүннэрэ маннык бу Тотум эргииргэ майгынныыр аан дойдуга биир даҕаны көрүҥ хоох бу оннуттан фестивальга биһиги боотурдарбыт тиийэннэр. Бу көрүҥү көрдөрдөхтөрүнэ олус элбэх киһи соһуйар, олус элбэх киһи интириэһиргиир, атын тас дойдулар бары дьэ сөҕө-махтайа көрөллөр. Онуттан бу тутум эргир кэнниттэн дьэ мас тардыһар, сүүрэр, хайыыр дьэ ыарахан тоҕо этэргэ манна киһи элбэх хэнитин халлары көрүҥэ буолар. Онон дьэ биһи билин тутум эргири хайатар даҕаны сүрдүк олох манаан көрүөхпүт. Бу квартирга дьэ ким хайдах киирсэрин кэтэһиэхпит. Тутум эргир диэн онтон Кыракый ыйаһыннаах уолтар куруутун үчүгэйдик эргийээччилэр. Манна оттон Дыгын оонньуутун рекорда мин билэрбинэн 69 окудуотан Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Алексей Уваровскай дьэ бу рекорду олохтообута. Онно кини бэйэтэ тус рекорда мин өйдүүбүнэ 74 эргийэн дьэ элбэх киһини соһуппут киһи буолар. Ол иннигэр тот Петр Старостин бу миигин кытта билин кэпсии олорор миэхэ күүс-көмө буола сылдьар Николай Николаев уонна даҕаны атын уолтар эмиэ дьэ бары бэккэ күүскэ эргийэллэр этэ. Онон дьэ биһи билин халхыы бу уолта хайдах эргийэллэрин эмиэ эһиэхэ анааммыт барытын көрдөрүөхпүт. Дьэ манна гынан оттон Николай Матананов уонна Тимофей Большаков тахсыахтара. Тимофей Большакова биһи билин Көрөппүт буолтан үс төгүл үскэ хайдах курдук ыстанарын биһиэхэ көрдөрдө. Онон дьэ билигин аҕыйах кэминэн уоттаһалаттара дьэ манна оттон миэхэ кэллэ Николай Николаев. Дьэ Николай уолта туруттара хайдаҕай баран тобу кылгас рекламна тохтуу быһыга баран кэпсэтэн билсэн кэллиҥ. Хайдахтар это уолтун настроениелара? А, бу билигин эппиэттэстээх көрүҥ иһин биир хас биирдии көрүҥҥэ оҥороргун оҥоруохтааххын. Билигин оттон бу хас биирдии күрэхтэһиибит ДВП-га буолар, онон бу ДВП-ҥ онтон иһин туох буоллаа дии. Муоста курдук буолбакка биир кэм буолан үчүгэй, онон то уолаттар эмиэ көрдөрүүлэрэ тупсуоҕа. Оттон билигин бу иппитиигин буолан бу ДВП-ҥ эмиэ туохтан эрэй утарсыыта дуу, сила трения диэххэ дуу Онон ыараабыт дииллэр уолаттар. Онон тоһин ДВП-га билигин хас биирдии ыччат билигин оҕолорбут эчиллэллэригэр физкультура учууталлара бу маннык оҕолору бу билигин бу ДВП-га оҥоробут тутум эргиирин онон онтон кинилэр эмиэ эчиллэллэригэр маннык ДВП хаайан баран маннык оҥоруохтарын наада. Күрэхтэһии хайдах баарын курдукка ол кини условиятыгар оҥоро үөрэниэхтээхтэр. Оччоҕуна бу кинилэр качестволара тупсаран бэйэлэригэр эрэллэрэ үөскүөхтээх. Тутум эргий билигин отто ити маһа олоҕо билигин барыта бигэргэтиллэн стандарт холобура 5 сантиметр уонна ити олоҕо буоллаҕына эмиэ туох бэлэм. Онон билигин бу ким тутумҥа бу икки мүнүүтэҕэ күүһүн толору туһанан, икки мүнүүтэн оттон толору үлэлээн уоннаттан качествоҕа уонна элбээн оҥоруохтаахтар ба. Маннаттан биир попытка, ононтон икки мүнүүтэни эттэххинэ икки мүнүүтэ кылгас баа курдук оҥоро турдаххына ыарахан буолар этиҥ-сииниҥ. Николай, бу эн кэлэҥи манна төрдүн бэстэргиэн биир хайын олох Хайдах киһи оны төрдүн бэстэ эргиэн сөптөөҕү диэн өйдөбүл хаалларбытын, оннуттан онно хайдах бэлэмнэн кэлбиккини бу. Именно тутум эргигэ төһөлөөх күүскэ дьартамка. Тутум эргииргэ аан бастаан Манчаары оонньуутугар 2 5-кэ тутум эргиири эрчиллэн хаҕалаабытым. Оннуттан 10 мүнүүтэ этэ, оннуттан барыта обуйуом этэ холобура. Оннуттан ол хаҕана 2 5-кэ Майаҕа Манчаарыга 10 мүнүүтэҕэ рекорд 110 диэбиттэр, онон аата мин 110 татаарыахтаахпын диэн 111-дэ оҥорон турабын. Онутан Дыгын оонньуутугар 2 мүнүүтэ диэн ол аата 2 мүнүүтэҕэ ол аата баччата оҥоруохтаахпын диэн. Хөпкө үлэлээн, төрдөн биэстэ эргийэн холобура. Оҥорор этибит, онно биһи Дыгын хаҕана уолаттар 34, 37 ин оҥорор буоллахтарына, ол иһин били кэннэ сөп соҕустук эрчиллэҕим буолла. Кини ханаһа ити Егор Филиппов курдук атахха курдук ити курдук эмиэ тутумун сөп соҕустук түрдөн түөппүн түрдөн биэспин оҥордохпо сөп буолар диэн. Өссө өрдөт ыйыр этинде, тохтуур этинде. Оттон хөпкө үлэлээн икки мүнүүтэни үлэлээн баран. бүтэҕин. Максимально барбаккын күчтүн харыстыр булаан. Оттон били уверенно 2 мүнүүтэҕин төрдүн бискын оҥоруохтааххын диэн хөкүндэтигэр дэһэтигэр тиэ суоттаан баран түһүнэн кэбиһэҕин. Оттон билигин уолаттар хас биирдиилэригэр билигин рекордпут биллэр, ким хаста оҥороро биллэр, онон 56-та эргийбит киһи холобура түөрт иһигэр киирэр диэн билигин отой халаалаах. Оттон бу дугун оонньуута иһин биир эппиэтинэһэ улахан. Холобура инникинаннар кыра долгуйуу да баар. Онон бу баҕар төлө тутуохтарын дөһө баҕар бу бүһөн алтата оҥорор киһи бүһөн иккитэ оҥоруон сөп. Аны туруктара буолар. Аны иһин биир оҥороргун оҥоруохтааххын манна. Уонна өссө биири эбиэхтээххин. Онно. Оттон туох булла дьэ? Биир сыл бу билим бу бастакынан тыккыбыт Николай Когунай матаннаан хайан көспүтэ илин арааран көспүтэ иккитэргиэн баран. Инни гына кини иккитер эргиэн хабыта быйыл боллартон дикини опытырда киниттон күшкэ жарытына хаджар Николай Матанаан туһунан кэпсиэрэ пулаппынаттан маарныме кэпсэн хабыта мағаты Петр Никентьевич киниттон тоҕу әттәлааққа дыгыңа иккис месте буолан турда кини билин Абый улууһуттан көрө олорор буохтаах бу биһиги эфирбытын Дороги Арктики кини академиятын үллүү Оттон Николай ийэтэ Анна Николаевна учуутал преподаватель буолар, биги төрөөбүт келлер бырааттаах. Оттон Николай Матананов бэйэтэ эмиэ бу оҕо сылдьан кини оскуолаҕа туох курдугунан дьарыктаммыта эмиэ хара манныгыттан кини спеһэ суох тустунан мастардыһынан дьарыктамматаҕа оннуттан ол сылдьан дьэ буол аҕатын туйаҕын хатарар булаайа онтон кини аймаҕа пауэрлифтиҥҥа бэйэтин саһагар аан дойду чемпиона бар өссө Иннокентий Матананов те онтон олох күстээх хыдьааннар булаайа онтон Тимофей Большаков Тимофей Большаков билигин кини Хонтаар улуһун Аллыҥа диэн нэһилиэгэр тиийэн үлэлии-хамныы сылдьар. Бу Хонтаар улуһугар килинчи уҥуһаттаһалаахха тиийиэҕиттэн, дьэ бу нэһилиэктэн мас тардыһыыга республика оҕолорго чемпион баар буолла, республика оҕолорго бу многоборьеҕа призер баар буолла. Онон дьэ күүскэ дьэ үлэлии сылдьар киһи буолла Тимофей Большаков. Хонтаарга тиийэн дьэ Хонтаар улуһун чиэһин билин буолуох күүскэ көмүскүүр. Бэйэтэ то кини Амма абаҕата буолар, ийэтэ Большакова Варвара Матвеевна, аҕатыттан Большаков Тимофей Николаевич, Таатта Чымнаайы. Аҕатыттан бу Тимофей оҕо хартаҕын эмиэ күүскэ ыһыахтарга туох баар куртига барытыгар киирсэрэбит, онтон аҕатын сүрдээх күүскэ убаастыыр, хомойуох иһин кини билигин биһиги кэбитэр суох. Тимофей бу бэһис класска үүнэ хартаҕына аҕата күн сириттэн көрөммүт. Онон дьэ Тимофей Большаков халхыыттан оскуола үөрэнэ сылларыгар орто халмасы баатайыгар тиийэн үөрэнэр. Онно кинини Саргылан Андреевич Колесов дьэ шөп баатык эмиэ иитэн таһааран бу спортсмен оҥоро сылдьар. Билигин кини Чевкиска да үөрэнэ сылдьыбыта. Онуттан Чевкиска мас тардыһыыга бу Манчаары оонньуутугар ол кыттаары сылдьан хайдах многоборье киирэн хаалын диэн ыйыппыппар мас тардыһыыга кыттаары сылдьыбытым онно хомойуох иһин хатаан путевка батаҕым ол гынан мин бэйэм яхама лидер этим диир онон путевка бакка хаалбытым мин гынан хаатар бу многоборье кыттыам диэн Денис Заболскайы кытта үлэлээн саҕалаабытым оннуттан путевката суох онно многоборьеҕа абсолютнайга ыарахан яхана уолтагытта киирсэн отуччага киһиттэн ахсыс место буолбут бастыы туга 15 секунда хаалла уон төртүн алта тарыгар киирдилэр Николай Матананов молодец билигин биһон алтатын оҥоруохтаах кини эппиэтинэстээх во онон Николай Матананов оҥору билигин кини өссө биири ордук оҥоруохтаах биир оҥор во ити молодец өссө ааҕыллар ити биһон аҕа Николай Мататановы көрөҕүн ити опыттаах опыттаах курдук оҥоруохтааҕын тупсардаах холобура бэккэ оҥордо дии бэккэ оҥордо анан молодец кини билигин ити бастыгынан оҥорбут буолан киниэхэ уже преимуществолаах билигин кинини кытта тэбистэҥҥэ быыһанаҕы оҥордохторуна жеребийинэн кини бастакы оҥорбут буолан кини инники күҥҥэ түһэр. Николай Матанов дьэ бэккэ оҥордо да. Билигин бу холобура быыһанаҕыс диэн отой үчүгэй Кини биһоноктон оҥоро дьип буоллаҕына көрөҕүт дии кини хөпкө бириэмэтин аттаран биһоноҕаһын иккини бу икки күндэҕэ эбэн биэрдэ. Кини бэйэн алтынан да тохтоохтор бэйэн алтыдар гер болы олоруптар киһибит икки күндэ иккини оҥор көстө. Бастаан эти Тимофейдин иккен тэбистеңге баран иһэннэр өссө Тимофейин эрдэ ускоростаан кээһэн Ити күүһүн наһаа ыытан кэбистэ. Онон ити 2 мүнүүтэтигэр ити көрдүгүт Николай Матананов хайдах курдук хөп көлөлөөн өссө бүтэһигэр финишный прямойга таххан баран ити иккини өссө оҥорон кэбистэ ди. Онон кини ити ити опыттаах опыттаах курдук. Ата бу тутум эргийи иккери мүнүүтэни кинилэр эргийэрилэр бу сылы быһа төһөлөөх тутум эргийбиттэрэ буолуой диэ. Оо, баһаам. Күн аайы оттон обуйуом да обуйуом, скорость да скорость. Дьэ, Дмитрий Петров Бүлүү уонна Никита Новгородов дьэ Уус Алдан. Дмитрий Петров оттон Бүлүү тааһаҕар буолар. Бу Дмитрий Петров оттон ол бэйэтэ туһунан суоллаах истээх киһи кини туһунан онтон Голливудка олорбут олор Голливудта кини доҕору буолтарын сөп этэ. Тоҕо этэргэ орто кини олох оскуола үөнэ сылдьан улаханнык дьарыктамматах. Кини оттон Бүлүү спортивнай школа боксаҕа кэлэн дьарыктаммыт. Онтон Бүлүү улууһугар боксаҕа хаста төгүллээх призер буолар, чемпион. Онтон тохтоон хаалбыта. Онуттан бу үөрэҕин бүтэрэн Егысхана кыһыл көмүс дипломунан бүтэрбитэ плана. Бу Никита Геракл Новгородов эмиэ таки бэйэтэ юрист үөрэҕин кыһыл көмүс дипломунан эмиэ бүтэрбит киһи. Оскуола үөнэ сылдьан кини Никита Новгородов аһары уһулуччутун иһин бу улуус иһигэр баар физикаҕа, математикаҕа, нуучча тылыгар, олимпиадаҕа барытыгар бастыыр эбит. Онно кини кинини ыркаҕа билиҥҥитэ тон бу Шамаев директордаах оскуолатыгар ыҥыран ыланнар дьэ оскуолатын онно билэбит. Спордуҥ эмиэ бу кини бэрээдэккэ үөрэтэр хас биирдии киһини инньэ гынан бу уолаттарын көрөҕүн дии бу үөрэхтэрэ барытыгар үчүгэй буоланнар бу бу кып-кыра эн аҕыс чаас утуйар буоллаххына бу чаһыгар хөпкө үлэлээҥҥин бу дьарыккын эмиэ оннук туруораҥҥын дьэ иллэҥ кэмиҥ барыта дьарыкка барар. Онто бу Холобура ыркааны билэбит ол. Билиҥҥитэ ырли буолар. Онтон холобура маннык чэчтэрди бу спортсмен буолла даҕаны хайдар арыы наһаа оннук туох өйдөөх иһин курдук ханаабаттар ону көрөн кэбиһи бу уолаттар спортсмен күүстэрэ кыахтара баар ону таһынан үөрэхтэрэ барыта төгүрүччү бес гына үөрбүт уолаттар быһыдаллар. Онон холобураттан бу спортка статистика тэрэнэ спортка бу убаммыт оҕо холобура олоххо ситиһии тардыһыыта эмиэ күүстээхтин. Онон бу спорт киһини бириэмэтин, кэмин өккө туһанан уонна бу өйүн санаатын сааһыланан кини. О, дьэ бу дьоннор ырааттылар. О, дьэрэ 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 дьэрэ. Алта он олох. Дима молодец, биһон алтатан оҥоруохтаах. Дима кытаат. Дмитрий Петров дьэ бу молодец, биһон алтатан оҥордо. Тете үчүгэй бээтин тупсарыытын тупсарда. Холобура. 6-12 уонна бэйэн алтада. Бэйэн бүтэһигэ ааҕыллара дуо? Ааҕыллыбат бэйэн алта. Бэйэн алта уон буолла да? Бэйэн 6-12-ни оҥордо дьэ. Никитаҥ дьэ хаҥа тупсарда. Билигин дьэ уолаттар ити 6-12-ни кэрдэллэр. Онно дьэ баһаама бардылар да уолаттар. Биирдии бу сыллааҕы көрдөрүүлэргэ тиийбэтэ. Уонна билигин түһүлгэҕэ Омуска таҕыстылар Егор Филиппов уонна Павел Друзьянов. Бэлэмнэхтэрэ Артем Варданян уонна Леонид Филиппов. Дьэрэ билигин Егор Филиппов уонна Байбал Друзьянов дьабараллар. Егор Филиппов уонна Байбал Друзьянов. Филиппов эмиэ биһон алтанын оҥорор онон билигин ити көрдөбүт те уолаттар биһон алта биһон аҕыс 6-12-ни оҥордулар. Дьон аны били эккирэтэр бириэмэҥ баар. Онон ото ти хас биирдии этэбин ди бу хас биирдии очко, хас биирдии тутум эргиирэ наада. Ата ааспыт нэдилэҕэ буҕайах түөрт биэс хонуканна түөр инстаграмма таһабытым Егор Филипповы көрсө түһээт Хаамый основной соперник кими диэппэр киһим еще бар токуйдаамаан тутум эргир диэбитэ. Дебили көрөппү хадда булар. Хастар герин көрөбүт. О хаддар бэккэ хаҕылаата уонна хокутук оҥордо Егор Филиппова блин ийэтэ Лидия хачудук көрөлөр буохтаах, долгуйа олорор буохтаах уолугар ыалдьа олорор буолуо. Егор Филиппов оттон бигэ төрөөбүт эмиэ хаһылар даҕаны кини хаамы кыралар онно соҕотох уол буолар бэйэтин дьиэ кэргэнигэр аҕата Анатолий оттон эмиэ тыыннаах уола билигин уолунан төһөр киэн туттуота оттон Егор Филиппов олох эмиэ бэйэтэ айылҕа сүрдээх сыстаҕас киһи киниттэн аҕата Анатолий олох күүскэ сыһыаран дьэ уолу наар бу сиргэ-уокка дьаһайдар киһи онон дьэ бу Егор Филиппов олох бэйэтин сахалыы итэҕэлин олох дууһатыгар илдьэ киби мүйтэ буолла отутта холкутук оҥордо Егор молодец Байбол друзьяны онно хоҕотокко олох барар да барар олох тохтообот 37 оҥордо номно Үрдэхти темпата олох ынарык Егор Филиппов 33 киирдэ Биир мүнүүтэҕэ көрөҕүт ити отутта 36 оҥордулар Онно Ол той үчүгэй көрдөрүү. Мин холобур личный рекордум үһү баҕас холобура биир мүнүүтэҕэ. Биир мүнүүтэҕэ. Ону ону көрүҥ. Тупсуу бара турар, хайдыы бара турар. Үлэҥ өссө буолла. Бу билигин профессиональный спортсмен курдук кинилэр бу күн күн тура туралар ди бу. Дьарык үлэ. Үлэ үлэ. Бу хара үлэ диэн. Спорт хара үлэ. Онно. Дэрэ уолта баралар да баралар. Түрдүнүштэр киирдэ Егор Филиппов. Дэрэ. Дары сынньанар. Сынньанар. Ото кини личный рекорда бэйэн аҕыс буолар. Аа, бэйэн аҕыс. Билин отону хатылыан наада бу кини. Хатылыан, хатылаатаҕына эрэ бу тутум эргигэ ити күҥҥэ сылдьан сөп. Кини. Дьэ да, Байбал Друзья булох тохтуу ханата ох. Бу бэйэн тоҕустан орда. Уже иккискэ таҕыста. Билин 62 бар ди. Егор олох тохтообот. Көрүнэр бу. 62 тоҥорбутун дэһин билигин тэҥҥэ таҕыста быһыла. Ол Холбору билин жребийинэн киниһин бир иккискэ түбэһэр. Байбал Друзья дигинен хайдах паар алтын үстэн оҥоро кыахтааты. Биһигэр наһаа иһсэн хаалла. Онтон Егорун төптөрүтүн биһигэр олох күскэпти. Сүкүндаана итиннэ тыла иһиллибэтэҕэ булу. Холобура буолуон сөп. Буолуон сөп. Бытта. Ыгыкка хөбөт этиннэ кинини. Холобур билигин иккин 62 лиит оҥордулар, ону ити жребийинэн кини уже иккис буолар була. Дьэр бэс. Егор Байбал Друзья 62. Тутуммут номну уже Дьэрэ билигин Леонид Филипповпутун эмиэ көрөбүт моната. Артем Варданян билигин де Бүһэн тоҕор эргибит. Бу баатык Леня хаһа оҥорбут инде. Леня Филиппов алта он оҥорбут. Аа, дьэ. Артем Варданян бэһин тоҕус. Эметен байлаах уота. Бу холобура Егор бэһин бэстэр гидэ дьэ. Бу бэһин бэстэр гиэн баран дьэ урут олох лаппа элбэх планна билигин дьэ уон бэһэ киримэхэ. Оннук. Билигин бу бэйэ-бэйэлэрин уолаттар кини баччата оҥорор, кини баччата оҥорор, мин баччата оҥоруохтаахпын диэн чопчу билэ сылдьаллар. Онон туох баар. Тимофей Бочков холобура бу быйыл бу республика многоборьетыгар 70 кило бастаабыта иннигина кини путевканы ылла онно бастырыга кини барыларын эрэлээн хараттаабыт онно тутум эргилгэ эмиэ куһаҕан отугар киирбитэ бу ырыга дьэ кэлэн бэһиннэрэр киирдэ холобура ти барды Туймаада хочото эбитэ буоллар дьэ манна билигин дьонноох хаһыылаах ыһыылаах эбитэ буоллар отой аннук буоллаа көрдөрүү да атын буолан сөбүтэ оннук холобура билигин атах оонньуубут отой ити стадион диэбиппит наоборот ыараханнык аста уолаттарга оны көрдөрүбүт даҕаны арый мөлтөөх истиэххэ онон тэтигидик Онон Николай маннык буолааччы холобура рок спортсмены төттөрүтүн ыһылаах-хаһылаах түгэҥҥэ кинилэр ыгылыйаллар. Ота эн холобура күүс ылар этэ. Мин ону дьэ. Оту били кыны да охтаахын кыннараллар буоллаҕа дии. Кыны да охтаахын кыннараллар буоллаҕа дии. Кымньыылыыллар ба кинилэр. Кымньыылаан берилэр. Кинилэргэ тими үөрүүнү биэрээригин дьоттон түһүнэн кэбиһэҕин буолла. Туох бааргынан дьэ. Уонна эппиэтинэһи тулуйа үөрэниэхтээххин хас биирдии киһи. Онон холобура оннугу ылынан бу кииселлэр холору буолаттар. Онон Бары эппиэтинэскэ дьон Бары кинилэр бээлэрин честэрин буолбакка улуустарын честэрин, аймахтарын, урууларын, оҕолорун честэрин ааттарытынан кэлэн киисэ Тэрилтэлэрин. Тэрилтэлэри биги үллүүр уолтары ааттарыттан дьэ. Онтон Уолтар тэбистеннерди көрөр бу төрдүн бес төрдүн алта. Артем Варнянime барар да бар. Уолаттар 30 секунда хаалла холобура кенин билиин 30 секунда кырата уонна 15-те оҥорохтаахтар холобура. Онно. Билигин бу уолаттар биһон аҕыс биһон тоҕус алта он оҥорбут киһи диэн бараллар буолла. Онон билигин кинилэр биһон бес биһон алта холкуту оҥороллор холобура. Көрөргө курдук Леонид Филиппов билигин дөттөн баарын уол эппитим. Уһугун диэбитим. Отой. Кытаат диэтим Леонид Филиппов. Көрөҕүн ити билигин кини 6-12 кытаатара. Билигин бу 6-1 6-12-те билиги ааҕыллар. Ааҕыллар таҕыста, корпуһа таҕыста. Э уох аахпатылар ди. Артем Варданян бэйэн сетте. Кимин Леонид Филипповун бу билигин үһүскэ таҕыста. Леонид Филиппов ити 61 оҥорбута кини бэйэтин эмиэ үчүгэй көрдөрүүтүнэн ааҕабыт. Онон бу Артем Варданян эмиэ биэһэн сэттэ оҥорон эмиэ үчүгэй. Биэһэн сэттэ үчүгэй. Билигин барыта орто көрдөрүү биэһэн алта, биэһэн биэс диэн ити. Онон ити көрөрбүт уолаттар бары биэһэн татаараа дьаллар. Икки киһи. Эдэр уолта таҕыстылар. Вячеслав Дьяконов уонна Айсен Елисеев. Эдэр уолаттар иккиэннэргэ түбэспиттэр. Биһиги эдэр уолтабыт. Хаҥа көлүөнэ биһигини холобура маннык көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу уоннуу сылынан атырыптаан барыта холобура. Да, Айах ылаатотон манна туох этэ дьэ. Николай Дьяконов Уйбаан Бүлүөскэй киисэлэрэ дьаһытыы этэ. Ол кэнниттэн дьэ Николай Дьяконов тохтообутун кэннэ туран Уйбаан Бүлүөскэй Николай Николаев ыһыылара ыһыылара көрөр этибит. Онтон дьэ Уйбаан Бүлүөскэй тохтообутун кэннэ Петр Старостин Таккар, Любомир Николаев Таккар, Алексей Кутуков, онтон наар бу кэнники ыһылларга Артем Варданян. Онно Егор Филиппов киисилэрэ, блин, ону аҕыйах 4-5 сылынан дьэ бу Айсен Елисеев уонна Вячеслав Дьяконов киисилэрэ буолан сөптөөх этэ. А? Онон те билигин бу эдэр уолаттар хем биир алтуоҥҥа дылы баран үлэлиэхтээхтэр диэн буолуо кинилэргэ оттон манна тренердэрэ секунданнара уже оннук үлэлэтэллэр бөҕө буоллаҕа дии. Онон билигин бу бастыҥ көрдөрүү 62, икки киһи уже 62 оҥордо. Онон буоллаҕына, уоннаттан Леонид Филипповпыт 61 оҥордо. Онон билигин көрөрбүт курдук алтыонтан таһаарыахтаахтар. Таһаарыахтаахтар. Хайа дьэ, үчүгэйдэр эбит. Билигин оттон бу 2 мүнүүтэ бит бу үлэлииллэрин бары көрөҕүт. Дьэ маннык Көрүнөрө бу. Оҕолорбут маннык үлэлиэхтээхтэр. Оҕолору маннык дьарыктыахтаахпыт биһиги 2 мүнүүтэҕэ 62-тэ. Тип-тилигирэс Вячеслав Дьяконов. Тохтуу санаата уһуохунна. Бу манна бу тутум эргииргэ бу холобура түһэргэр, таххаргар, сискэр, тыыныгын да хаалкаҕын. Көрөрө бу 1 мүнүүтэ иһигэр 38 оҥордо. Вячеслав Дьяконов. Баһаам этэ. Баарым буоллаҕына кимиҥ 36 оҥорбута Никита Домгорудов. Онон 38 оҥорбута эмиэ. Онон ити курун билигин орто тэтимнэрэ холобура тэбистэн диэххэ сөп. Ылбыт тыынынан дьэ баран Билигин ити Тэтимин быспакка иһэн. Быспакка иһиэхтааххын. Онон ити биир кэм ити курдук ити темпаны тутан бараҥҥын бара туруохтааххын били марафону сүүрүү курдук биир кэм тыынынан. О, рекорд болар болду да. Онтон улаханда хаҥалбаппыт. Киниэхэ Антон бу аҕата Николай Дьяконов сөкүндааннаан отто ити кини тылын өһөн истэн хатаһыннанна. Билигин отто кини үстэр оҥоруон наада. Онон ото ыксаама хынньара түстиэтилэр аҕата. Онон бу уже бу бастакыга таҕыста. Рекордка баран сөбү. 69 дыгын оонньотун рекорда. 69-ка уже тон тиийэрдии барда. Оннук. Хада. Буолары буоллар диэн Вячеслав Дьяконов. Молодец. Хэтто! Молодец. Дьэ бу көрөн кэбиһин Вячеслав Дьяконов. Ааҕыллыахтаах бааҕыллыытын таҕыста эдьигинэн ону тимир ааҕыллыбат эбит. Хэтто! Хада дыгын оонньотун рекорда Алексей Уваровскай рекордуна жаттылар. Мин дүбүнэн 69 буһаата. Барс алгыһырым боло Вячеслав Дьяконова көрөн кэбиһин. Хайдах куду дьакыахтаатыгар киирдэ. Дэ этэ сиинэ бу олох. А? Хэтто оннан Хэтто. Молодец. Көрө. Кыыра дьэр уохаддар олох. Уолуҥ өссө көрүө. Барытын биэрэн. Молодец тико. Өссө даҕаны. Онно. Сирэйин хараҕын көрүҥ уол. А, сирэйин хараҕа олох атын Астана таҕыста. Молодец. Бу кони кыайыы амтанын билэн ити көрү күлэн үөрэн тахсыбыта. Итинник буолуохтаах. Онно. Өссө манна кинини бу намнарын дьоно эргэтэ үс хатыҥҥа эбитэ буоллар Вячеслав Дьягина бу бээтэ хаҥыһыынырык буолла этэ Оннук була. 17 17 оскуоланы бүтэрбитэ. Билигин болларыттан кини студион. Онон дьолох күүскэ эргийэн Вячеслав Дьяконов манна барыбытын сөптөрдө. Айсен Елисеев бэйэн аҕыста да? Көбөккө қалып. Дьэ, Дьулустаан Нагависин уонна Владимир Федоров. Дьэ, мен бэттэн бу михаҕаттан кыттар уолаттар. Онтон билигин даҕаны уолаттар обоймаа дьаннар. Кытта уон хаҥас киси пота. Аа, ту бырааттарбын кытта эмиэ кийсэн. Уолаттар дьэ абытайдар. Молодецтар. Билигин бу өссө Манчаары оонньууларыгар эмиэ кыттаарылар эмиэ ону тэҥҥэ онтукаларыгар эмиэ эчиллэ сылдьар дьоннор уолаттар. Бу Владимир Федоров бэйэтэ Малыкай нэһилиэктэн төрүттээх Ньурба улууһа биир улахан нэһилиэнньэтэ буолар. Киниттэн атырдьах ыйын 5 күнүгэр 1992 сыллаахы күн сирин көрбүтэ. Аҕата оттон Федот Васильевич кини спорт мастерыгар СССР спорт мастерын кандидата буолар боксаҕа көҥүл тустууга бигэ төрөөбүт бу аҕата аҕата бигэ төрөөбүт алта уолтан төрдө СССР спордун маастардара буолаллар. Онон дьэ күүстээх сыдьаантан сылдьар. Онтон ийэтэ Светлана Прокопьевна Дюша үлэһитэ буолар, бигэ төрөөбүт оттон иккиэлэр Владимир Федоров бигэ төрөөбүт балтылаах. Бэһис класстан оттон тустунан утумнаахтык дьарыктанан хаалаабыта Владимир оннуттан улуус иһигэр куруутун бастакы иккис нүөмэрэтэ наар оттон үс иһигэр олоро сылдьар уол онтон тохсус класстан атах оонньуутунан күүскэ үлүһүйэн куобах атах оонньуутугар куобахха спорт маастара троеборьеҕа маастарга олох күүскэ чугаһаан бараһан дьэркиэй Владимир Федоров холобура Любомир Николаев дьарыктаабыта. Алексей Ивановтуун бастаан эмиэ кинилэр биһигиттэн 10 сыл кыра уолаттар буоллаа дии. Оһаҕана. Ону кинилэргэ эмиэ тутум эргиитинин көрдөрбүтүм. Любомир Николаев дьарыктыыр дьарыгар киирэммин Юнус стадиоҥҥа онно иһирдьэ манежка дьыллар этэ уолаттар. Ону Алексей Иванов рекорд оҥоруоххун сөп диэн катаат диэн маннык эмиэ тылыс буолан турардаахпын. Тата эпикалы мастер-класс. Уолаттар бу 15 10 бу сөкүндэлэрэ кара хаалла. Онон бу Дьулустаан Ноговицын эмиэ биоһун биэһигэр барарар болу биоһун икки бу кулибуна Дьулустаан Ноговицының дьэр кытаат биоһун биэскин ылыаххын наада. Ылла. Ылла. Ону ти таққар, ону ти аахпаттар эбитти холобура. Владимир Федоров төрдүннэ. Икки атаға кэлэн били устойкотугар туруон иннинэ диэннэр ити аахпаттар эбит холобура. Биһи билигин хас биирдии тун балаһынньабыт биһөн төттө оҥордо Дьулустаан Ноговицын ону тэтимиэ биһөн төрдүн биһөн алта тоҥорор киһи биһөн төт Владимир Федоров эмиэ төрдүн оҥордо биһи аҕанааҕы результат билигин көрөҕүн дьүже Тутум эргиирэ, Дыгын Үдүк иккис көрүҥэр, Тутум эргиир көрүҥҥэ бастакы, иккис, үһүс миэстэ буолбут Дьэрэ бастакы миэстэлэрдээх Вячеслав Дьяконов 70 эргийдэ. Оны иккис миэстэҕэ блин Алтон Никита эргийэн Никита Новгородов уонна Павел Дружанов. Боотур клуб уолтара дьэ Павел Дружанов уонна Никита Новгородов диэми бэйэлэрин кытта сэтиһэ дьыллар иккиэн иккис үһүс миэстэҕэ таҕыстылар. Онтон Намтан дьэ күүскэ сылдьар Вячеслав Дьяконов Эттон эргийэн Эрлаатык бастаата. Үс миэстэ буолла 62 эргиири 62 декорий бу результаты. Түрдөн 5 62 декорий. Бүтэн саҕана ататтарын хастан Ото те бу холобур тинник түрдөн иһигэр хедер дьон буолла холобура. Никитаҥ ити жребия кини бастакыннан оҥорбут буолан иккискэ таҕыста ити иккиэн тэҥҥэ. Дьэ, рекордсмеммит. Хэтте он уже. Билигин ити үчүгэйинэн бэйэм бэйэм кытта үлэлээһин бу тутум эргииргэ ону та ахсааҥҥа үлэлиигин бу. Дьэр онно бу биһиэхэ протокол аҕаллылар. Бастакы миэстэ Вячеслав Дьяконов хэтте уонна иккис миэстэ Никита Новгородов 6-12-те үс миэстэ Байбал Друзанов 6-12-те олорон такини хаачыстыбанан кыайтарда. Төрдүс миэстэ Леонид Филиппов 6-11, Николай Матананов 5 миэстэ бэһин аҕыс, Артем Варданян 6 миэстэ бэһин сэттэ, Айсен Елисеев бэһин сэттэ сэттис миэстэ, эмиэ бэккэ оҥордо Онно ахсыс миэстэ Дмитрий Петров бэһин алтата, тохсус миэстэ Егор Филиппов бэһин бэс, онус миэстэ Дьулустан Ноговицын бэһин төрт, уон биирис Тимофей Большков бэһин уонна Владимир Федоров төрдүн оҥорон 12 миэстэҕэ таҕыста. Дьэ Владимир Федоровка күрэхтэһии олус ыараханнык саҕаланна. Ото Егор Филипповы эттэххэ, манна киниттэн тохсус миэстэ буолбутугар мэхнаабар улахан тугу куһаҕан Ата бу кини эми биоһун биэһин оҥордо ди холобура. Ата бу биоһун биэс онтон үрдүлэрэр турар уолатта биоһун алты биэһэтте биоһун аҕыс ти холобура эти көрүй. Холобура бу кини манна үс тэбэн биэрбитэ буолар. Ааха, үс очкотун уже уоҕ оҥоруон сөп этэ бу. Ааны титик көрөҕүт дети кыпкыра. Дэ билигин бүтэһик бүгүн бастакы күммүт мастардыыта дьэ билигин буолуоҕа. Кырдары түргэн маатык барар. Бу дьигинэн балтара чаһы быһа кэпсээтибит. Онтон бу олох аҕыйах мүнүүтэ, уон уон эрэ мүнүүтэ олорбут курдукпут. Бэйэбит ханаабытыгар. Дьэрэ, билигин оннуттан мас тардыһыыта буолуоҕа. Оттон дьэ кылгастык отто историяны ахтан санаан Николай оттон быдыгын оонньутугар хайдах анаммыккын холобура ол эн саҕана бары тоҕус онтон тахайаһыннаах улахан киппэ дьэ дьиннээх олох бухатыырдар этэ онтон эн тиэн кэбитин эмискэччи баайа. Хэттон киллээхе. Оттон ийааҕа оруола улахан дьаһаныыбын. Онон холобура оҕордохтон күүстээхтэри кэпсээннэр утуйаары тахайан урукку сказка диэххэ бухатыырдары кэпсээн онно киһи баҕаран Дыгын Тархан кинигэтигэр онно Бүлүү Боотур Бүлүү Дыгын оонньуутугар кэлэн иккитэ иккис буолбут иккитэ бастаан буолбут игин диэн историяны үөрэтэн киһи ис иһигэр эмиэ ити курдук бэйэбит хаха бухатыырын курдук баҕа үөскүүр онтон Дыгын оттон көрөн икки тыһыынча сыллаахха Юрий Эверестов хаха таҥастаах массыына үрдүгэр турарын ону көрөммүн ук бу иһин орто хаста орто уҥуохтаах киһи эмиэ кыттыан сөбөбүт диэммин хайда эрэ Юрий Эверестов убайбытын онно көрөммүн уу мин эмиэ кыттыбыт киһи диэн икки тыһыынча сыллаахха өссө хаһыаттан кырыйан ыламмын уктаһа дьыбытым Оттоннук баа булла онтон ол сылдьаммын оннук баҕаран Онтон бэйэбит нэһилиэкпит иһигэр игин күрэхтэһэн ыаллыы сытар ити бырааттарым Кыргыдай нэһилиэгэр тиийэммин Боотур 2 тыһыынча үс диэн лента ыламмын дьэ хананан онтон убайым Петр Николаев дьэ Дыгыҥҥа барыахха кыттыахха диэн. баҕа биэрэргэ күүстээх ханааны ылынан кытыннахпыт дии. Дьэрэ, биһи халкыттан Николай Николаев кэпсээннэрин, онуттан биһи бииргэ реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Группа компаний Colmi является официальным дилером таких марок, как Kia, ВАЗ, УАЗ, ГАЗ, а также осуществляет продажу автомобилей Toyota, Lexus, Nissan и Renault. Colmi – ваш надежный партнер. ИСЭХ 2021 в салонах «Золотник». Рекордные скидки на золотые ювелирные украшения. Только с 24 по 28 июня минус 64% на все золото и минус 75% на желтые ценники во всех салонах «Золотник». Только настоящие авторские якутские ножи в магазине УЗ Экспо. Город Якутск, проспект Ленина, 25. Оттон Николай Николаевич Тарскай көҥүл тустууга оттон Саха сиригэр элбэх кылаады уурбут, онно көҥүл тустууну сайыннарбыт киһи аатынан сүгүллэн турар стадиоҥҥа Дьаардыгын оонньуулара 2021 күрэхтэһиитэ салҕанар. Ол курдук отто тутум эргиир иккис биһиги көрүммүт түмүктэннэ. Манна Эрлаатик Вячеслав Дьяконов бастаата. Онно бу бэйэ караңыты көрөлөр ким басты иккис, үһүс, төрдүс, бэһис миэстэ буолатлаабыттарын. Онтон икки көрүн түмүгүнэн манна олух Эрлаатик дьэ сүбэ хаастаах Вячеслав Дьяконов түөтэрэ оскуолаах дьээрлээхтик бастаан иһэр. Иккис миэстэҕэ Николай Матананов, дьэ Николай Матананов сэттэ очколаах, үһүс миэстэҕэ Егор Филиппов 10 очколаах, Халхы Артем Варднян эмиэ 10 очко уонна Байбал Дуржанов эмиэ 10 очко. Хада Байбал Дуржанов бэккэ кытта сылдьар эбит. Халхы Леонид Филиппов 12 очко, Никита Новгородов 12, бу уолтарыттан иккиэн 6-7 миэстэҕэ сылдьаллар. Онтон дьэ ахсыс, ахсыс миэстэҕэ үс уол баар, ол курдук кинилэр 16-лыы очколоохтор. Тимофей Большаков, Дьулустан Ноговицын уонна Айсен Елисеев. Халхы 11 12 Дмитрий Петров уонна Владимир Федоров буолан иһэллэр. Дьэ билигин мастер дыһыганитэн бу протокол будулох күүскэ уларыйара хамсыыра буола. Дьэ, оннук. Билигин бу Дьэ билигин Владимир Федоров бу олоҕура билигин бу кини билигин бу бэйэтин көрүҥүгэр инники күҥҥэ тахсыахтаах. Оччоҕуна эмиэ кини холобура бу 12 иһэр буоллаҕына икки көрүҥ түмүгүнэн ортоку киирэн кэлиэхтээх. Ону түгэнин туһа туһанаммыт бу күрэхтэһиибит сүрүн спонсорын Аргыс кредит кредитнэй потребительскай кооператив Тыгын оонньууларын генеральный спонсора буолар Аргыс кредит кооператив 2014 сыллаахха тэриллэн үлэлиир үүнэ сайда турар Саха сирин үрдүнэн 10 филиаллаах харчы уурдарар уонна харчы иэс биэрэр өҥөнү оҥорор. Аргыс, Аргыс кредит миссията дьон-сэргэ сыаллаах-соруктаах буолара уонна сыалын ситиһэрэ дьон баҕа санаатын сыалын ситистин диэн үрдүк бырааһы үрдүк бырыһыаҥҥа харчы уурдарыахха сөп. Онтон ыксаллаах түгэҥҥэ көмөлөһөргө табыгастаах усулуобуйалаах иэс харчы биэрэр. Алгыс кредит Саха сирин олохтоохторо үрдүк таһымнаах олохтоох буоллуннар диэн туруулаһан үлэлиир. Онон дьэ, көрөөччүлэр, дьэти курдук Алгыс кредит сервис диэн баар эбит. Бэртээхэй. Алгыс кредит сервис биһиэхэ өссө Биһирэм Боотур диэн бүһэн тыһанча биэрэн турардаах. Онон Алгыс кредит үлэһиттэрэ эмиэ кинилэргэ Алгыс кредит сервис үчүгэйдик үлэлээтин, хамнаатын, бу аҕатын дьонноругар күүс-көмө буоллуннар диэн баҕа санаабыт эбит. Оннуттан махтанабын. Николай оттон мин билэрбинэн эмиэ Саха Республиката хас да төгүллээх рекордсмен буолан, билигин тохотугу многоборьеҕа эн рекордун уонтан тахха тутта. А, бу чемпионат России сүгэни ыраах бараҕыыга бырахпытым 2011 сыллаахха. Ол билигин даҕаны онус сыла буолар. 213 метр түрдэһэн тымыытар. Дьэ билигин дьэ Манчаары оонньуутугар дьаны бэтэрээннэргэ хотугу многоборье кыттаары дьон. Ото онно туох булаа Николай биһи урут эйигин спортсмен курдук билбэккэ үт эйигин биһи от охсооччу курдук билэр диye булаа Трактортон хаалсыбакка хор диэн биһи урут оҕо сырыттахпытына эһээм аах эһээм убайым кэпсииллэр этэ. Бүлүү Бүлүүгэ биир кып-кыракый телегра суол баар трактортан хаалсыбакка биир күҥҥэ хас эрэ төһөнөр эрэ диэннэр кэпсээн оҥостуллар этэ. Онтон онтон дьэ Дыгыҥҥа киирбиккэр оо бу кэллэ ол ол диэн буолбута. Онтон төһөн оххор этигин дьэ хаамай муҥута. А то были Россияҕа эмиэ тиийбиппэр холобура кинилэр нууччалар халлан не человек, а машина диэн эппиттэрэ. Онно как метеор игин диэннэр. Россияҕа Россияҕа эн бастаабыккыттан кинилэр хаһыы да буолан холбооннор эйнаар аҕайга куутар диэн баарды. Онно били күрэхтэһии Россиян кэнэ туохпа бириэмэ охсуба түргэнник. Оттон от охсуута иһин бир хас биирдии хаха оҕото кини оттуур, мастыыр, онон оттооһуҥҥа оҕо тахпыт оттоотохпут аҕабыт оттон бииргэ төрөөбүт төрүү суол буоламмыт оттон от охсуута бөҕө бу. Икки уойбун кыайаарыбын кэннилэртэн түстэ түспэ. Дьэ билигин оттон мас тардыһыыта киирэппит. Ото бу хара үлэ, от оккуута, от мас үлэтэ бу маннык спортсмен буоларга төһө туһалар? Оттон биһи хас биирдии оҕордохтон холобура хаар баһыыта, мас хайытыыта, мас киллэриитэ сезон үлэтэ буоллаҕа дии. Холобура от охсуута хаам еще сбор оттооһун буоллаҕа дии. Хасыардаттан киэһэҥҥэ дылы онтон үлэлиигин бу. Күрэхтэһииҥ эмиэ 80 чааһы бу от охсуон үллэҥнэтии бу. Аны оттон бу Киһини оттон үлэ үчүгэй дьарык дии саныыбын. Холо түөрт биэс алта чаас үлэлиигин быстала суох. Онтон оттон туох даҕаны узбордардааҕар үчүгэй дьарык буоллаҕа дии. Дахалкаҕа холобура. Аа, оттон куура хатан оттон били эппиккэ да таатта талаҕын курдук кымньыы буолаҕын бу. Дьэрэ билигин онтон мастар дыһыбыт буолуоҕа, мастар дыһыбыт оттон сири бэйэ эмиэ туох. Ыарахаттардаах оҕус ол курдук манна гергерге икки ыарахан ыйаһыннаах уолаттар. Ол курдук Егор Филиппов Хаҥалас уонна Дмитрий Петров Бүлүү кисэлэрин биһиги көрүөхпүт. Салхыы иккис Халхыы иккис пааранан тахсыахтара Леонид Филиппов, Николай Матананов, оттон манна Матананов арааһа баһыйа тутара буолуо Ол кэнниттэн Тимофей Большаков Саха Республикатын 2019 сыллахха хаамай бастыҥ уонна хаамай чулуу мадьыныта тахсыаҕа. Кини ол гамман яһана оччолорго 65, билигин кини яһана 70 тахха киилэ олар. Кини утарыта Никита Новгородов Уус Алдантан киириэҕэ. Икки онтон тэҥ хоҥус яһана буолтар. Онтон дьэ Владимир Федоров Байбал Друзьянов Ол кэнниттэн Артем Варданян, Вячеслав Дьяконов дьэ икки хаан быраатылар бэйэлэрин кытта хомуска тахандар мас тардыһан дьаадьыгнаһыахтара. Ол кэнниттэн дьэ 11-12 бүтэһик пара Дьулустан Ноговицын, Айсен Елисеев. Дьулустан Ноговицын уонна Егор Филиппов кинилэр олох ыраах хайдаллар бэйэлэр. Маспыт тардыһыыта А группа, Б группа арахсан дии. Хаҥа быраабыланан барар. Хотторбут хотторбуту кытта киирсэн до конца киирсэрдэ. Онно. Билигин бу бастакы күммүт бүтэһик көрүҥэ. Бу биир помост баар онон уолаттар утууһугу киирэннэр систэрин уннарсан иҥирдэрин киирсэннэр итии олороллор. Бүгүммүт оонньуута көрөргө курдук тыҥааһын улахан, билигин хас биирдии уолаттар бу үлэ дьарыктана дьарыктанан кэлэннэр дьэ билигин мастардыһаарылар долгуйан мадьынылар дьэ билигин хаһыытыы-ыһыытыы сылдьаллар. Это туох финалга Егор Филиппов уонна Дьулустан Ноговицын финалга эрэ көрсөхтөрүн сөп эбит. Билигин ити жребийни көрдөххө. Мантан ылан көрдөххө. Онтон Владимир Федоров если кинилэр икки бар. Онтон манна барыт хапсаҕай быраабылатынан барыга А, Б бөлөххө түһүөхтэрэ, кыайтарбыттар Б бөлөххө түһүннэрдэ ууну-хаары уол оҕо хатырыытын ааһыахтара. Оттон кыайбыттар таххан А, А, А группаҕа хайданнар оттон эрэлээхтик аҕай хапсыы кэнниттэн финалга таххан хаалыктара сөп. Онтон манна 11 тохсус, сэттис миэстэни барытын быдьаахтара буолтар. Үчүгэй курдук. Онтон эмиэ үчүгэй. Холобура, Хэрэбэйгэ эрнэн кэбиккиэ манна хоох. Уолаттарын биир түһэннэр, бэйэлэрин кытта киирсэннэр быһаарсаллар буоллаҕа. Ой, халламмыт олох үчүгэй буолла да. Күн киирдэ, тыал үрэр, тыал түһэр, онон дьэ оһуойдаах буолла. Эһигин Денис Заболоцкай бу кэнники кэмнэргэ тот кэнники кэмнэргэ Денис Заболоцкай томуна говорига бииртэн биир уолтар дьэ булаттаан дьэ үчүгдүк хэрэттэн манна куоракка бэркэ аҕалар. Денис Заболоцкайын бэйэтэ 2 5-кэ мин кэннибиттэн тутум эргииргэ 107 тоҥорон иккис буолан турар. Уонна кыһылаах баатык Николай Дьяконов Уйбаан Бүлүүскэ онтон мин үһүс буолабын, кини төрдүс буолар холобура. Онно кини бэйэтэ этэринэн наһаа күүспүн-уохпун эйигин эккирэтэммин тутумҥа барабын. Уох национальный монополия Манчаарыга. Онон бу Денис Заболоцкай эмиэ бэйэтэ бу моноговорияны этинэн-хаанынан билэн бу уолаттары дьарыктыыр онуттан хайгыахтара наада. Билин кылгас рекламна тохтол кэнниттэн төннөн кэлэммит үһүс көрүҥү хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Группа компаний Colmi является официальным дилером таких марок, как Kia, ВАЗ, УАЗ, ГАЗ, а также осуществляет продажу автомобилей Toyota, Lexus, Nissan и Renault. Colmi – ваш надежный партнер. Исех 2021 в салонах «Золотник». Рекордные скидки на золотые ювелирные украшения. Только с 24 по 28 июня минус 64% на все золото и минус 75% на желтые ценники во всех салонах «Золотник». настоящие авторские якутские ножи в магазине УЗ Экспо. Город Якутск, проспект Ленина, 25. Местами в Якутии установилась жаркая погода. Высокая температура приводит к ухудшению условий труда у тех, кто работает на открытой местности, в производственных и общественных помещениях без кондиционирования. Роспотребнадзор дал рекомендации для работающих в условиях повышенных температур воздуха. Расскажем подробно о профилактике перегревания и рекомендациях относительно режима работ. В случае, если температура в рабочем помещении приблизилась к отметке 28,5 градусов, рекомендуется сокращать продолжительность рабочего дня на 1 час. При повышении Егор Филиппов уонна Дмитрий Петров. Дьэ да, Егор Филиппов Хаҥалас хотойо эһигини тиэртэххин турунан кэбистэ. Дмитрий Петров оттон Бүлүү таһаҕарытын төрүттээх өссө биирдэ санаатын аһарабын. Дьэ да, көрүөхпүт бу отто Дмитрий Петров билин хозмаркетка маҕаһыыҥҥа үлэлиир мерчендайзерынан үлэлии хамныы сылдьар уол олох баҕа санаата то кини инникитин спортка олохпун аныыбын диир онтон быйыл дыгыҥҥа бастакы сырыым диир сааһым отутум чугаһата иир онтон туох диир сөп баады Уйбаан Бүлүүскэй мин оттон миигин эрчийэр киһиттии үрдүнүгэ диир киһисибитэ диир. Онтон мин даҕаны билиэхпин сөп диир Онтон көрүөхпүт. Бу уолаттан наһаа интэриэһинэй случайдаах. Ол курдук кинини армияҕа доруобуйата мөлтөх диэннэр сыыйбыттар. Доруобуйатыттан бары өттүнэн мөлтөх диэннэр. Онон ол ону ол диэбэккэ билигин көрбүт курдук Саха сирин эр дьонноругар 1-12 хаамыы күүстээх доруобуйалаах буолтарга киирэн олорор булаа диэбэтэ. Спорт көннөрөр булаа киһи доруобуйа. Онтон таһаҕар аҕа баһылыга Семен, Семен Самойлович Каратаев дьэ уоллары уолугар олох күүскэ өйөбүл буолар. Онтон бу биир дойдулаахтарын наһаа үчүгдүк саныыр Дмитрий. Бэйэтэ то кини үөрэҕин бүтэрэн, Егысханы бүтэрэн баран Качкаатка таххан Хаҥаласка эмиэ үлэлии хамныы сылдьыбыт. Бу Егысхан агрономияҕа кыһыл көмүс дипломунан бүтэрэр. Арыгы табах диэн олох олоҕор биир даҕаны испэтэх, боруобалаабатах киһи. Онтон бу оҕор сылдьан спортсмен буолуон баҕатын аһа улахан эбит. Ол кэнниттэн дьэ оу Егор Филиппов диэн Егор Филиппов бу Егор Филиппов яһана арыы таххан бастаан кини кэлэн киирсэр кыһылларыгар 82-13 килэ булан билигин бу турар ыйааһына 87-18 килэ. Онтон эт-хаан өттүнэн сайдан, бу физика өттүнэн сайдан мастардыыга мастерствота даҕаны күүскэ эбилиннэ этиэххэ Хаҥалас хотойо манныгы маһын туора тардан ылла. Киниэхэ билигин бу секунданы турар Айсен Семенов Дыгын оонньууларын эмиэ хас тугула кыттыылааҕа. Хомойуох быйыл путевка ылбакка кыттабакка сылдьар. Ол эрэн бу атмосфераны этинэн-хаанынан иһин биэрэтон бу дыгыны кытта бииргэ сылдьар буолла. Николай, эйиэхэ бу мастардыһы биир хаамыы ыарахан көрүҥ эмиэ. Онно бу хаатар биирдэ кыайбыт киһи диэн киһи кэлэр баабыла. Уонна такара ыйааһыннаах буолаҥҥын. Биир ыарахан бу холобура кисэргэ. Онтон туох чан баарыдай урут киирсэ дьаҥын маска биир эмитэ киһини кыайара оллар олох дыгын оонньутугар бастыы тайыллар дьоннор а Оннук этэ бу. Оннук баа оннук туохта бааллар этэй эмиэ моменна. Аа, атын очко аахсыытыгар холобура биир кыайыны кыайдыҥ даҕаны ол 12 13 15 буолбаккын буоллаары. Уже 12 киһиттэн уже биир кыайыыгынан 10 иһигэр киирэҕин буолла. Үс очкоҥ уже үтэрэҕин бу холобура. Эн били кыайтарар ылларгар иккис место бол ылларгар хас очконан хаалар дигин? Тэн икки очко бу холобура. Биир икки очко. Хас биирдии көрүҥҥэ ол икки очкону үтэриэххэ эбитэ буоллаҕа эбэтэр. Тан холобура хэттэ көрүҥтэн биэс медали биэс көрүҥэр бэйс көрүҥэр уже иккис үһүс бастакы буолаан бу холобура. Биир ити мас тардыыбар холобура 12 буолан хаалаан бу. Холобура онно биир кыайыы кыайбытым эбитэ буоллар диэн буолар бу. Ох саабар монно ол икки очконнаха ох саабар төрдүс буолан хаалбыт. Оһоҕону били киэгэлини тэретибит. Оны Дьэрэ. Егор Филиппов. Егор Филиппов олох арылаатайда. Махан тура тардан ылла. Нигыланде. Егор Филиппов манныгы кыайытынан Егор Филиппова эҕэрдэлиибит. Толук улахан утарсыны көрсөбөккө кыайда. Дьэрэ Леонид Филиппов Амма Болугур Николай Матананов Таатта. Дьэрэ буолатта. Николай Матананов дьэ оттон бэйэтэ Таатта гимназиятын бүтэрэр, онуттан Владимир Ильич Кононов эрчиллэр. Улахан класстарга Алексей, Алексей Александрович Неустроевка бу Таатта гимназия директора, онуттан Таатта гимназияҕа уолтары эрчир эбит. Иннигинэн бу Алексей Александрович Неустроев үлэтин түмүгэ эмиэ бу Николай Матанаев тахан кэлэр. Онуттан спорт олох интерес суох эбит. Ол кэнниттэн дьэ ас үөрэҕин бүтэрэн баран эмискэччи плаваниенан харбааһынан дьарыктаан бастакы дьокуратиятыгар үһүс разряды толорбут бу уол. Онтон дьэ кини халкы мас тардыһыыга дьарыктанар, онтон пауэрлифтиҥҥэ эмиэ эрчиллэр. Кроссфитка дьарыктанар. То улахан ушусандааҕы эмиэ кисоха да Леонид Филипповын тутта да. Николай Матананов бастакы маһын туора тарданылар уонна дьэ ахсаанын нуул бииргэ бэйэтин туһатыгар оҥорор. Билигин онтон Николай Матананов олох үчүгдүк үлэлии хамныы сылдьар. Окудук онтон Саханефтегазбытка финансовый отдел специалиһынан үлэлиир. Бу иннинэ кини Алмаз Эргиэн бааңҥа 5 сыл үлэлээбитэ. Онно бу мин бэйэм туораттан анализтаан көрөн булам Николай. Оҕотох Николай Матананов бу үлэтин графигар бу маннык хайыр боростой үллээх киһи. Холобура уолта бары МЧСтар, ким баһаарник, ким бизнесмен, онно сылдьаннар дьэ бу үлэлээн аттараллар то бу Николай Матананов олох строго графигынан үлэлиир киһи ылла дьэ. Харанаада буолла Хаста да тоҕустан киһи алтаҕа диэри үлэлиир, онно киэһэ гынан дьарыктанар киһи. Эбэтэр хасса дьарыктанар. Эбэтэр хасса да олох эрдэ туран дьарыктанар. Онон иллэн кэмэ суох кини, иллэн кэмин барытын дьарыктаныр буолла. Онно туох диир сөп баат. Опускабын ыллахпына, опускабын дьарыкпар эрэ аныыбын диир. Алтай бэрини буолбатах тыла. Онно бу хас биирдии спортсмеҥҥа бу кини тапталлаах кэргэнэ буолар. Онон кинини кэргэнэ ти өйдөөн, өйөөн, дьиэ кэргэнэ буолла. Николай икки оҕолоох, икки кыыс оҕолоох окутуоттан Дьэрэ дьэрэ. Оо, Николай Матананов икки оҕо саҕанан дьэ. Олох сүрдүк бастааччытын туора тарданылан икки оҕо саҕанан кыайын эстэ. Леонид Филиппов холобура туохха түһэр. Николай Хоһуунай Матаннанов. Дьэ Хоһуунай Леонид Филиппов дьэ балаһынта олох уустуурда. Быйыл дьэ игин эккинэн олох күүскэ оҥостон дакаастырдыы кэлиэхтээх эбитэ буолуо. Онтон билигин кини үс көрүн түмүгүнэн обычно то кини үс көрүн түмүгүнэн олох инники күөҥҥэ сылдьааччы дьэ. Тутум эргиир үс төгүл үс кини көрүннэрэ буолла. Дьэрэ билигин Уопсай түмүккэ Леонид алтыс миэстэҕэ сылдьар. Умастардыһыганитэн хайдах буоларын биһиэхэ эмиэ биллэриэхпит. Дьэрэ Поморский киирдилэр иһигините Тимофей Большаков Сунтаар улууһа уонна Никита Новгородов Уус Алдаан. Дьэ киирэн хапсыһан эрэллэр. Бу оттон хапсыһыыга Тимофей Большаков фаворит. Кини кыһыл муннукта сылдьар. Тимофей Большаков оттон туох буллаа дьэ. биллэр көстөр мадьына. Онуттан Россия мастерыгар үлэһэ дьэрки Кубок Кавказа бу аҕайах ыйаннаах баран кыттан бастаан Россия путевканы ылан кэллэ. Онуттан Тимофей Большаков бастакы маһын туора тардан ылла. Ахсаан биир нолга Тимофей Большаков туһатыгар. Бу Тимофей Большаков оттон Сунтаарга тиийэн Аллаҥы Аллаҥа иэнде нэһилиэккэ тиийэн үлэлиэҕиттэн оҕо боҕото таҕыста. Өссө кэпсээн аһары хаһып ити түгэни бэйэтин ороһа 74 ыйаһаана 75 килэ. Онтон дьэ Никита Новгородовын ороһа метр оҕоһон ыйаһаана 74 килэ. Никита Новгородов оттон Уус Алдан Дьүпсүнтэн төрүттээх аҕата Петр Николаевич Новгородов, ийэтэ Наталья Николаевна Новгородовлар урбаанньыттар бэйэлэрин дэриэбинэлэригэр оттон Артык диэн үчүгэй продуктовай маҕаһыыннаахтар. Буттан Дүпсүн аҕа баһылыга мин билэрбинэн эмиэ спорду олох күүскэ тап сөбүлүүр киһи. Николай Николаевич Сивцев кини төрөппүт уолата Эрэл Сивцев диэн эмиэ Дыгын оонньууларыгар отборочнайга онтон бу многоборьеҕа эмиэ итиилээхтик киирсэр уол буолар. Ото бу маннык ыччаттарбыт тахсалларыгар бу нэһилиэктэн, оскуолаттан аҕалынар бары барыта. Онно. Онон ийэҥ аҕаҥ холобура тулалыы эргэн оло олус билэр диэн. Онон бу хас биирдии аҕа баһылыктар эмиэ спорду өйөөҥ, физкультура учууталлара оҕолорбутун үчүгэйдик дьарыктааҥ, кытаатыҥ, спорду өрө тутуҥ. Оччоон бу оҕолорбут биһиги наһаа бу иллэҥ кэмнэрин эмиэ бу спорка өйөөннөр, туһалааҕынан дьарыктанан эт-хаан сиэн өттүнэн доруой буолуохтара. Билигин тоҕолорбутун барытын бу ыарыы быһыытынан дьэрэтэ. Былырыын манна Дыгын оонньууларын Николай Дьагановы ыыппытыгар онно Николай Дьаганов еще баатыкатан турар. Нэһилиэккэ бастакы киһи аҕа баһылык, иккис киһи физкультура учуутала. Оннук. Онуттан бу Тимофей Большаков бэйэтин холобурунан көрдөрөр. То молодец, холобура ол оҕолоро эччиэр бу үлэтин быыһыгар өссө кини бу кэлэн өссө Дыгыҥҥа эрчиллэн бу путевкалан киисээ дьаран хайҕабыллаах уол буолла бэйэтин холобурунан. Бу хатлаһаны көрөбүт. Никита Новгородов туох баар күһүнэн утарылаһаатаата. Отто буол анаан минээн маһанан дьартаннаана уонна тобуутун этэ буһан сиһин этэ ситтэҕинэ аҕыйах хылын номохотун киһи буолуо Никита Новгородов. Оннук билин бу Тимофей Башаковун холобура ити бэйэтин ыйааһыннаах түбэһэн эмиэ жеребье табыллыбыт диэххэ по холобура. Онно. Холобура билин бу Владимир Федоровка түбэспит эбитэ буоллар, бу эбитэр кимиэхэ Друзьяновка түбэспит эбитэ буолла Байбалга. Эмиэ ыарахан буолуо этэ буоллаа дии. Оны ти бу жеребье көрөҕүт, холобура Леонид Филипповың эмиэ холобура Николай Матанановка түбэһэн эмиэ бу группаҕа баран хаалла. Холобура ти жеребий диэн жеребий жеребий элбэҕи билэр бөҕө буоллаҕа дии. Аты бу уолтар күн аайы көрсөр уолтар. Тоҕо МЧС-ка кинилэр бииргэ үлэлииллэр. Бииргэ үлэлииллэр, бииргэ хоноллор, биир иһиттэн биир мискэттэн аһыыллар. Онто билин бу мастардыһы киэн бастакы эргииргэ бэйэлэригэр таҕыстылар. Инньэ гынаннар бэйэлэриттэн кытта тэҥҥэ үлэлэһэннэр оттон бу хайдыы уһулугар сылдьар дьоннор булла. Киһини быһыыр оттон чааска төрдүс нөмердаах чааска иккиэн үлэлииллэр була Бу ыарахан үлэҕэ үлэлииллэр уолаттар. Холобура Байбал бэйэтин үлэтин наһаа сөбүлүүр холобура бу спортка бириэмэлээхпит онно сылдьаммыт наар штангалыыбыт дьарытынабыт онно бу Владимир Федоров баар диир Владимир Федоров тыын дьэ ону маны кэпсэтэ кэпсэтэ таххан боруолуут онтон уоттар абытай абытай чаас көрүллэр ики онон ти билигин Онон механа бар дьэ төрдүс нөмергэ үлэлиир баһааны чаас уолтара бары даҕаны кыах кыах күүс буолуп буолтаатара оннук маннык уолтара түллиһи дьоннора да тетимҥэ олохсоҕун бу хайдах оннук ба о дьэрэлиин ол бу хада байбол дружина бутары ол билэр эбит буолан ити аллараттын үлээн көрдө үөр уота үөрэ айдалар бэбэлэр биселлер болин ота Ото бу холобура уолтартан ыйыталаһын дьэ кумирин кими дьэ онтон бу үксүлэрэ Жан-Клод Ван Дамм, Джеки Чан, Уйбаан Бөлүөскэй, бырааттыы Контоевтар дииллэр дьэ. Бу Владимир Федоровтан кумирин ким диэн ыйыппыппар Унтаар дьэ биир улахан боотура Федор Федоров диэбит. Оҕо сылдьаммын кинини көрөн бараммын дьэ бу спорт муҥутуур чыпчаала быһыдыр эбит онно бу Федор Федоров курдук буолуох баҕабыт эмиэ. Федор Федоров ботук кырдьык дэгиттэр буолта була. Оннук баа бу кини эмиэ элбэхтэ Дыгыҥҥа кыттаан дибу армия барынна эмиэ Дыгыҥҥа элбэхтэ кыттаан Дыгыны кыайан хөп диэн бу тарбахха баттана дьыбыт. Олохонно кини. Бу арый сыһынын уларыппыта боллар дыгын олоххасы да кыайан сөптөөх киһи. Аты кини бэйэтэ хунтаарга олорор буола спарринг партнера суох буолан, тренерэ суох буолан, онуттан хин биир бу дыгын оонньуутугар элбэх үлэ бириэмэ наада. Соно туох дьарык. Таас көтөҕөрүгэр холобура атах хынньах көтөҕөр этэ, сүүрэригэр атах хынньах сүүрэр. О, былыгылы. Бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн киирсэр этэ Мулла. Тренер да тугу да ол. Онон ону ол диэбэккэ иһин биир үс ыйтан түспэт этэ. Аа, Федор Федор бэйэтэ киэҥ көҕүстээх, өйө санаата то. Ото үчүгэй табаарым диэххэ манан бу түгэнинэн туһанан хата Федор Федоров аа эҕэрдэтэ ыытабыт. Онуттан эмиэ бу курдук мин курдук кэлэн эмиэ кэпсээр, ипсээр. Дьоҥҥор кэлэн тылгын өскүн иһитиннэрээр диэх ыҥырабын хата. Ахтан санаан ааһыахпыт. Дьэрэ. Хада байбал. Сөп баатыкын утарылаһан көрдө, утарылаһан көрдө. Олар онтон Владимир Федоров күүһэ-уоҕа бэт буолан Эрлээхтик кыайда. Тубу хаамай ыарахан ыйааһыннаах буолбут 90 киилэ буолар. Уруһа метр аҕыһын. Онон дьэ Владимир Федоров иккис эргииргэ олох эрэлээхтик таҕыста. О, дьэ билигин Вячеслав Дьяконов уонна Артем Варданян. Дьэ да, аутай киси. Уолаттар иккиэн бииргэ эрчилэллэр, уолаттар иккиэн бииргэ сборданнылар. Иккиэн Истэптэрэ кинилэри. Онно биир тренердаахтар. Биир тренердаахтар. Онно хаан уруу убайды бараттар балар. Ну бу Вячеслав киниэхэ онтон бу убайдарын кытта буһан хатан дьэ бу тэбис тэҥҥэ кэлэн бу киссе сылдьар. Бу элбэх киһи туох тиэрдэ Николай бу дыгыҥа кыттыбыт уолаттартан хаамай айылҕаахтара, хаамай бу дааннайдаахтара, бу айылҕа бэссибит киһитэ Николай Дьяконов битайыллар. Онон сөпсөһөөн холобур. Эбэтэр ким дьаһаныгын? Хаамай айылҕалаах. Оттон ол айылҕа Оттон биир айылҕаны кытта алтыһан, төрүттэргин билэн, холобура тикини айылҕа күүһүн ылар, уоннаттан өйүнэн-санаатынан, киэҥ көҕүһүнэн бу дьоҥҥо кэпсэтиитэ, ипситиитэ, сэмэйэ. Онно ол диэн буолара буолуо, айылҕа диэн холобура. Дьэ бу. Артем Мартынян Уой-уой курдук кыайда. Оннук бастакы маһын туору тардан ылла, Оксана Бильнога. Бу Вячеслав Дьяконовыттан хайгыххара наада бу аҕатын курдук кини туйаан хатарын эмиэ бу тэбис-тэҥҥэ бу убайдарын кытта киирсэ сылдьар. Онуттан бу билигин инники күөҥҥэ сылдьар Николай Матананов эмиэ ити курдук аҕатын туйаан хатарын эмиэ ити курдук. Холобура бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн бу аҕа туйаан хатарыы диэн ытык иэс баар диэн холобура баар. Мин холобура эмиэ бу 30 сааспар Россия маастарын толорон турабын. Аҕам туйаан хатаран. Аҕам холобура военрук, физрук, көҥүл тустууга РСФСР спорт маастара кандидат буолла. Холобуран иһин аҕам туйаан хатара хитэри Россия маастарын толорбутум. Онон бу уолаттар эмиэ бу аҕаларын туйахтарын хатаран кисэ сылдьаллар. Дьэрэ уолаттар. Дьэрэ. Тэ билигин да бу Вячеслав Дьяконовка инники инники билигин да өссө киисиэ турдаҕа ди. Убайыттан холобура 10 сыл кыра. Ону то холобура бу биһиги Артем Варданяның оттон хас сыл буолла кыттыбыта. Оо, уонча сыл буолла. Холобура ити курдук кини эмиэ билигин буһан хатан бу Онно туох булай? Артем Варданян бэйэтэ бу испэһэ мастардыһа буолла. Улахан улахан мадьына буолла Артем Варданян. Манчаары оонньууларын өрүн көмүс призера, республика хас да төгүллээх призера буолар. Мастардыһыга ууну хаары бартын ааспыт киһи буолла дии. Дьара дьара дьара. Ой ой курдук кыайы тутта. Баһыйа тутан эрэлээх кэнэтистэ Артем Варданян. Иннигинэн биһи Артем Варданяны кыайытын аадылыбыт. Ол дьэ бэттээхэй кыйыны көрдөрөн халхыы дьэ ханыс киргиргэ Дьулустаан Ноговицынан тахыатах. Артем Варданян Егитига үөрэҕин оскуолатын тохсус класс кэнти Егитигэ киирэн Ренат Толубаевы кыттанар дьэ алтыһаллар этэ Ренат Толубаев дьэ онтон Мэхаластан Россия чемпиона улахан мадьын эмиэ бу Артем Варданяны дьарыктаан турардаах. Ол оннуттан Артем Варданян Анатолий Гладков салтынна убайын убайа олох күүскэ кинилэр Анатолий Гладков от республика бэйэтин кэмигэр хаамай бастыҥ мадьын аатын ыла сылдьар Анатолий Гладков билигин уже ветераннарга киирсэр диэн он 75-ке Манчаарыга баһылык көһөлүө диэн кэтэһэбит оннуттан Анатолий Голодков эмиэ киирсиэрин онно көрүөхпүт. Ээ, А, Б, М буолбатах эбит. Ээ, чэбэр дибит аа. Оччоҕуна итинник жребий барахсан хардары таары буолуута үчүгэй. Онто биһиги сыыһа эппиппитин бырастыы гыныҥ. Билигин онтон дьэ бу маннык киисиэхтэрэ уолаттарбыт. Билигин иккис куруппут таҕыста. Билигин оттон иккис куруппут. Дьэ Дьулустан Наговицын дьэ бу О, Айсен Елисеев. Спорный дем булла. Хада Айсен Елисеев манна спорный дыйдыр да. Бу Дьулустан Наговицын онтон аан дойду хаамы күчтаах мадьын толла бәрни яханы. Оҕоһон килэ. Онон манчаран туореме кисәрэ дьэ буохтаах оҕоһон килэҕэ. Ону дьэ көрүөхпүт. Айсен Елисеев хада маннык планы Дьулустан Адьырҕалар Айсен Елисеев дьэ бэртээхэй киһини көрдөрдө. Төһө даҕаны кыайтарбытын үрдүнэн. Оното бу Дьулустан Наговицын Дьулустан Наговицыҥҥа кини түбэһэн дьэ хайдах туруктааҕын иһин билэн дьэ убайыгар утарсыыны биэрдэ. Онон өссө даҕаны эмиэ бу эдэр уолаттар кисиэхтэрэ турдаҕа дии. Улуустан Ноговицын төрөппүт аҕататтан киниэхэ секунданны сылдьар. Эмиэттэн Петр Петрович Ноговицын улахан эмиэ бээтин кэмигэр тыас уустаһабыт мадьыны олар бээтин яһаныгар. Онтон Дьулустан Ноговицын таримена ыйыталаспытым. Тоҕо спорду таллын диэппэр бу хаамы чугас киһим Петр Петрович Ноговицын баар буолан кини кыайыыларын көрөммүн аҕам курдук буолуохпун баҕарабын мин бу спорду талбытым диир. мастардыһын. Хас биирдии уол оҕо ити курдук аҕатын киэҥ туттан, кини сүбэтигэр-аматыгар, кини киэҥ көҕүһүгэр сылдьан иитиллэр буһар-хатар. Онон бу аҕар уола диэн хас биирдии уол оҕоҕо улахан суолталаах диибин. Айсен Елисеев дьэ Чурапчы Чыаппаратыттан төрүттээх. Кини ийэтэ Ольга Николаевна Елисеева музыкальный колледжка билим преподаватель сылдьар. Чыаппараттан Үчүгэй баайа оттон Чурапчыга баар нэһилиэк, кыра чөкө дэриэбинэ буолар. Онуттан мин өйдүүбүнэн учуоппара ийэни биһиги спорка Манчаары оонньууларыгар биир Хада, сени сев тутар да тутар да. Буол аҕай хылын таһаҕас буолууга. Учуоппара улууттан биир сыл Манчаары оонньууларыгар түөттү бэс да киһи бастаабыт этэ. Бу кыракый нэһилиэктэн холобура улахан көрдөрүү буолла дии. Дьэ, бу Айсен Исеев 11 кылааһы бүтэрэригэр аттестатыгар биир да төрдө оһох, барыта бэһинэн бүтэрбит оһох. Дэгиттэр. Онтон еще бады кэпсиир, дьонум бары миигин үрдүк үөрэхтээх улахан киһи оҥорторун баҕарбыттара, онтон мин строго оҕостук биир күн мин спортсмен буолуохпун баҕарабын, ИФК-ҕа киириэхпин баҕарабын диэн эттим диэн кэпсээбит кэпсээбит. Онтон талбыт үөрэхпэр киириэхпин сөп этэ. Тоҕо дьаргар русская барыта эгиэтэ барыта бэс олох үчүгэй үөрэммит туйгун үөртээх. Билигин кини туох да диэбэт оттон олохпут көрдөрүө буоллаҕа дии. Кини бэйэтэ таллаҕа дии суолун. Хас биирдии киһи бэйэтэ суолун талар. Дьэ икки чемпион. Икки чемпион дьэ билигин күөн көрсөллөр. Леонид Филипповпут дэ жеребийэ дьэ көрөҕүт дии бу жеребий барахсан. Хайдах түбэһиннэрбитин. Леонид Филипповка дьэ балаһын толох да кырдьык эн баар неме олох кэппитин Леонид Филиппов Хэрибэйгэ да ыарахан булаана ыараханнадаах буолара буола диэбит. Мин куруук Уйбаан Бүлүүскайбар убайбар түбэһээччибин. Бастакы эргиирдэргэ. Оттон бас иккис эргииргэ иһин түбэһэҕэ. Хапсаайга боллун, Москва боллун дьэ. Иван Прокопьевич Бүлүүскай туһунан кэпсиир кэпсиир буоллахпына киниттэн билигин бу Боотур спортивнай кулууба олох күүскэ үлэлии-хамныы сылдьар. Кини сэттэ төгүллээх Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа буолар уонна түөрт төгүллээх Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призера буолар. Аам элбэх көлөһүнү дьэ бу Дыгын оонньууларыгар тохпут киһи Иван Прокопьевич Бүлүүскэй диэн аныыбын. Оннук. Кини тон хаам улахан ситиһиилэрэ тон ити ааттатылаата Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа ону таһынан кини хапсаайга республика чемпиона мас тардыһыытыгар республика абсолютная буола сылдьыбыта таас көтөҕүүтүгэр республика ардархана буола сылдьыбыта манна муҥутуур кыайыылаах туох баар улахан чыпчаалга сылдьар спортсменнары Россия аан дойду күстээх силовой многоборье күстээх бөҕөстөрүн таас көтөҕүүтүгэр барыларын кэннэ халартаабыт киһи онно көрбүппүт Оннуттан ааспыт Манчаарыга холобура кини ветераннарга тахсан баран таххан баран хапсаайга уонна мас тардыһыга. Иккини уонна бу кини Боотур клубугар дьарыктыыр манна хетте буола. Баһаам этэ. О, бу хайдах курдук бу кини национальнай бу бэйэтин таптыыр көрүҥүгэр бу кини бэйэтин холобур буолар. Уонна бу Боотур кулууп уолаттара бары этэллэр икки саҕа үттиллэр Иван Бүлүүская. Онто кини биһигини дьарыкка эрэ буолбакка, эт-хааҥҥа эрэ буолбакка, тус олохпутугар, өй-санаабытыгар, тус олохпутугар барытыгар сүбэ-ама буолар киһи үттиллэр. Онда Иван Блюскай уолтарын Баранник убайдыныххан баҕара. Тренердерихан баҕара. Төһөлөҕүм сыралар уола улуска Эн тускар де олох бәдин хайа хаға хандатынан де кэлэн турунан бэр. Кини кэннигэр мэтер. Оту киддик халгыны бу киниэхэ эн халгыны хайытан хыджар күүс көмө сүбама куттамаккын да бал. Кисе тураган ба. Үчүгэй буолла. Биһи кэммитигэр оттон бээбит бээбитигэр отто ти убайдарым батыһан оннук сылдьыбытым. Холобур оннук биллэр баҕа буоллаа дии. Егор Филиппов. Да, билигин буоттан Леонид Филипповым бу хомойуох иһин. Егор Филипповы көрдөххө олох Формата киирбит курдук дии. Аа, бу этэһиинэ үчүгэй, үчүгэйбин диэбитэ, туругу үчүгэй диэбитэ. Да, Леонид Көрөҕөт дети, этэһиинэ. 12 месяцный, 11 месяцный удьаһан буолла. Аа, тети. Леонид быта хомойоҕо инти. Дэрэ Дмитрий Петров, Николай Матананов. Билигин холобур бу Дмитрий Петров көмө бу жребия. Табыллыбата диэх хөп холобура. Билигин биир до конца киселлэр уолаттар. Билигин даҕаны баһаҥҥа үс көрүҥ, өссө даҕаны инникилэригэр түөрт көрүҥ турар. Онон кыахтарын, өйдөрүн санааларын бары ууран туран киселлэр. Билигин даҕаны түөрт көрүҥ баар. Дьэ да бу кылынча он сыллаахха, ха? Саҥа дьыл күһүн буолла, кылынча он сыллаах күһүнүгэр. Дьэ где-то икки аҥаар сыланнаа түөр да. Икки аҥаар сыланнаа түөр Дмитрий Петров дьэ Уйбаан Бүлүүсүгэ Боотур кулуупка бастакытын кэлбит. Онно кэлэригэр кини 105 киллээх олох нол киһи кэлбит. Тутум эргииригэр биирдэ да эргийбэт. Ыстаныыта 18 метрэ, 16 метрэ, 105 киллээх. Онно бастаан кэлэригэр кини кыратык ыран 95 иҥкилэ буолбут киһийэн баҕа санааттан кэлбит. Онно кэлэн баран дьэ чемпион дьэ маннык буолла. Дьэ кэлэн баран онно кини аҕай аҕай сылдьыбытын кэнниттэн хаҥарды дьаҕаран истэҕинэ бу кулууп иһинээҕи күрэхтэһии буолбут. Сүбэт да киһи киирсибит, онно кини биир эрэ киһи иннигэр түспүт. Предпоследнее место буолбут. Уонна онтон олох ытык самолюбием тар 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 диэн кэпсиир. Олох ынырытык кыбыһынным уонна хайаатар даҕаны буолтура барыларын кыайыахпын наада диэн. Олох күүскэ эрчиллэн хаалаабыт. Уонна тубу икки сылынан Дыгын оонньуутугар кэлэн киирсээччи. Уйбаан Бүлүүскэ ити улахан үлэтэ көстөр диэн. Уонна бу баҕа, уонна бу хара үлэ. Онотон таас көтөҕүтүгэр Дмитрий Петров элбэх киһини соһутан турар да куул көтөҕүтүгэр буолла дии. Бир бир кэм кэлэн 205 метрден жүтэй куулу. Олох барыларын ыраҕанын халатаабыт. Онтон хассын эмиэ көрүөхпүт таас көтөҕүтүгэр. Онон дьэ таас боотур хассын дьэ утары утары утарылаһачыламмыт диэххэ. Көрүөхпүт буолаа. Хайалара кыайар дии. Оннук. Ол команда мас тардыһытыгар бу Николай Матананов билигин иилээн-саҕалаан баһылыы көөлүү сылдьар. Николай Матананов олус аһаҕас, нөһүрдээх сэмэй, олус үчүгэй үрдүкү культуралаах иитиллээх уол. Киниттэн иллэҥ кэмигэр үҥкүүлүүр, киинэҕэ уһуллар, Бэйбэкээн эмээхин диэн киинэҕэ уһуллубута, театрга кыттар, активнай позициялаах уол. Бастыҥ аҕа, бэйэтин холобурунан. Таатта биир чаҕылхай уола буоллаҕа дии. Оннук. Анна Николай Матананов кыыһыра хайыһдарын дьону кэнтэ хаҥарара киниттэн истибэккин Хотугу многоборье кини бу эмиэ Хахайрин спордун маастарын толорбута. Билигин бу Россия маастарын эмиэ ылаары. Бу манна пандемия буолбатаҕа буоллар эмиэ толоруохтаах хаалла. Онон өссө да инникитигэр турдаҕа дии. Ылыаҕа. Үрэх муонна үлэ бу спордун диэн. Дьэрэ Дмитрийгэ Николай Хоһуунай Матанана тутта Дмитрий Петров тутта О, молодец Николай Матананов билигин эһиил көрүөхпүт Димабыт төһө биллэрин холобура үлэ буолтан бу сыллаах биир сыллаах үлэ онтон эһиил тупсан иһиэххин наада Эрэ. Оо, хада, дьэ билигин интэриэһинэй киһи икки дьэ зараженный буолта киирдилэр. Ола былчыннара тыга сылдьар. Таҥас нөҥүө дьэ бу былчыннара такка сылдьар буолта киирдилэр. Ол курдук дьэ. Помостка киирэн олорон эрэ Тимофей Большков буттан ыйаһына Соседты ыаллыы сытар улуустарбыт дьэ. Сунтаар Ньурба. Тимофей Большков ортоҕо Москваҕа сылдьан сыбаата диэн нэһилиэккэ. олорбута. Былырыын то сыбаатайдар олу WhatsApp-ка бу сыбаатай тутар улахан баһаар буола. Андьахайдаах балаһанньа буолла, онтон миэхэ бар. Тимофей Большков бу манна кэлэн кытта сылдьара, бу сыбаатайдар көрөннөр адьахадык үөр олорор буолтаатар. Нук тоҕо булла хайда? Күүс көмө боо. Киэн тутта сылдьаллар. Адьахайдаах ханааларыгар күүс берер була. Бутта бу Тимофей Большков. Кэлэр ыччакка оҕолорбут ону көрөннөр телевизоргытын оҕолоргутун чугаһатыннарыҥ телефонтан ылыҥ эбэтэр телефоҥҥа холбоон биэриҥ. Холобура маннык көрөн истэн бу бэйэлэрин дьоннорун көрөн Ньурбаҕа элбэх киһи көрө олорор, Сунтаарга элбэх киһи көрөр ити курдук көрөн олороллор буоллаа дии. Уонна биһи киирсиэхпит диэн баҕардахтара этэ. Мин хаһан эрэ ол урут эмэ ол курдук баҕаран өссө хаһыатааҕаммын кырыйан ылан уктааччыбытын баҕаһына оҥостон. Ким этэр Денис Филиппов. Былырыҥҥы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа армияҕа сулууспалыы сылдьан контрактинан үлэлиһэ эбит. Уонна бу биһи трансляциябытын көрөн, Дыгын оонньууларын көрөн, прямой эфиргэ көрө олорон спецназовец буолла дигинэ. Мин эмиэ маннык кыттыах баҕарабын диэн армиятыттан дьэ Эп буолуо, уһуннук сулууспалаатым диэн. Бүгүн оонньуутун көрбөтөҕүм буоллар, баҕар антах олоруом этэйэр. Онтон бу телевизорынан көрөн кэлэн. Деда, Владимир Большаков тутта это. Хайда бу, туох дьахай. Владимир Федоров тарда да тардар. Туох то Тимофей Большаков тутар. Хайа туох эрэ буолла? Владимир Деда. Атаххар улуйар диэн дуу хайдах туу эрэтии биэрдилэр. Владимир Федоров ыарахатар эбит да, да. Төһө да кырыйааһыннаах Мастерство буолла. Мастерство буолла. Анаан көрөн, табаарыстар, бу көрөөччүлэр, өссө да санаатын харабын 19 сыллаахха бу Тимофей Большаковтан элбэхтэ кыттыбыт уонна элбэхтэ бастаабыт мадьыны оһох. Кини сыл түмүгүнэн хаамай уһулуччу көрдөрүүлээх мадьыны буолбута. Оннук. Ол элбэҕи этэрдэ. Эҕэрдэлээн биэрэбит уолу, уонна бу маннык кэлэн бу тэбис-тэҥҥэ. Ол команда яһан ньама буохтаах Владимир Федоров ыйааһына тоҕуһун, тоҕуһун таттахха Бу отто ким Тимофей Большаков аҕыйах хонугунан 70 килоҕа многоборьелаах эдэр киһи. Онон кыра ыйааһыннаахтар санааҕытын түһэримэҥ. Кытаатаҥ эчиллиҥ, көрөҕүт бу. Холобур баар, Тимофейы көрүҥ, хайдах курдук бу. Өссө Владимир Федоровка хэрэтии биэрдэ, билиин иккис эрэтиитин ыллаҕына кини. Быһа Хана! Хайа? Владимир Федоров, дьэ быһырыгын опора күүстээх буолан, бастакы маһын туура тардан ылла. Ол команда быһынна да. Вот бу Тимофеем уже халайдаҕа дити. Оннук тутта тиччэлээх напору тулуйда дигини. Отон Владимир Федоров үс көрүҥ маастара буолар. Курдук хапсаҕайга атах оонньуутугар уонна многоборье Саха Республикатын спордун маастара буолар. Ото бу Владимир Федоров убайдара Иван Савин, Егор Савин, Василий Савин бу СССР спордун маастардара буолаллар. Аҕатын бигэ төрөөбүттэрэ. Хадьан диэн баар буолар. Ген диэн баар буолар. Утум халҕаныахтаах. Ону ити утум халҕанара киһи үөрэр эрэ. Ол дьу курдук өрө тутан бу өйүөххэ эрэ наада бу. Оннуттан Владимир Федоров миэхэ биэри көрдөһөн турар. Баһаалыста сырдатаар эрэ диэбитэ биир дойдулааҕар махталын күүс-көмө буолар Тихонов Алексей Николаевичка, урбаанньыкка, киниэхэ уонна кини дьиэ кэргэнигэр улахан барҕа махталын тириэрдэр. Онон олох баһаас ТПК кэпсээр эрэ диэбитэ. Онтон Алексей Николаевич Тихонов истэр буоллахха да уолун эйиэхэ олох улахан махталын тириэрдэр. Уонна ити курдук өйүү туруҥ спорду биһиги эмиэ махтанабыт, кытаатыҥ, ыччакка көмөлөһүҥ. Ото Владимир аатыттан буолбакка Уусай Саха эрин спортсменнарын ааттарыттан махталбытын тириэрдэ. Хата түгэнэн туһанан бу бүгүн нэһилиэгим Балаҕаччы ыһыаҕа онлайн да буолар эҕэрдэлиибин. Биһиги нэһилиэкпит төрүттэммитэ 200 сыла. Онон бу Балаҕаччым нэһилиэгин дьонун-сэргэтин эҕэрдэлиибин. Хамаан сайынна ыһыаҕына. Онно дьэрэ билейин хапсыһыыларбыт хапсыһыыбыт саҕаланна. Дьэрэ Тимофей Башков хадыбыл хабдара эрэллээх баатык туттаҕаптаһа бастакытын кыттар киһи диэтэххэ. Вот эти элбэх хыратын биэрдэ, уол халайда. Аты халайар була, бүлүгэрдээх. Бүлүгэрдээх тардыыны борусто тулуйда. Огуман Тимофей Большков станова тягата 205 киле. Баһаама да да. Абытайба. 205 килени өрө көтөҕө чедэх. Ити ол ми улахан үлэттэн кэлэр ити. Онно. 205-ҥэ тиийэххэ диэтэххэ элбэхтэ штанга көтөҕөн үлэлиэххэ наада буолар. Онно. Дьээрэ, көрөбүт. Оттон биһиэх буоларын курдук бу курдук эмиэ. Түһүлгэ битэ буоллар бу кыра уолга ыалдьа этилэр. Көрөөччүлэр хаһыынырык. Ай, дьэ, Болодьа уһугунна. Владимир Федорович кыһырда кыыста. Это кини хэмэй, улаханнык кыһырбат. Онно. Дьэрэ. Холобур бу жеребийи көрөҕүн дии. Бу Никитабытыгар эмиэ бу Друзьяна Павелга түбэстэ. Холобура. Билигин эмиэ хотторор түгэнигэр эмиэ күрэхтэһиттэн Туоруур. Туоруур. Онон бу көрөргө курдук жребий улаханы билэр. Онон хас биирдии спортсменыттан бу жребийим табылыннар ханнык диэн иһигэр баҕарар. Аа, то же хорох спортсменнар этэллэр дии холобура. Эрбэйи олох хаанны көрөччү суох. Холобура биһиги биир дойдулаахпыт аан дойду төгүллээх көҥүл тустууга чемпиона Виктор Николаевич Лебедев Сэрибэй хаанны көппөт холобура. Оннук ба, ол кини түбэһэммин кыйахтаахпын диэн киириэхтааххын бу холобура. Бу манна көрөргө курдук ыйааһын улаханы билэр уонна бу хас биирдии очко наада. Онон хас биирдии кыайыы Дыгын чемпионугар тиийэргэ улахан суол буоллаа дии. Очко аахсыытыгар. Онно. Вот ити мин биир буоларын курдук эдэр уолга Никита Новгородовка ыалдьабыт. Төһө да ыйааһына кыратын иһин. Никита Новгородовкаттан Уус Алдан барыта ыалдьан Байбал Друзанов диэн Байбал Друзанов. Оннук тоҕо буоллаа дии. Байбал Друзанов оттон эмиэ кини аҕатын бигэ төрөөбүттэрэ дядялара барыттан спортсменнар кутугуттан Иван Дружанов, Михаил Егорович Дружанов, СССР спордун маастара буоллар. Онтон Иван Дружанов бэйэтэ Украинаҕа тиийэн олоро дьыл киһи. Онтон Россия маастара буолла Иван. СССР буолбатах, оттон Михаил Егорович Дружанов банна көҥүл тустууга сыһаннаах дьоннор бары үксүлэрэ билэр буолуохтаахтар кини СССР спордун маастара. Онтон бу Байбал Дружанов туһунан кылгастык кэпсиэриэх буоллахпытына, Куроваттан 16 ыйааһына 12 кило буолла. Армияҕа то кини 15-16 сыллаахха Комсомольск на море ВВС службалаабыта. Онтон көрө фупулаха буолар. Аата бу Киси тыҥааһына улаатан иһэр, эппиэтинэс өссө улаатан иһэр диэн ону уолаттар. Киси кытаанаҕа. Бу Байбал Друзьянов Сылаҥтан сылдьар, Сылаҥтан онтон ааттаах-суоллаах спортсменнар элбэхтэр ол курдук Маарын чэстэммит Иннокентий Макаров биһи убайбыт Дыгын оонньууларын үстүүлээх кыайыылаах эмиэ Сылаҥ, онуттан Егор Пономарев Россия чемпиона көҥүл тустууга эмиэ Сылаҥҥа оскуоланы бүтэрбит, Сылаҥҥа оскуолаҕа үөрэммит уол буолар. Онон дьэ Сылаҥ нэһилиэнньэтэ билигин маһыналар олох Эни бүргө сүрдүгэр олороннор уолларыгар сүүс бырыһан көрөн олорбуттар. Оннук булла дии. Билигин онтон хотун ынах ыама кыратык киэһээҥҥи хойута таххан ыахпыт диэн бу булахта таһадьа олох аҕыйах киһи ыйдар буолтаах хаама бар телевизор ньэр олорор буолтаах. Дьэ да, билигин помоска таҕыстылар икки мас тардыһынан ааттарын суолларын оҥостубут уолаттар мас тардыһыы баар буолар дикинилэр ас таҥас элбэхтик кэппит бөҕөстөр мадьынылар таҕыстылар Окуду Намтан Саха Республикатын спордун маастара Манчаары оонньууларын призера республика хас да төгүллээх призера республиканскай куртилер кыайыылаахтара Артем Варданян аҕыс килэ уонна кини утары таҕыста Россия спордун маастара аан дойду Европа, Россия, Саха Республикатын хас төгүллээх кыайыылааҕа Дьулустаан Ноговицын. Тахханнар помоска олорунан кэбистэ. Элбэх тэбээбэлэри утарса көрсүбүт буолуохтаахтар. Онон буоллаҕына дьэ билигин уолаттар. Киси тыҥаһын үрдүк. Артем Варнянтон Яна Викторова. Манна Улуустрой Улуустрой диэн дьэ спонсоры кэтэн баран сылдьар футболкатыгар Николай Андреевич Романов саалталаах Улуустрой дьэ баар буолан эмиэ бу Артем Варданяҥҥа күүс-көмө буолар. Онон дьэ Николай Андреевичка эмиэ биһи махталбытын тэринэбит. Оннук. Түннүк уолтар хас биирдии уол манна кыра-кыра бэйэлэрэ спонсордаахтар. Биир тобу кыһыны бэлэмнэнэллэригэр кинилэргэ бу Урбаанньыттар, бизнесменнар эмиэ көмөлөһөллөр буолла. Оннук, оннук өрө көмөлөстөхтөрүнэ бу быһыы уолаттар бу көрдөрүүлэрэ тупсар. Онутан ханаалары бөҕөх буолан эччидэллэр буоллаа дии. Кымньыыланаллар буолла манна. Оннук. Дьэ Дьулустаан Ныгыйсын хадара Артем Вардинянтан маһын холку оҕостугулла дьэ. Урут оттон биир кэм Артем Вардинян олох чугаһыы дьута бу мастардыһыга Дьулустаан Ноговицыҥҥа улахан утарсыылары оҥортулуу сылдьыбыта. Блин, Артем Вардинян хэттон чөккө киисэр. Бүгүн аҕоһун иккиэ буолла дии. Артем мин бир аҕоһун иккиэ киисэр буолла. Манчаарытыгар оннук буолуо да? Оннук буолара. Түбү яһаннарбыт уларыйбыттар эн түмэн былыргылыы эттим. Уруккулуу. Аҕоһун диэн били. Аҕоһун, очо иккен аҕоһуҥҥа киисэллэр буолла. Муна хэттуон аҕоһун дес. Хэттуон, хэттуон бес аҕоһун. Хэттуон беске батар буолла Артем Вардинян. Оттулух түһэр хататаанна батар баалла. Дьэрэ барда. О, дьэрэ. Тутта, Артем быһырыга тутта. Оу, күчө бар дити бүтэһик күһүнэн сыпылаан көрдө. Олорон көрөбүт курдук иккис кыайын субуруччу сурунна. Горнай маҕараһыттан төрүттээх быйыл дьэ Манчаары оонньуулара буолаары турар онно дьэ хаһаайынныахтаах уол Дьулустаан Ноговицын. Дойдутугар дьэ. Дойдутугар. Ото биир герой буохтаах була. Дойдутугар. Бытта. Уолу көрүөхпүт дойдутугар хайдах чиэстииллэрин. Орох уолтар биле өрөгөйдүүллэрин. Оннук була. Орох уолтар дойдутугар, дойдуларыгар наоборот илилер атахтара баллан хаалааччын долгуйаннар. Оттон эппиэтинэһэн ырык баатан киһи эппиэтинэһи аһара баран дьэ дойдугар кыайыахтааххын бо. Холобура мин Манчаары оонньууларыгар дойдубар кыайбытым курдук. Кыайыы өрөгөйүн биэрдэргин ханнык ба? Хоть умри, но сделай диэм. Дэрэ. Дэрэ Иккис куруппут бүтэһик паарата киирдэ. Онон билигин Вячеслав Айсен Елисеев. Дьэ билигин көрөбүт. Онтон үһүс куруппутугар дьэ хайдах-хайдах билигин аҕалыахтара протоколу. Онтон бары долгуйабыт. Тобу эдэр уолтар, Дэвид саамай эдэр уолтара. Онтон иккиэн бастакытын кытта сылдьаллар. Онтон Вячеслав билигин хайаатар даҕаны кыайыан наада буоллаҕа дии. Оттон билиҥҥи туругунан икки көрүн түмүгүнэн Вячеслав Дьяконов олох арылаатык түөрт оскуолаҕа бастаан иһэр. Бу кинигэ билигин биир кыайыы наада этэ. Онтон барда да барыа дии. Билигин бу тэҥ баайыылаахтар киирдилэр ыйааһыннара. Онтон ол куолаттар кыптыйынан сарыыларын быһаллар. Билигин хара бу сарыы диэни көҥүллээннэр билигин уолаттарбыт наһаа илиилэрэ быһыта барбакка хассын өссө оҕутуохтара, хапсаҕайдыахтара, ити илии хайдан хааллаҕына диэн оттон айака ыарыы бу таас көтөҕөргө эригин. Ону ити тирии көҥүллэнэрэ оттон кэрэхсэбиллээх буоллаҕа дии. Таас көтөҕөр эмиэ ыарахан Айка бу илииҥ ыалдьа сылдьарыгар Оҕонон ытыыга эмиэ мэһэйдиир онтон, а? Мэһэйдиир, ону ити бу Мас тардыһыыта той ыарахан, сиһиҥ, атаҕыҥ барыта. Мас тардыһыыта бүтүн аан дойдуга олох күүскэ аатырдай. Оннооҕор Африкаҕа киирсэллэр дии. Хара дьүһүндээх дьонноро да. Көрөргө үчүгэй бытта. Оттон хин биир хайдыы барыахтаах итинник аан дойдуга биллэн бу курдук спорт хайдыахтаах буоллаҕа дии. Дьэ Билигин баарын кими көрбүппүт Елисея Васены хайдах киирсибитин. Онон билигин бу Николай Дьяконов урут тутум манна миэхэ кэлэн көмөлөһөр буолар этэ. Хайдах ханыаҕа билигин Атаан кэпсиир кыаҕа суох курдук. Манна олох уолун атытыга сылдьан олох күүс көмө буолар этэ. Манна кэпсиир олордоҕун оттон Уолгар хайдах эччийдиҥ диэтэхпинэ, убайа эччиэр диир. Уже сиэннэрин эччиэр диир. Аны Юрий Эверестев убайбыт кини халаттатынан бу нам Хелинетигэр эчиллэллэр. Юрий Эверестев бу уникальный киһи. 65 саастаах чедэх холох эдэрчи көрүннэ хада. Онуттан туох тирди. Биһи холобур оҥостор киһибит бу. Онно. Эбэһин бес саастаах бой. Алтан бест. Убайым аатын өссө ыйыппакка дьабын. Сааһын. Онон албынныыр сааһын. Онтон хандах маннык эдэрдик сылдьаҕын диэппэр хайыһардык ханада буолта хайыһар диир. Кыһыны быһа хайыһардаатым диир. Биир даҕаны сылы көтүппэккэ кыһыны быһа хайыһардыбыт. Вячеславка ыалдьабыт, онтон билигин кини лидер буолла дьоно киһи барыта кинини көрөр. Билигин онтон тэҥ баайыылаах, онон тэһин кыайарга шанс. О, Көмүскэниигэ барда. Атахсыйа тутар да тутар. Көрүнэр ол. Баарын туппута эмиэ көрбүппүт. Дьэ буолтар аҕай тэҥҥэ кисер буолта буоллар ана. Тутор да тутор Айсен. Оо, дьэ, Вячеслав молодец диэххэ. Вячеслав Дягилов дьолугар ханнык кайда. Ити тэҥ байылаах уоттар иккиэн түбэһэннэрдэ. Үчүгэй киирсиини көрдүбүт. Сүрэхпит, сүрэхпит тэптэ, аҕабыт иһэр муннукпутугар көрөбүт ол. Аҕата иһэр дьэ Ах патта хааман кэллэ. Кэллэ дьэ мунну билигин. Хүбама биэриэхтээх ыналаах хүбэне маны. Маннык кын итинник кын диэн. Билигин оттон аҕа хүбэтэ диэн улахан бу. Күскөр күүс эбэр. Дьэрэ, хүбэма буолла. Дьэрэ. Билигин бу быйыл кыайыытыгар оттон буоларын курдук 2-3 очко инники таххан кэлэр. Онон оттон хас биирдии очко биһиэхэ наада. Бу көрөҕүт киирсиилэрин хайдахтаах курдук таҥаһан киирсибитин. Оу, дьэ дьэ дьэ. Бастакы ити ыстаарка ылан хата кини ыстаарка түү улаханы билэр. Иллэр аһыл бүгүн отборочнайгар Николай кытта көстүтэ дьылпар. Токкуйдан барамын уолбун киллэрбэтим диир. Ата киирбитэ улар баҕар отбору ааһы дөһөпөтөй диэбитэ. Итак, дьон элбэх киһи ыйытар бу эрдэ эрдэ киирдэ дуу, хойут киирдэ дуу диэбит курдук. Тоһуох, онто иһин биир киһи иһин биир боруобаланыахтаах, киһи хотторуттан куттаныахтаах диэхпин баҕарабын. Онон иһин биир киһи буһан-хатан бу түһүлгэҕэ сылдьан күрэхтэһии тыҥааһынын биллэххинэ эрэ кыайыы кэлэр буоллаҕа дии. Ону кэллиҥ киирдиҥ даҕаны кыайыахтааххын эрэ диэн буолбакка киирсиэхтээххин. Ону эппиэтэ кырдьык улахан буол. То билигин бу пандемиянан сибээстээн манна олох бары маскалаах сылдьаллар, олох биир даҕаны туора киһи хоох, онно то стадиоҥҥа эмиэ олох дьон хоох. Оттон ноҕор бүтүн аан дойдуга футболга, улахан көрүннэргэ, олимпийскай оонньууларбыт көстө. Бу пандемия кэлэн дьэ элбэҕи мэһэйдээтэ холобура. Ол же отборуҥ уже аҕыйах киһилээх буолар. Төрдүн киһи буоллаҕына уже сүүрбэттэн тахса киһи О, дьэ, молодец. Улахан кыайыыга улахан хардыыны оҥордо. Биир икки очкотун ити курдук ааҕынан дьэ билигин. Баарын убайыгар хотторбута. Онон бу Айсен Алексеевич баһыйа тутта. Аанатын кыайытынан эҕэрдэлиибит. Онон дьэ бу кыайытынан кини өлбөх улаханы оҥордо да. Олус буолла. Лаппа бу. Холобура үс көрүн түмүгүнэн лидерден да холобура. Николай үөрбүт аҕай дьэ. Очко аҕай бу. Оннооҕо биһиэхэ ти үөрүүтүн үллэстэн ааста. Далбаатаан ааста. Онто биһими бу үөрдүбүт тум буоларын курдук. Бэккэ хаамтарда дии. То бу лидер буолан иһэр эмиэ ыарахан. Холобура киһи барыта эйин көрөр. Эйини көрөллөр булан. Эппиэтинэстээх даҕаны оны төти. Ол дьэ туора хаамаҥ кыайытын хурунна. Дьэрэ билигин үһүс курукпут тахха илик, биһиэхэ кэлэ илик. Ону кэтэһэбит. Билигин оҥоролороллор. Бүтэһик. Дьэ билигин хотторбуттар, туораабыттар киисиэхтэрэ. Ону суон биирис, он иккис миэстэни. Бу икки көрүн түмүгүнэн эрэллээхтик Вячеслав Дьяконов бастаан иһэр түөрт очколаах Николай Матананов сэттэ очколаах иккис миэстэ уонна Егор Филиппов 10 очколаах үһүс миэстэ Дьэрэ. Дьэрэ Егор Филиппов уонна Николай Матананов дьэ киирсэллэр киирсэ таххаары тураллар. Дьэ Егор Филиппов манна биһиги аттыбытыгар разминката күүстээх. Айсен Семенов дьэ уолу таптайар. Дэрэ ол курдук. Стройдуур, стройкалыыр. Биһиги нүтүөт тураллар. Күскэ баар, көрсүгө оҕуста олох. Ты бу секундан диэн улаханы билэр. Турукка киллэрии киһини турукка. Дэрэ Егор Филиппов, Егор Филиппов дьэ таххан эрэр. Бото кини Колмиен футболканы кэтэ сылдьар. Тобу Колми эмиэ кыһыны быһа Егор бэлэмнэнэригэр дьэ спонсор буолла. Уойбут оттон Николай Никитич Румянцев хас сыл аайы маннык уолаттары бэлэмниир, киэнтэн элбэх киһи көмөлөһөр, Хапсаҕай Федерациятын президенэ буолар. Ити элбэҕи этэр буолла холобура. Кыайыыга кынаттыыр буоллаҕа дии. Оннук. Онон дьэ Николай Никитьевичка Племясевка биһиэмэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оннук. Маннык курдук олуччу чаҕылхай уолаттар результаттары тупсарыгар, көрдөрөрүгэр кини эмиэ күүс-көмө буолар буолар. Дьэ, биһи бу протоколбут кэллэ. Утешиловка диэн таҕыста түөрт уол хотторбутун олор бэйэ-бэйэлэрин быһаарсыахтара. Оннук дьэ да, манна олох тэҥ уолтар таххаллар эбит. Ол курдук Егор Филиппов, Николай Матананов, Тимофей Большаков, Байбал Друзьянов, Владимир Федоров, Артем Варданян, Вячеслав Дьяконов, Дьулустан Ноговицын. Хада, манна түөрт уол билигин ахсыс, тохсус, тохсус, онус, 15, 12 месте Вячеслав Дьяконов дьэ уонна хаамы куһаҕана билигин ахсыс месте болар. Ити ити биир кыайыы отой үчүгэй. Биир кыайыы кыттарбат этэ. Айхая. Ити биирдэ кыайан холобура Түөт очкону. 12 месте болбут. Түөт очкону баһылыр булла диотта. Онон те билигин бу Николай Матананов уонна де бу принципиальный кисе уолаттар лидердер. Отон хим бу иккин төҥ байылаах уолаттар Оттон ыйааһынынан даҕаны бу киирсибиттэрэ да уһуна. Билигин Николай Матананов Манчаары абсолютнай кыайыылааҕа. Онтон бу Николай Матананов киирсээри хомуска уже кэтэһэн турар. Николай Матананов биир сыл чемпион кубогар биле Егор Филипповтыын мастыда сылдьан олох улахан эчийбит диир буолтаах. Бу атаҕын кинин задняйын барыта быһан барыта быһан кэбиспитэ. Абата ыарыыта. Онтон бэһээ көрсө дьоммун уолтан ыйтабын тараммын хайдах диэппэр оо ханатым ону ону да ханаабаппын диир. Оннук. Ону ханаабаппын уже ааспыта барыта олох үчүгэй диир. Онуота айылҕа көмөтүнэн атаҕым барыта үчүгэй буолла диир. Билигин бу бу мас тардыыта диэн оттон Оннук буолан опор, билин бу тэҥ байылаах уоттар дьэ киисиилэрин көрүөхпүт. Дьэ Егор Филиппов бу сарыытын оҥостотор. Аа, кырыйаллар, размерин көрдөрөллөр. Тары уһун буолан биэрдэ Аа, харыы диэни мин кэппэтэҕим, аны ити билбэппин. Ити хүбэлиир малык. Дьэ да, сиинэ Хаҥалас сиинэтиттэн төрүттээх Егор Филиппов дьэ сиинэҕэ оттон Егор Хаҥаласка сиинэҕэ Саха сиригэр элбэх кыайыы өрөгөйүн бэлэхтэ. Маанылаах буолаллар. Тэбис-тэҥҥэ көттөхтөрө дьэ кыайыы алгыныгар. Сиинэни уруутуттан сиинэ үрэҕинэн, улахан хайаларынан, кыраһыабай миэстэтилэринэн, алтынан билэр буоллахпытына. Билигин сиинэ дьиэтибит даҕаны Киһи барыта Егор Егор Филиппов. Хаҥалас хотойо, ара. Уолугар оттон нэһилиэгэр хайдах? Оттолох үчүгэй. Мин синаа холобура бу Егору кытта миэхэ сата барар. Оттолох сыһыан олох үчүгэй. Ону бу уолларынан наһаа киэн тутталлар. Осы синэ туһунан кэпсиэрэ буоллахпытына нууччалар, тоҥустар, хахалар бары үчүгэй баадык олороллор лоббаачча. Биир ыал курдук дии. Онно Ону көрдөххө олох бу тоҥнуччу ийэбитин хахылыы кэпсэтилэр. Хата түгэнинэн туһанан эмиэ бу нэһилиэгим аҕа баһылыгар Афанасийга махтанабын бу нэһилиэгим бочуоттаах олохтоох гыммытыгар. Егор Филиппов эмиэ онно ылара буолуо дии саныыбын дуу уолга биэртэрэ дуу диэн ити боппуруос үөскээбитин эттим. Оттон уже нэһилиэк биир бастыҥ ыччата буоллаҕа дии. Оннук була. Дьэ принципиальнай киирсии диэннэ буолар. Онон бу Николай Матанадов инники күөҥҥэ иһэр буолан тат хайаатар да кыайыан наада. Икки өттүгэр оттон дьэ кытаанах киирсии буолар дии билигин. Дьэрэ! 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 Оо, хата, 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 хата! Уолтар олох. Мас олох биир түттэ биир өттүгэр бараһырта дьаада. Манна олох Туран. Николайдыын ойон турду. Микрофоҥҥа олорор этибит дуу. Нэһиилэ туттунну. Бу тейп диэн көрсүгэр ииннэ сылдьар манна элбэх көрөөччү бу көрсүгэр сиһигэр тугу ииннэ сылдьара диир буолаххына бу тейп диэн буттун эчэйиттэн туохтан эйин көмүскэһэр били былчыннарын ууннардыларыттан эйин олох хам тутан биэр була. Холобура ити иҥиирин иҥиирин күүһүрдэн биэрэр бу. Холобура иҥиир тардыытыгар ити быһастамматын оны били бөҕөргөтөн биэрэрди. Отубут тейпи холобура Олимпиада кыттар уолтар үксүлэрэ барабан тахтар бутта. Николай Матанановын ылан баран хайдаҕары биэрэн каста. Онно. Оны ти бу мастардык специалисттары көрөннөр дитинне. Николай Матанановка хүбэ мо биэриэхтэр этэ. Егор билигин Өктөмҥө олорор. Өктөмҥө дьиэлээх-уоттаах. Инигинэн Өктөм олохтоохтор эмиэ. Хаҥаластар бары тиэгэ дьылларылар була. Уу, абытай, абытай буолла. Бэйэлэрэ фан клубтаахтар igen маладьыастар. Уолгутун, уолгутун өйөөҥ, убааҥ, күүһүгэр күстэбиҥ диэн оттон хас биирдии бу ыалдьааччылары ыҥырабын. Ото дьэ Николай Матананов өттүгэр. Уолгутун харыстааҥ. Таатталар бааллар була. Оо, оннук. Онно мен халыҥ армия. Николай Матананов көмөттөн элбэх киһигэ дьэр буолуохтаах тааттары буолбакка. Онно. Холобура. Хас биирдии уолга оннук киһи сөбүлээн көрөр, ыалдьар киһилээх буолаҕын. Онуттан бу Николай Хоһунай Матананов дьэ биир кэм бу Егор кэнниттэн дьэ кини иккис нүмердээх договорус буола сылдьыбыта. Николай Матананов адар олох улахан торсуна Егорга оҥорон сөптөөх ону иннигитин Егору кыайан да кэбиһэн сөптөөх диэн кэпсэтилэр бата да хаадьылтары Матананов тула. Оны билин көрөхпүт. Манчаары национальный многоборье абсолютный чемпиона. Онно. Улахан титул. Олимпийскай оонньуу чемпиона буоллаат. Николай Матананов тоҕо дьон Джеки Чан курдук буолумаарар эбит. Онон сибээстээн кини ушу санда, карате, таэквондо барытыгар күүстээх. Дьэ да. Егор Филиппов икки-нол. Таһаас оҥостобото. Егор ото эрэллээхтик кыайда. Егор Филиппов ыйааһынныын, араамалыын улахан. Оннук. Быһыылыын таһаалыын арый обургуйа. Онно дьэ манна бу Егор Филиппов спонсордыыр Николай Никитич Чермянцев Мело. Кыратык долгуйан буолбата. Оннук бөҕө була. Тэбис-тэҥ ыалдьан олороллор бу билигин телевизор иннигэр. Онно. Онто уоллара кыайдаҕын олох кинилэр эмэ кыайбыт курдук санаалар. Биһи баары туран кэллииппат оннук тура сүүрээдьэр буолахтаата. Орох долгуйан көрбөттөр, орох дьоннор холобура хайдах буолла диэн. Киһи кыдьык ыалдьар киһи ис сүрэҕиттэн ыалдьар киһиэхэ холобур мин ийэм көрөөччү тоһох баран хаалар. Аҕам тулуйан көрө. Дьэрэ Тимофей Большаков уонна эһигин итэр Байбал Дуржанов таҕыстылар. Бу уолтартан икки көрүн түмүгүнэн эмиэ инники күөҥҥэ сылдьар спортсменнэр киирдилэр. Иккиэн биирдии хотторуулаахтар. Онно иккиэн биирдии били маны биир кыайбыттара дьэ бэс иһигэр киирэргэ улахан хардыы оҥорордо. Биир кыайтарбыт дьэ Вячеслав Ноговицыны кытта ахсыс тохсус миэстэ быдаһа буолта. Тимофейыҥ дьэ билигин эмиэ улахан ыйааһыннаахтарга киирдэ. Бары Владимир Федоровтан хайда кисииппит көрбүппүт. Онон бу Байбалга даҕаны Байбалдыын да киирсэр буолуохтаах. Эрэ, оттон биһи буоларын курдук кыра ыйааһыннаах киһиэхэ Тимофейга бэйэм ыалдьабын. Оттон үксүтүгэр дьоннор инник буолаллар дии кыракый киһиэхэ ыалдьалларбыт. Это кыра мөлтөх киһиэхэ дьаба. Күүһүгэр күүс эбэһэ буолла. Давид против Голиафа буолла. О, хайа. Хада Байбал. Хостото. Бәдин үттүгэр маһын тарта. Огаман Тимофей Башков. Профессор. Молодец. Көрөн кэбиһэ. Хаһытаан биэр. О, дьэ көрөөччү баара буоллар уолу. Олох оннука. Тактически олох көт кииристэ. Ада. Олордо. Устойкаҕа хата көмүскэннэ. Тимофей Большаков дьэ көрөн кэбиһэ. Дьэ, оннооҕор бу мастардыытыгар хайдах курдук бу улахан ыйааһыннаах Уолтаргытыйа. мадьыаларга тэбистэргэ киирсэн. Бу олту быйыл наһаа дьикти эмиэ случай ол курдук Сунтаартан кэлэн манна Тимофей Большаков Сунтаартан бу мастардыһытыгар кытта кэллээди республикаҕа. Онно кытта кэлэн баран дьэ кини хайыр бин нэдэнэн многоборьега республика чемпионата болар. Онно мастардыһы кытта кэлэн маҥ хаалан хаалар онно многоборьега кыттар. Онно кытта кыттар разы бастыыр ЖППК-тыгар бастыыр. Онон дьэ туох булаа бу Сунтаар старшай тренерэ многоборьега Владимир Архипов кытын да кытын диэн хаайан киһитэ кыттыбытын кэнниттэн дьэ бастаан хаалар уонна бу путевкалар. Олтон бу кинини өйөөннөр, өссө хааллараннар, бу дьарыгар күүһүгэр күүс эппиттэрэ диэн хаамай спортсмеҥҥа оттон мотивация ити үлэҥ, тэрилтэҥ, дьонуҥ буолла ити. Көҥүллээбиттэригэр көрбөт. Ол кинилэр бу көҥүллээннэр кини бу путевкалан бу киирсэ сылдьар. Хунтаарыҥ, хунтаар эрэ буолбатах бу мадьыныларыҥ, кыра ыйааһыннаахтарыҥ бары буоллаҕа дии. Бары кини кинини көрөн үөрүү үллэстэн ыраах. Онно биир нэдиэлэ уол хайыыр. Бээтин ыйааһыныгар республикаҕа төрдүс миэстэ буолар, многоборье бастыыр. Олох үчүгэй буолбатах. Ото үчүгэй. Онон ити курдук уолаттары өйөөҥ, убааҥ, күүстэрэ күүстэбиҥ. Баҕар ханнык ырыога кып-кыра тиийбэккэ дьара буолла. Кып-кыра тиийбэккэ дьэ, аа, кып-кыратык аҕыйах күрэхтэһиини көҥүллээн ыытан, кытаат диэн, алҕаан. Проеһын уйунан диэн. Дьара. Тимэппий. Байбал билигин дьэ. Хайа уолаттар уһуннук олордулар. Судьуйа туох эрэ диир. Дьэ билигин кимиэхэ эрэ хэрэтии биэрэллэрэ буолуо. Дьэрэ. Хайа хайа. Ото бастаан мастардыһытыгар кинини убайа Амма уола дьэ мастардыһыахха сөп диэн Айаал Захаров двоюродной убайа дьэ киллэрэр онтулаата дьэ мастардыһан саҕалыыр. Онно ким эрэ ким иһин биир ким эрэ аҕалар залга. Күүс көмө буолар. Дьэрэ. Барда. Хада. Аа, хада бутугуй. Маспыт эргийдэ этэ. Аа, тохтуохтаах этэ дии. Аа, Эрдэ тохтотон итинник уолаттарга трамба биэри хоққа наада этэ. Ити диитин кыбытта холобура. Хурия Ёшка ити бытаарда диэххэ дуу. Ну, сегодня много барыга мөшүлдүк кийсебит. Бәдин кемер. Тимофей Большаков. Бары көрүҥө барытын боролойдук. Хотугу много время отой ыарахан буолар. Биирдэ да Россия мастера буолар бутун иһин. Хас көрүҥ киирэр хотугу много барыга? Биэс көрүҥ ба. Үс тыһынчаны хүрэгэн биэтэрэне. Аяка монна наартастанаҕын. Наарта. Олус ыарахан. Атах оонньуугун үс куобах северный тройной прыжок. Оо, баһаам эбит ээ. Уонна сүгэ быраҕабыт ити рекордпут турар. Уонна маамыкта быраҕаҕын. 15 метрэттэн. Холобура кыһыннары сылдьабыт ти. Россияҕа атын регионнартан төһө бак киһи кытта Россияҕа тон сүүстэн тахха киһи буолар буоллаҕа дии. Оу, баһаам эбит. Полный киһи буолла. Билигин ити Ханты-Мансийская, Ямал, олус күүскэ ити бу нуучча уолаттарын ото профессиональный спортсменнар сылдьаллар буоллаҕа. Уһун кирбии курдук талах курдук уолаттар. Онуота биһиги бу Северный многоборьеҕа эмиэ ити армияҕа сылдьар уолбут эмиэ Россия үс төгүллээх чемпиона. Онуота биһиэхэ чемпионнаахпыт. Николай туох диэн этэллэр дии хаам үчүгэй дьарык диэн наарта санар дии биһигини холобура хапсаайга дьарыктанар тахсынна тренербыт Петр Никитич Бурцевнар наарта санатар этэ Это Манчаары абсолютный чемпиона. Хэмэн Тимофеев бу киниме наартастынан Николай Николаев Дьөккө ити Дронга Егор биһиэхэ тэчээлэн бары наартастаммыттара уолаттар. Уонна тукумахха үлэлээбиппит. Онон ити уолаттарбын кытта бииргэ чилибиппит. Онон ол наартаттан ыарахан кыдьык. Онон таһаам үчү киһини ханааҕын күүскүн барытын биэрэн тураҥҥын ыстанаҕын. Олус ыарахан көрүҥ. Онон наартата ыстаныҥ. Рекорд хай наартыга биле. Ну, рекорд хас эбитэ улаҕы сүүстэн тахха. Россия кene тыһанчык тыһанчык күүс хасара. Өтөсө тупсардахтара дибилиге. Ыарахан. Мин нэһиилэ 200, бэйэм рекордум 315 игин эрэ. Онтугуҥ баара оҕо үс түөрт эрэ мүнүүтэ, үс аҥаар мүнүүтэ ыстанаҕын. Таах бу. Дьэ судьуйалар бу илиитин өлөрдө Тимофей ону ити. Тимофей то опыттаах опыттаах киһи курдук мастардыһыга олох туох баар мелочын барытын тутуһан кисе сылдьар. Блин, бу кисини кини кыйдаҕына олох Хада. Хайда хайда. Наһаа оннук оҥоһунна Тимофей Большаковка сэрэтии береннер. Кыһылааҕа бүттэ. Пахайданых. Ты бэйэтэ кытык наһаа оннук оҥоһунна дии. Тити бу тренерэ Денис Заболоцкай хайдах этэй? Кыайыны. Мүччү туттаран бистэрдэ. Дьиктибит. Абалаах эбит. Оннуга. Дьэрэ. Дьэ билигин мына уолаттар оттон оп курдук оҥороммут тутатына киллэрэн миэхэ сары уһун буллаҕына быраҕан миинэ. Быраҕан миин сарыытын сары оҕолорун киссэн миин ана. Сарыгын улардар буллахха намна эрдии буолар. Онтон уолаттар бэккэ диэн билэҕиттэ. Холобур иһиттибит, сарыын уһун буоллаа лучше ылан быраҕан кэбистэ. Бириэмэ туппаппыт диэн инньэ гынан кыайыыны биэрэн кэстибит холобура. Дьэрэ. Оттон билигин мастардыһыы итинник сып-сап буолуохтаах диэн көрөөччү да халайан хаалара холобура. Даже көрөн олороҥҥо халайаҕын дии. Күнү ону гынан мастарын тутар туппат тутаан. Билигин көрдүгүт сып-сап уже. Мастардыһыыга рекорд. Анатолий Башев уонна Николай Дьяконов киирсилэрэ. Төрдүнчү мүнүүтэ. Олорбуттар. Олорбуттар. Баар этэ. Захват хайаабакылар. Оннук хас биирдиибит кыннахпытына төн күрэхтэһи курдуктар. Дьэрэ. Билигин дьэ бу Павел Друзьянов Захабааттарын былдьаһаллар уолаттар. Тимофей Большков опытынан дьэ ньаҕайдаан эрэ диэбит Удобно было не хоть бу көрүнэ. О, хайа? Ох, ох. Суох, суох. Туора буолла. Сары быһынна. Удьуо көрөр. Кэрэтии суох пока. Туора буолла. Сарыыта наада буоллана. Эрэтии диэн хаһыытыыр дьоннор баар буоллар, о хайа, көрөөччүлэр аҕыйах баар буоллулар да аҕайдахт. Ол төһөрүҥҥэ тахсан олордулар дуу. Өрүҥҥэ тахсан олорбуттар. Дьэ бу сарыыны көрөҕүт, туох эрэ диир. Табыллыбатах сарыыта дьэ. Аа дьэ, оо дьэ. Дэрэ Тимофей Большаков командаги эһэтии буолла. Аа дьэ буоллун. Ол тын киссии бу билигин уже и так биир кыайыытын биэрбитэ. Хатта кэлби сарыы уһаан хаалар диэххэ дуу, тирии уһуурдуу диэн. Эрдэттэн киһи итинник харыытын бэлэмнэниэхтээх эбит. Бу курдук хэрэтии, кыайыы биэрбэт туһуттан. Аны бу эмиэ мадьыналар, спортсменнар манныгы эмиэ көрүнүөххэ наада эбит. Барытыгар бэлэм буолуохтааххын. Дьэ, билин кирэр буолуо. Аа, дьэ, дьэ. Ото Тимофей билин Хаҕа эрэ барыта кытаан олорор булла. Аа, ту биһи бу оннооҕу долгуйан олоробут дьэ. Ну-ка. Кыайыбытын ити сарыыбыт туһуттан биэрдибит. Онон биир бииргэ буолла. Аны өссө биир сэрэтиилээхпит. Аны өссө билигин өссө биир сэрэтиини ыллаҕына эмиэ ити баар. Тыҥааһын улаатта. Дэрэ. Дэрэ. Киирдилэр аа, олордулар. Дэрэ линиятан ахымахын уоттар. Үчүгэй курулунна хайаан туран икки кыһыл линия бар. Дьэ барда! Ити баар дии. Тугу эрэ гынна диир. Байбал Друзьянов. Кыһылаах хотторуу буолла. Оннук аа. Владимир Федоров уонна Артем Бардаян. Бэлиэнтэр Ягоров Вячеслав уонна Наилицын Жулустан. Большков кисе мехтали олларны дигинен надо. Ити баар дии. Кыһылаах табалаах даҕаны эһиили кэтэһэр баны биир сыл. Нуппа. Абалаах боти. Дәрі бу биир тыҥаһыннаах киси эһиниктин эмиэ биһиги көрөн эрэбит ол курдук. Владимир Федоров уонна Артем Варданян. Оу, хада. Артем Варданян, Владимир Федоров. Аты бу уолтар олох мастардыһыга иккиэн үс иһигэр киирэрдии оҥостон кэлбиттэллэхтэрэ. Бээлэрин көрүннэрэ Владя. Оттон Владимир Федоров билигин мастардыһыга Төһө даҕаны маастар уһуоҕун үрдүнэн син биир оттон күүстээх маастар быһыытынан биллэр. Күүстээх мадьыны быһыытынан биллэр. Вроде билин көрүөхпүт. Артем Артем биир хотторуулаах. Онтон билигин эмиэ киниэхэ Болудьа икки кыайыылаах. Тимофей Большаков билигин Токуртейтен туораата мастардыһыга. Иннигинэн гынан дьэ кини билигин Артем Варданян Билигин манна Владимир Федоров кыайар түгэнигэр Артем Варданяны кытта миэстэ былдьаһар. Онно кыайбыттара оттон арааһа бу кэнниттэн Вячеслав Дьяконов уонна Дьулустаан Ноговицын киирсэллэр. Онно Вячеслав Ноговиц Дьяконов кыайтарар түгэнигэр бу уолтар биир кыайбыттарын кытта дөссө киирсэр. Сэрэбэй бургуннук буллаатыбыт да. Дьэрэ. Дьэрэ наборы биэрэххэ. Натяк, натяк уоттар, атыахха. Дьэрэ барда. Артем Варданян тутта да. Артем, тутар. Хада! Ага. Мастерство. Артем Варданян олус үчүгдүк дьэ тутан олорор. Оо, хайа? Орна. Утахта. Ханна таарыйда дии. Кыайдым не буолар. Владимир күлээчэ. Кубик бырахтылар. Бэттэх кэлэн ханна таарыйда диэн көрдүм мин. Ну курдук хатары эриллэ баран түстэ дии. Онту билин көрөхпүт. Хатлаһаны көрөбүт. Билин главный судья быһаарар. Томанна судьялар элбэхтэр. Сүрүн судьята Дмитрий Шарин болар. Артем кырдык Айыкка бастаан повтор көрө бардылар. Хаталааһын көрө бардылар. Дәрэтон уолаттар аҕайан иһэллэр ол иһин булааны билигин тыгаһыннаах киһилэр элбээтэр элбээн иһэхтэрэ. Бу хаҥарды Артем олохторукка киирбит. Бу кэннэ киирэртэрэ дьэкэнэ Вячеслав Онтон уонна Джулстан Джулс уонна өр кэмнэр кэллэриттэн Артем Варданян дыгыны биирдэ кыайара буолла дьэ. Хаддар баҕа санаабар. Элбэх киһини дьаһаныыр. Иккиэн бу Дыгыҥҥа кыттыбыттарыттан Уолтар киэн уонча сыл буолла тэҥҥэ киисээ дьаллар. Бу. Өссө Владимир Федоров кини элбэх буолуо. Дьэ ити кэллэ дии. Хайдаҕа итини. Спорный курдук эбит тиэмэ даҕаны. Билин судьялар баһаараллар. Судьялар бу диһэллэр. Онно хатылааһыны баран көрөн кэллэр. Онно хатылааһын түмүгүнэн Ахсаан биир балга Артем Артем Ордонян, дьэ да. Эйини биэрбиттэр. Оннук. Дьэ, курдук иккис баарлаах маска ыҥырыллаллар. Владимир Федоров онно миэстэтин булан олорор. Дьэ, Артем Вардня муннугортон дьон-сэргэ бу көрөөччүлэрэ онтон кинини арыаллыыр элбэхтэр. Юрий Эверстеп онтон дьэ баай сүбэлэрин амаларын биэртэлээтэ. Онтон дьэ Владимир Федоров муннугар үрүҥ уолаҥ Дмитрий Попов олорор. Дмитрий Попов оттон билигин даҕаны многоворилыхын баҕарабын диэн биллэрдэ бары. Баҕалаах эбит. Баҕар эһиил киксиэм диир. Многоборьеҕа үөртэ. Онуттан арыы ырбыт курдук ти. Онтон Дмитрий Попов эмиэ бүтэһик тылын эппэккэ дьаба многоборье. Бир кэм олох Уйбаан Бүлүүскэй куротейтин кыайан Ива массыына хаһаайына буолаа дьылта. Онто дыгын оонньууту кэлэригэр олох фаворит быһыытынан кэлэн дьылта биир сыл. Дьэрэ Артем илиитин маһын баба тутта. Онто Владимир Федоров маарын хапсыспатаҕа, онто билигин хапсыспатаҕа суолун көрүөхпүт иккис маска хайда буолара. Инники күҥҥэ билиҥҥи туругунан Артем Варданян ханчар. Оннук. Биир нолох саанынан кини кыайан иһэр. Билигин Владимир Федоровын баһыгар ылыан наада. Дьэ да, бу Бабан тягата ордук курдук ти. Олорон бу. Хайа! Тугуй, тугуй, тугуй! Владимир Федоров ахсаан диэки. Дьэ да, Артемун олох мастерствотунан кисаатаат Артем. Оттон мастардыһы мастардыһы көрүҥэр өрнөх көлөһүнү тохпута Артем Арел бөҕө тохтоой. Кини спец көрүҥэ мастардыһы. Онтоҕо дьон тустууга эмиэ тустубута Артем. Онно кини Оҕо дьон улуус иһигэр эмиэ табаха батынан тустууга тэбээтин кэмэ. Тиккен да туста дьултар уолтар хапсаайдарын хасын көрөппүт, эмиэ танараха утары көрсөн кииселлэрэ буолуо. Бу силовой көрүнэргэ Владимир Федорович үчүгэй, ол курдук отто кини Анатолий Башев көрүҥэр күрэхтэһиитигэр силовой күрэхтэһиилэргэ алаҕар бастаан турар. Иллэрээ буоллартан Бу Владимир Федоров Дыгыҥҥа путевкалаах сылдьан тоҕус томтор Бүлүү Боотур Бүлүү Боотурга тиийэн кыттыбыта. Онон то бүтэһик көрүҥҥэ таас көтөҕүтүгэр дэ тааһын мүччү тутан биһэн. Любомир Николаев дэ биир бөрө, кырдьаҕас бөрө хитэн кэлэн. Тренерэ. Тренерэ хитэн кэлэн дэ бүтэһиккэ бастаан кэбиспитэ. Он дэ Владимир Федоров путевкалаах дьандыгыҥҥа кыттыбатаҕа. Күөх Ньурбаттан Маалыкайтан төрүттээх. Саҕалыыллара биир икки дьириҥкэнэ, икки маскыына бастаан Вова, Владимир Татар, Антон Артем Тутар, Тулуйар уонна Бээтэ Нервоттар помоска киирэн олордулар. Владимир Федоров Артем Варданян ахсаан биирбигэ. Дьэ манна өй санаа үлэтэ. Вячеслав Нам уонна Наговицын Дулустан уонна ол кэннэтэн утешительнай хапсыһыылар буолуохтара Леонид Филиппов Амма уонна Петров Дмитрий киирсэрдэ. Бу саҥа Соргордон Никита Усалдар уонна Алексеев Айсен. Көсүлүр хатылыгын утешительнай хапсыһыыларга Леонид Филиппов уонна Петров Дмитрий. Новгородов Никита Усалдар уонна Алексеев Айсен Чурапчы. Ол кэмҥэ билигин бу биһиги Владимир Федоров уонна Артем Ваданян хапсыһыыларыгар эмиэ уоннаттан ахсааннара бий-бийгэ. Дэрэ. Дьэ, Владимир Федоров билин таһыттан ылар. Артем Варданян иһиттэн тутта. Ото бу Артем Варданян иһиттэн ол сүүрдүк киисээччи кини тарбаҕа күүстээх. Фин чугун суллахха. Манчаары оонньууларыгар Артем Варданян дьэ бэккэ киисэн элбэх киһини соһуппутан да кини финалга олох чугас убайыттан бииргэ олорор биир дьиэттэн биир ийэттэн аһаан сиэн улааппыт убайыгар Анатолий Глотковка хотторон иккис миэстэ буолла. Дьэ барда да барда. Артем тягатынан баһыйта бакаадьа бу киисигэ. Олох тэбистэннэ. Артем Варданян! Көрөн кэбиһин. Инни гынан дьэ маһын туора тардан ылан кыахтаах киисини көрдөрөн кыайын тистэ. Артем Варданян бэйэтэ баһылаан илээн баһылаан саҕалаата. Оннуттан көрбүтүн курдук Артем Варданян оннуга. Хадара Владимир Федоров кыайары булуя манна бэх киһи кэрэби куохтаах. Онуттан Артем Варданян баайа тутта. Артем Варданяны биһиги кыайытан эҕэрдэлиибит. Дэрэ судьялар, Глориаллар, Василий Протопопов, Боковой, Поморска, Егор Ермолаев. Артем улахан илсибэтэх курдук дьуунна. Онто көрдөххө. Улах поматы хатыр Артем. Дэрэ помоска киирдилэр иһин итер. Вячеслав Дьяконов уонна аан дойду кыайыылааҕа Дьулустаан Ноговицын. Биһи билин хатылаһаны көрөбүт. Дьэ Николай хатылаһаны көрдөхпүтүнэ бу балаһыанньа маннык. Тэбис тэҥҥэ хаҕалаан баран чибит түгэҥҥэ хардары мүччү баран хаалла дии бабаан. Ылан олорон диэххэ да. Билигин бу Артем Владимирович хотторуулаах буолан хайаатар да кыайдарбын диэн кирдэҕэ де. Билигин улахан хардыыны оҥордо. Кыйыы өрөгөйөр улахан хардыыны оҥордо. Дьэ билигин бу көрөбүт. Лера Вячеслав Ноговицын Дьулустаан Ноговицын. Вячеслав Дьяконов Дьулустаан Ноговицын киириннэр. Вячеслав Дьяконов убайа Артур Дьяконов бүгүн Армиялаата. Армия көттө. Службалыы барда. Ытык иэһин толорор. Онтон самолеттан түспүтүгэр быраата дьэ хайдах киирсэн иһэрин аразы киирэн көрөр буохтаах интернекка. Таас Боотур дьэ ахсааны биир нолга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Билин дьаҥан абдьа хайдах хамсанар. Бу. Дьулустаан Дьяконов. Туора тардан ылла. Инигынан дьэ Вячеслав Дьяконов билигин. Машуков Тимофейди. Ахсыс миэстэҕэ дьаарда. Хэттис миэстэҕэ дьаарда. Павел Друзьянова кытта хэттис миэстэҕэ дьаатар. Дьэ, помостка киирдилэр эһиги иннитигэр. Леонид Филиппов. Кыһыл муннук уонна дьэ Дмитрий Петров күөх муннук. Аты Бүлүү уолаттара, Бүлүү боотурдара дьэ Ньукулай эн кэнниттэн ким даҕаны дыгыҥҥы кытта сылдьар. Кыттыны ылбата, путевканы ылбата. Оны тубу бастыгы Дмитрий Петров. Это биһи бүлүүлэр үөрэбит. Бу Дмитрий Попоппут путевкалан да биһи бу эмиэ бүлүүбүт аата ааттанар диэммит өттө үөрэн-көтөн олоробут. Уонна бу ыраахтан да буоллар кэлэн бу күүс-көмө буола сылдьыбыппа. Ыалдьабыт уолбутугар. Онтон Хапсаадьыт Николай Николаев эмиэ биир кэм шөбаатык многоборил сылдьыбыта. Аа, тити. Уолбун эчэйэммин дэ Бүлүү Боотургун кыайаммын Дыгыҥҥа барыахпыт диэн буолта. Ата биир хапсаҕайга ти хапсаҕайынан талан хапсаҕайга киирсэллэр. Когда Леня? Леня Филиппова көрөн. О, Леня Филиппов. А, когда? Когда Леня Филиппов чемпион чемпион курдук бээтинэр улахан яһаннаах хини кыттата. Это кине билигин биир дочку наада була. Онон тон до конца киисиэхтээх. Билигин ким хотторбо холуура. 12 место буола буоллаа дии. Хобби кайтарбыттара төттөр ди билигин. Билин төттөр ха манна кайтарбыт 11 месте бужар. Кайбыт 9 месте бужар. Ондуга мешүө курдук. Ото туох була. Барын бастыгына холорор Леонид Филиппов туораан баран уже 12 болан қалын сөбүтэ буоллаа дии. Урукку браво. Онон билигин бу эпиккерлы миэстэлэрин быһаарсаллара бу үчүгэй. Өтө биир икки очкону иһин өссө ылыаххын сөп буолла, көҕүрэтиэххин сөп. Ту уолаттар олох бары даҕаны тэҥҥэ сылдьаллара эбитигинэн бу Дьулустаан Ноговицын билигин бэйэтин көрүҥэр үчүгэйдик киирсэр. Бастакы миэстэни ылар түгэнигэр кини уоһаттар очколаах буолар. Хас иккис эмиэ тот лидердэртэн чугас сылдьар буолаайы. Николай Матананов билигин сэттэ очколаах, Вячеслав Дьяконов түөрт очколаах, Егор Филиппов 10, Артем Варданян 10 уонна Павел Друзьянов 10 очколаахтар. Бары олох чугас-чугас сылдьаллар. Оу! Денис Филиппов. Асын оното Леонид Филиппов бээтин көрүннэр кэллэ була. Охсаата, сүүрүүтэ, уонна хапсаҕайа. Хапсаҕайыгар бу бүтэһик дыгыҥ оттон Егор Филипповы Артем Варданяна сири көрсөн кыйбыт киһи була. Онон туту эмиэ күүстээх эрэллээх буолтах. Оннук. Түмү билигин буһа баран хатаран киирэн кыайда. Итинник турукка киирэн дэ кыаҕын туһанан кыайыыга үлэлиэхтээх. Ото болугурдар быйыл бу Леонид Филиппов бастаабытын кэнниттэн саа биэрдилэр, убаһа биэрдилэр. Степан Кузьмин аҕа баһылык эмиэ бээтэ бээтин кэмигэр Россия чемпиона мадьыны күүстээх маастар улахан мастардыһык онуттан инигинэн уолун олох күүскэ өйөөн то сыл тухары хаамын күүстээх аҕа иһэригэр боотур Амма болугуругар баар буолаһартан диэн элбэх киһи кэпсээн оҥостарта. Оннук ото төһөлөөх кэтэспиттэрэ буолуой хас биирдии нэһилиэк улуус кэтэһэр. Дьэрэ билигин эдэр уолта киирдилэр иккиэн Боотур клуб үөрэнээччилэрэ Боотур клубка дьэ эрчиллэр уолтар ол курдук Никита Новгородов, Гера Геракл Кыһыл муннук уонна Айсен Елисеев Күөх муннук Чурапчы Чаппара. Барда, киси саҕаланна. Уолаттар, тэҥнэр. Тэбис тэҥнэр аа. Айсен Елисеев хаддара туораттан көрдөххө арыы чусудду курдук ол команда Гера Никифоров маһын лохтуура тардан ылла. Гера Новгородов. Биир нолохсаннан кыайан иһэр. Кини билигин баһа тутан иилээн саҕалаан хапсыһын иилии саҕалыы сылдьар. Тобу эдэр уолтар манна киирэннэр убайдарын Егору, Пулленины, Вован Федоровы, Нутубу Артем Варняны кытта уҥа-хаҥас тутуһа дьаллара кинилэргэ олох улахан буолар. Аҕыйах сыллааҕыта бу уолтар кинилэр телевизорынан көрөн кумир оҥостортохтор. Айсен Ефимов холобура бу Айсен Елисеев холобура бу хаамыы кумирым оттон миэнэ. Егор Филиппов Артем Варнян диэн кэпсээбитэ. Онтон бу Никита Новгородов, Алексей Козлов, Егор Филиппов диэбитэ. Онтон Айсен Алексеевич Бадык хастан дьэ Егору кытта киирсэбин дии күлэр. Оннук була. Тэҥҥэ киирсиэ диэн бэрт буоллаҕа. Кумирин кытта я. Дьэ Никита Новгородов үллүү дөллүүр, үллүү тардар да тардар, онно тахсаан иккин уохсааннан оҥорон. Алхыы Никита Новгородов тохсус миэстэ бу дьаһар буолла. Леонид Филиппова кытта. Кини билигин 11 быдьаалар хотторбутта. Дьэ билигин помоска тахсыахтара. Төрдүс эргиир буолар буолла дии билигин. Дьэрэ. Төрдүс эргиир ол курдук оттон ол иннинэ биһиэхэ атлааһыны көрөбүт. Гера Новгородов маһын олох таһыттан ылан наар үллээн бастакы нүөмэринэн үллээн утардан ылла оттон икки нолсаанынан кыайбытын көрдүбүт. Арсен Алексеев оттон бу мастардыһыытыгар төһө даҕаны кыайтардар кини санаатын түһэрбэтигэр баҕарабыт. Оннук. Мастардыһыыга оттон өссө үчүгэй инникилээн көрдөрдө. Айсен Алексеев төһө даҕаны хоттордор кини бу Дьулустаан Ноговицын кытта киирситэ эмиэ биир сүбада сулдара артаай биир түгэҥҥэ. Дьулустаан Ноговицын алхас такай бакам булар. Ух, павла. Олох улаха билдире кайха. Да да. Центральный хапсы. Ага. Ол курдук помоска таҕыстылар Егор Филиппов. Хаҥалас. Дыгын оонньууларын төрт төгүллээх кыайыылааҕа. Уонна Владимир Федоров, Ньурба. Билигин этэти кэмин Артем Варданяны Егор Филиппов кыайбыта, онтон Артем Варданян Владимир Федоровы кыайбыта. Артем Варданяны Ноговицын кыайбыта. Э, Ноговицын этэ да, алҕас. Аны эти Егор Матананы кыайдаайы. Егорун оттон билигин көрдөххөнө баарыын маһа тута хаба сылдьара кыаҕа олус этэ. Дьарыга уруогун аһыйда курдук этэ. Онон билигин дьэ бу Болуодьун нохолоотоххоно дии билигин ити отой хылайда илгиһиннэ. Бу билигин туруктарынан көрдөххөнө диэн түбүн бэйэм санаабын этэбин. Егор Филипповы холобура билигин бу маһыгар Егор Филиппов маһын ылара буолуо дии саныыбын. Бу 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 инники киирсиилэриттэн көрдөххө. Көрөкпүт. Бу аайах ыллаҕытыгартан бу Владимир Федоров үс хатыҥҥа хапсаҕайга уонна мас тардыһыыга кыайан турдаах. Онно Дьулустан Ноговицын бастыыр, Владимир Федоров иккис буолбута. Былырыын билигин былаана хайдах буоларын көрүөхпүт. Ол кэнниттэн тоҕус томторго Чурапчыга тиийэн эмиэ күн көрсүбүттэрэ. Онуттан Дыгыҥҥа Буйугур Владимир Оо, хара! Оо, эмиэ. Хайаата да бу киһи. Атаҕа өлөрдө дии Ёшки. Атаҕын өлөрдө. Да, Егор Филиппов. Оо, Хара. Хада. Дэ, манна. Трамба диэн оттон. Эмискеччи бай тоҕо барда дии. Быһа баралла. Хайда хайда. Елка. Биһи манна киһи этиэн тыла барбат. Киһи улаханнык тугу да хаҥарыан баҕарбат. Кыра эрэ буоллун дии саныыгын искэр. Билигин даҕаны бу хаҥа үһүс көрүҥмүт. Хасын өссө түөрт көрүҥнээхпит. Онон туох да киһитэ хайдах даҕаны киһиэхэ бу трамба ол бу эчэйии тахсыбатын диэн киһи баҕарар. Ону то уолаттар үчүгэйдик тутта хапта сылдьан киисиини киисиини көрдөрөллөрүн баҕарар бу биһи. Дьэ көрүөххэ хатылааһыҥҥа туох буолла? Хайа, ыныраа өттө дии. Нагрузкатан ыныраа өттүгэр атаҕар бэрилиннэ. Владимир Федоров Батулов зараженная киирбит. Туманна киниме бори хоох булаа. Киси түгэн. Киси бу напор булаа ди. Оны көрдөххөнө туох даҕаны утары тардыһааһыҥҥа ти. Атахпытыгар көрө туох эрэ эчийиитэ кэллэ. Эрэ быраас көрөр. Егор Филипповыттан мээнэ онно манна айыкалаабат ойукалаабат киһи ону тити хайдаҕай көрүөхайыҥ эрэ. Иван Бүлүүскэй кэллэ аттыгар. Аа, киһи баа кэллэ. Серьезно балаара. Иллэрэ халымя туманнык эчэйи Болодьа кэллэ. Оо, килиитин бэрдэ, Егор. Ой, Ешки. Хастын хастын көртөһөрө дуоҕа. Билин Егор Филипповын хотторуутун оҕото. Билин олох үчүгдүк баран сүтэ Егор. Бу икки көрүн түмүгүнэн эмиэ олох инники лидер турар таайа. Ой. Трамба диэн оттон. Отеллера эме маннык травма ылбыта. Мастардыһы эме. Абалаах Оттон дьэ күүскэ хомуна асыннар кэлэн еще баты кисе. Тонор Чемпионат Кисен надо. Оттору катабат Егор Филиппов. Тон дальше все хасын кисе денеренебит. Онуттан. Эре. Уулу көрөбүт бу. Ой, ыарахан эчэйиллэх бу. Күөх экраҥҥа көрөҕүт. Вера. О, дэмэйэ билигин. А, Егор травмата серьезная эбит. Оһон баа чайылла. Лининне олорон халыман надо улаабыта. Хаман надо. Кырады хамсынан надо улаа диэбитта. Күн оннугар оттон билигин тугу төбөтүгэр токкуйдуура хайыыра. Киһи билигин бэйэтэ итинник хааман сааһыланыан наада бэйэтин бэйэтигэр. Көрүө-истиэ туругу. О, дьиҥнэн Егор олох фомада киирбит этэ. Ото үчүгэй этэ дии. Барыта үчүгдүк. Үчүгэй баатык куораттаан испитэ. То блин, халхы хайыры олар көрөхпүт. Дәрі билин помоска кирэттэрэ Николай Матананов кыһы муннук. Артем Варданян күөх муннук. Деда биккай буттара халхы дя. Киссер иккен кыйтылах вот. Ну, ну, тем билигин. Оны то тебистен байлах. Эттахинна болтара да. Таким ылы яхныгын я. Темин Артем, Артем ылары болайы. Томин тон эн Артем диэн кастинг де. Ана диккен бикке жех бу. Оттон Николай Матананов. Уолтар кедерин шүдүк билебин. Кен лохсемей уолтар киһи быһытынан. Саха эрин мааны уолтар улаады. Оннук баа улаады. Саха сиэринэн туомунан барын тутуһар. Улаттар, оны билен көрөхпүт. Николай Матананов, Артем Варданян. Ким кыйбыт бес игер киирэр холобура. Мастадыга. Эрэллээхтик. Үс тиһигэр диэх хонеп боллаады холобура. Холобура Егор Егор Дөрө билигин Билигин оттон бу ыйааһыннарын көрдөххүнэ Николай Матананов аҕыйах ыйааһыннан арый улахан элбэх. Туораттан көрдөххө доруобай курдук диэри. Билигин оттон Артем Варданяның дьэ уһуктан ити көрбүккүт хайдах курдук Владимир Михайлов Федорову кыйбытын ону ди Оннук Артем оттон испэһэ мастардыһы буллаа дии. Аха. Николай Матананов. Николай Матананов. Бары бу Николай Матананов олох Егор олордубатаҕа йота. Отун анан эти туруго үчүгэйден Егор Филипповпытын ханаабытым. Ура. Оны көрбөккүн дити бу хайда курду стойкалаан. Барын стойкалахан иһэн име Николай Матананов Егор Филипповтун стойкатын ылан иһэн хайда биэрэн каччыта. Оны ити бу стойка диэн көрүҥү эйтун баһалаан бу онтуготун туһанна. Онон тиди. Иккен бу үс иһигэр сылдьар уолаттар, онон бу кинилэргэ тыҥаһыннах кисиилэрэ. Егор Филиппов таһытар рахпай хамсаалка хатар. Итиннэ билигин Сахалын атар болон. Аннык туох да диэн киһи тылы булан итиннэ этэр кыаҕа суох. Онон билигин кини бэйэтэ ис туругун өйүн санаатын барытын мунньунан хайдах киссэбин диэн киссэхтээхпин диэн оттон күстээх ана. Иллэр оттон Петр Старосин эшей буда ди. Адир буохтаах кадемия көрөөччүлэр. Эмбэни курдук. Бу хас биирдии күрэхтэһии спортсмен бу травматын буолуохтаах диэн киһи баҕарар. Онуттан толору кыаххын туһанахтааххын буоллаҕа дии. Биир сыл оттон Леонид Филиппов илиитин тоҕолоон дьылда үс сиринэн. Оннук. Хапсаайга. Онтон Николай Матананов эмэ улахан эчэйиилаах дьылда. Туоттарбыт эргийэн кэлэннэр эмиэ бикиисэ дьылларыттан киһи үөрэр эрэ. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар ахсаан биир нолга Николай Матананов туһатыгар. Дьэ Таатта талыыччата талах курдаах Таатта уола дьэ Николай Матананов. Эрэллээхтик кыайда билигин биир маһын ылла. Оннук. Дьэрэ. Дьэрэ. Бу. Хада! Николай Матананов! 2-0. Итинник үөрэн хаһытаан. Ынырык да бу, а? Чусудам истэ ола. Элен Артем Марданян мастырдыһы көрүтүттэн торур туората хомойох иһин. Отой улахан хардыына хардыылаата Николай Матананов. Эҕэрдэлиибит кыайыытынан. Дьэрэ. Дьэ, судьялар бригадыстаһаллар Егор Ермолаев боковой, Василий Протопопов помостка. Дьэ ол курдук Байбал Друзьянов уонна Дьулустан Наговицын эдиитэ таххан күн көрсөн эрэллэр. Бу уолаттар иккиэн Боотур спортивный клуб иитиллээччилэр буолаллар. Иккиэн Иван Прокопьевич Бүлүүскэйгэ дьарыктаналлар. Оннотон бу сахам норуотун кытары билсибиттэрин онно уолаттар ырааттылар. Иккиэн лаппа баай опыттаах уолаттар эһинигитэр күөн көрсө таҕыстар диэтэхпинэ ыспаппын. Ону таһынан уолаттар эт-хаан өттүнэн эт саасты эт саас өттүнэн этири Егору Егору баран көрсө арытта. Металлох. Сох тиэрэ бүттэ ир. Настроение таһаната олох түспүт. Тоже иллара ахлааҥы тарам курдук улаханнык быһабар да ир. Ох чус дуун хатаан хаппаппын диир тара. Бүттүм оҕолоох диэн этэ. Онон дьэ ханта былаһыанньа буолар көрүөхпүт. Дьэрэ Байбал Друзьянов уонна Дьулустан Ноговицын. Дьулус Ноговицын киирдилэр. Киириннэр уолаттар киирсэн хапсыһан эрэллэр. Дьулустан Ноговицын олох бэйэтин көрүҥэр олох манна хаһаайынныы сылдьар. Хахайдыы сылдьар. Оттон Павел друзьяның билэр баҕа буола бииргэ чиллэр киһитин оттон хайдах даҕаны кыайбаппын диэн утарсыы биэрбэтэ. Ол кэрэтэ улаханнык күүс бараабакка аныскыр кииргэр күүс суох ыппыт киһиэн эмиэн тун тактикалык қой болгамматтан көрдөхпө Байбал друзьянат киисе атырды. Билигин Атлаһаны көрөххөйнөр бу. Олорорду олорду дигинен. Оты Дьулустанна киирсэн олох туора тардан ылла. Билигин бу туораабыттар эмиэ киирсиэхтэрэ. Вот ону ти. Дьэрэ, дыгыммыт оттон салханар кытыһынча сүүбэ биир дыгын дьэ өссө мантан киэһэ ассыннаан улахан сюрпризтары көрдөртүүрэ буолуо. Байбал Друзьянап Дьулустан Ноговицын кииситэ салҕанар. Хайдаар ити буттараан батаххан биһиги даҕаны хайдаар Аа, дьиибэ баалалар. Куһаан баҕайы түгэн буолан хаалла. Тыкаратык тылбыт өспүт тугу этиэхпитин билбэппит. Дьэ буолла күрэхтиибит аҕалнар. Онно. Дулустан Нагибисаны оттон бииргэ иччиллэр уолун кытта тэбистэҥҥэ Байбалыын олороннор кииселлэр. Егор Филиппов дьэ Дьулустан Нагабисаны кытта хайда киисэрин дэ финалга Хада, Байбал быһырыга тутта. Аа, дьэрэ. Тожи Дьулус кыратык ойнотто улааттар. Оттон киссер буолла. Дьулус олох. Күрэхтэһиигэ оонньутуу киллэригинэн Баартар аҕын олох тура тарданнар дии хайа баар кинилэр. Дьулус Ноговицын урутуттан Спартак Попову кытта Артем Варданяны кытта онон Толик Гладкову кытта Байбал Чинаграска Дмитрий Попов бары биир яһаннар талла. Абытай яһаннартан сыыллан сиделинэн дьэ бу. Еще конкуренцияҕа хайдан. Күстээх мадьылары билигин ол уолтара үксүлэрэ бухаттар, сорохторо мастыр дыһыттан тохтообуттара. Онда биир кэм Чурапчы Бахсытыттан төрүттээх Ньургун Пестряков диэн уолтахха дьылда. Дьулустаан Ыгыычыны кыайталаан аан дойдуну барытын эмиэтон айбаардаан баран билин эчэйилан Бахсыга Чурапчыга бар. Мин билэрбинэн. Дьэ билигин уолаттарбыт тохсус миэстэни быдьаһаллар дии. Аха, тохсус миэстэ быдьаһыга дьэ киирдилэр. Леонид Филиппов уонна Евгений Хотторбут, хотторбут онус миэстэ буолар. Гера Новгородов, Никита Новгородов, Геракл. Эрэ билигин оттон бу. Оттон Леониды мин Леопард диэн ааттым. Леонид Леопард Филиппов. Төгүрдүк сүүрэрэ түргэнэ түргэнэ быһыйа. Туттара хаптара холонну кровная да. Взрыва тоҕута өстөр күүһэ. Леопардка бассар бытта. Отону болельщиктата итеханна. Леонид Леопард Филиппов уонна дьэ Никита Геракл Новгородов. Леонид Филипповын химмириттэн кыайыытыгар кыайыахтаах тохсус миэстэ. Бу бачча мастардыһыктар быыстарыгар оттон дьигинэн бу кисэн-кисэн бу тохсус миэстэтигэр кэллэ. Оннук үчүгэй это тохсус миэстэ. Блин, кыайар түгэнэ тохсус миэстэ буллаҕына Улахан ситиһии киниэхэ мастардаһыы. Холобура баарын бастакынан туораатын гээ диэн бараннар 12 стаканан кээһиэхтэрэ этэ буолар кулууп этэ буолар. Оннук оттон 12 буола сылдьыллыбыта дии. Абалаах ата. Биир биирдэ кыйдым батта диэн оннук киисээтэ бастыгынан туораабытыҥ диэн хаҥардыбатахтара даҕаны. Абалаах ата онтугата. Холобура мин дван один хоттордоҕум дии. Ону эннерде туораабытыҥ диэн. Анарааҥҥы дван ур барда диибин буолла. Биир школаахпын ба. Антыбын ахсаатаабыппын. Билигин көрүй бу Егор Филипповың бу. Леонид Филиппов. Эй, Леонид Филипповым Да, да, Леонид Филиппов. О, хада. Тутон надо вот так. Тутон надо. О, хада, Геракл. Леонид. Леонид Филиппов. Леонид Филиппов булыга. О, тоох тебистендер болта. Да, да, онун тренер кисе. Леонид Филиппов гастыр да гастыр бу. Ылыга, ылыга. Да, ылыга. Леонид Леопард Филиппов. Маһан бастыгы маһан туордардан ылла. Ахсаан дебин олга. Оттон уолбут настройкатыгар киирэн, туругар киирэн эрэр. Буолуохтааҕын да курдук. Барын ол бар эмиэ Леникка тиэммин уһугун диэтэҕим де. Тукатаат тиэммин уолга. Үстээх тик этэн турабын. Дьэ билигин бу биир очкотун биир очкотугар эрэллээхтик чугаата. Киниэхэ элбэҕи биэрэн сөп. Оннук тоҕо Урут оттон Петр Старостин эмиэ киссэр сылларыгар кэнниттэн били чэпчэки ыйааһыннаах кини кэллэҕэ дии. Онон дьэ мас тардыһытыгар эмиэ эрэй боҕотун көрөр этэ. Мунишка кытта мин уон түөккэ кэлбэппин буоллаҕа дии холобура. Уже бүттүм диэммин. Онтон ол онто хаайан хаайан уон биэскэ кэлэммин чагыдьык бүттүм доҕоттор диэммин этэ этэн бүттүм. Онно Дмитрий Поповын хапсаайга кыйдым маһаатайы. Тохата ол ардахтаах буолан уолбут халтырдан кыттайбыт. Онно олох түүн бииргэ диэри көрсүү буолбута. Наһаа бахыы буолбута онно халаата түбэрдэтэ. Ол сыл кэнниттэн те бу 12 12 киһилээх оҥоро хайандар. Сөптөөх быһаарыны ылынылар дии саныыбын. Уонна бу сылга биирдэрэ буолбакка отбордарга кыттаҥҥын дьэ бэйэҥ көрдөрүүлэргин тупсараҥҥын дьэ манна бэлэмнээх киһи кэлэҕин буоллаҕа дии. Оннук ба. Дьэ Леонид Никита молодец. Дыгыны Дыгын чемпионы кытта тэбистэҥҥэ кииссэр диэн. О, хада! Никита Новгорода. Дьэ билигин ким иһиттэн ылбыт дэгиниэхэ улахан преимущество буолар. Вот эти бу биир очко наада. Оу, дьэ Никита Новгородовка түбэһэр. Никита Новгородов дьэ билигин Дыгын чемпионун хире көрсөн кыайар түгэнигэр уолга күүс уох баҕа киирэр була. Оннук баҕа булла ди. Леонид Филиппов сарыытын ылан бырахта. Арый мэһэйдиир курдук быһыылаах диэтэ. Били гаастыырыгар, тириитигэр улаханнык биллэрбэт буоллаа дии. Дьэрэ саамыт биибиигэ. Биибиигэ буолла. Хас биирдии очко туһугар тиийсэхтээххин. Онно. Онон уопсай түмүккэ дьэ. Билигин бары отбор бааһаннар бары тэбистэн көрдөрүүлээхтэр. Биир очко качество билэр буолуохтаах. Билигин бу бэһис куруппутугар үс финалист уже олорор. Оннук. Николай Матанадам уонна Владимир Федоров кыттыахтара. Оттон Мустанныгы бисаһынньанан олорор. Күрэхтэһиини кылгастык кэпсиир буоллахпытына бу күрэхтэһии көрөөччүтэ оһох буолан арыый даҕаны чуумпу курдук те. Арый атмосферата үс хатыҥҥа тиийбэт, оннуттан Ол да буоллартан олус күрэхтэһии уотара киирэн оҥкородаах. Көрдүбүт. Холобура үс хатыҥ эбитэ буоллар бу Егор Филиппов туруктуун уларыйан итинник трамбалыы уһуҕаты дьаһаныыбын. Холобура. Киһи холобура онно били эппитим курдук олоҥхо олоҥхо бухатыырын курдук метр үөһэ көтө сылдьаҕын буолла. Ону ол трамба да туһуна санаабаккын. Дьэрэ уотта киирдилэр. Бик кыйбыттара халхыттан кыйылаах оскуолары ылыаҕа кыйтарбыт куратыйтан туораан ахсыс миэстэ буолуоҕа. Окудук Тимофей Большаков, Вячеслав Дьяконов. Дьэһинэ киисигэ киирилэр уолтар. Тимофей Большаков уонна Вячеслав Дьяконов оттон инникитин хаһан да көрсөлүк буолтаатар. Оны билин бу кэлэннэр кисэн эрэллэр. Тимофей Большаков оттон утарсааччыттан сааһынан быдан аҕа буолар. Кини 1994 сыллаах, онтон Вячеслав Дьяконов 1001 сыллаах. Вячеслав Дьяконов оҕо сылдьан көҥүл тустууга олох күүскэ кисүүт уол. Боотурдар оонньууларын, республика чемпионатын хаста даҕаны кыайбыт киһи буолар тустууга. Онтон боробулунан тустууга эмиэ тустан көр диэбитим ааспыкка. Онтон тустуохха да сөп диэбитэ. Эттэ килэ. Бу хас биирдии уол оҕо тустууттан биһимиэттэн аҕам тустуу тренерэ буолан тустуунан оҕордохпиттан дьарыктаммытым. Ата улуус чемпионунан аттан бүппүппүт, манна хапсаҕайдаатахпыт тибиһи аҕабыт туйаан хатара. Манна бу көҥүл тустууга оҕолоргутун биэриҥ, маны буһуохтара хатыахтара уопсай эт-сиин өттүнэн имигэс игин буолаллар ба. Онно тустуу туонна муҥутуур чыпчаал була. Холобура UFC да байыастара ити ылан көрдөххө этэллэр дьэ холобура. UFC-га бастыырбынан чэпчэки көҥүл тустууга олимпийскай чемпион буолардааҕар дииллэр. Холобура Генри Сокуден этэрди. Дьара Тимофей Большаков уонна Вячеслав Дьяконов киирдилэр. Оттон манна фаворит Тимофей Большаков. Киниттэн мастардыһыга кыайбыта хоппута, тутара-хабара элбэх ситиһиитэ. Онтон Вячеслав Дьяконов мастардыһыга тобу многоборье эрэ баар буолан киирсэ дьаркыйылла. Да, угама ол байта бар. Тутан олорор. Тутар, тутар, тутар. Ол када. Тимофей Большаков. Биир ахсаанынан Тимофей Большаков дьэ хапсыһыыны баһыйан эрэр. Дьэ уонна бастакы күн түмүгүнэн Николай Матананов балаһыанньа толоҕо үчүгэй буолан Билигин үс иһигэр олорор. Оннук оннуттан кини хэттэ кыайа школа Владя иккис место буолан испит. Билигин Владимир Федоровтын киистэр Николай Матананов онуттан тэн киисии буолара буола. Онуттан ти билигин бу мин бэйэм эмиэ көрүүбүнэн Николай Матананов туруга үчүгэй эбит. Ону ити Володялыын киирсэр буолуохтаах. Баҕар Егор Филиппов эчэйитэ манта киһи аһан хаалан сөп була. Оны хасына чи задний холобура наһаа ирдээбэт көрүннэ була. Это хүүрүүтүгэр холобура бүтэһиккэ бодии. Онуттан Хассыҥҥыны билиэхпит, оттон туох диэн быһааран ылланаллара, онтон Егор Филиппов бэйэтэ билэр буоллаҕа дии. Онтон иһин биир хас биирдии көрөөччү кини түгүрэхтэһиттэн туораабакка кини манна кэлэн биһигини кыайыытынан өссө үөрдүө диэн баҕарабыт бары. Кини кыттыан баҕарабыт, ону оттон кини хассыҥҥа дылыттан кэлэн эмиэ биһигини биһигини кытта бииргэ баҕарабыт. Маннаттан тараамбатын үчүгэйдик эмирийэн-томуруйан ааһан хаалар буоллар диэн. Бэт буолаталлар. Аа, тати. Вячеслав Дьяконова көрөн кэбиһин. О, дьэрэ дьэ, дьэрэ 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 дьэ. Аа, молодец. Молодец. О, долгума. Тимофей Большаков диэн Тимофей Большаков уна тубуол эмиэ ниги көрүҥ хатар били. Үс көрүҥ түмүгүнэ. Дьэ. Оны хаттис месте Тимофей Большаков, ахсыс месте Вячеслав Дьяконов. Үчүгэй бытта. Үчүгэй баа буллаа дии. Ахсыс месте мастардыһыга. Өтө үчүгэй. Дьэ билигин уолаттар уже бу бүттүлэр, быһаарыстылар, хасыҥар лаһынньаналлар. Онон дьэ икки лидер миэстэлэрин быһаарыстылар. Оннук. Халлааммыт өссө былытыран өссө хөрүүдүйдэ. Дьэ билигин бэһис эргиргэ Помоска тахсыахтара Николай Матананов Таатта, Владимир Федоров Ньурба. Маннаттан Егор Филиппов анньанар, Дьулустан Ноговицын эмиэ анньанар. Оттон Егор Филиппов алтыс миэстэ буолла. Автомата. Оннук баа буола уже ити киисэркэ оһох буоллаа дии. Алтыс миэстэҕэ барар. Холобура трамбалар. Дьэрэ. Владимир Федоров, Николай Матананов. Тэби кыйбыттара Дьулустан Ноговицыны кытта таххыга кыйтарбыт үһүс место буолуоҕа. Тоҕо уотта иккиэн биирдии кыайтарлаах олороллор. Владимир Федоров буоллар Артем Варданян баһыйа тутар, онтон Николай Матанановы Егор Филиппов кыайбыта. Билигин сотору кэминэн бу киирсии кэнниттэн төрдүс миэстэһин хапсыахтара Артем Варданян, Байбал Друзанов. Павел Друзановын туруга эмиэ олох үчүгэй буолан тахар. Олугура кини икки көрүн түмүгүнэн уон очколаах лидердэр бырсырыһыртаайы. Билигин кини 14 эбэтэр 15 очколаах буолар. Артем Варнян эмиэ оннук курдук. 14-15 очколаах буолар. Ити бу хас биирдии очко наадалаах, аны ити уолаттар тэбис тэҥҥэһэллэр буоллаҕа дии. Вячеслав Дьяконов түөрт көрүн түмүгүнэн, үс көрүн түмүгүнэн 12 очколонно. Оннук. Үчүгэй буолта дорога. Үчүгэй баа буоллаҕа дии. Мантан кыайбыттара Финалга тахха. Дэрэ. Николай Матананов билигин де. Не барда да, барда. Николай Владимир Федоров. Сыһа таҕын ууран кээстэ. Оннук да, Владимир Федоров ото мастардыһыга хайдах тааны киниэһин биир үс ыгар олорохтаах, икки ыгар олорохтаах буолар. Егор доҕолоннон хамар де. Асын кэлэрэ ыраҕаннардаах буолар. Үһүс миэстэ буолар. Кыйбыта Кынаамлы. Дьэрэ. О, нэһилэ да хамарда Егор. Ешка да курдук. Егор Филиппов барда. Дьэрэ. Дьэрэ Владимир Федоров, Николай Матаннанов, Ахсан Бинога Владимир Федоров туһатыгар. Доо, хасын дьэ Егор Эшиги батаҕа оллар хам дитигаһаннаах минүтүлэр күндэр үүнүөхтээттэр да хасын. Бүтэһик көрүннүнгэ диэри олох ким кыайар биллибэккэ туруохтаат. Баста дыһытыгар даҕаны ити трамбол батаабыта буолла. Дьэрэ. Николай Леонид Филиппов инне гынан үс көрүн кэнниттэн сүббэккэ школна. Отрыв улахана уолтарда. Асын. Уонна үч отрыв. Огомата кини хасын оҕугар сүүрүтүгэр. Оннук баа билин да түөк көрүҥ бар. Онотон кисселлер боллаа дии. До конца боллаа дии. Николай Матананын Манчаары национальный многоборье абсолютный чемпиона. Николай Дьяконов эмиэ Манчаары абсолютный чемпиона. Улахан титулу да. Улахан титул. Манчаары абсолютный чемпиона многоборьеға. Мин бэйэтэ онно үс медаллаахпын дии. Хылай түөттэ кытынна. Билигин Петр Старистанын ол рекорду үстэ үсүһүн кытта кини. Владимир Федоров. Ой, кыайан кыайда холобура. Мин атта туруга үчүгэй диэммин. Николай Матананов киссэрэ буолу диэбитим. А, бочуоттаах үс миэстэ буолла. Николай Матананов дьэ үс кэлин түмүгүнэн бастаан бастаан иһэр. Уонна уон эрэ школа. Уон кыйы школа. Оннук. Бу маннык многоборьеҕа бу очко ааҕыыта буолар дьэ. Дьэ салгыы билигин ыҥырыллахтара Артем Мартынян, Намулуһа уонна Байбал Друзьяна. Чурапчы. Төрдүс миэс. Төрдүс миэстэни былдьаһаллар уолаттар билигин. Билигин икки эрэ хапсыга хаалла. Бу Төрдүс миэстэ, төрдүс бэһис миэстэ Артем Вардинян Байбал Друзьянов уонна бастакы иккис миэстэ Дьулустан Ноговицын Владимир Федоров хапсаллар. Оо, той, Болодьабыт аһылынна. Аа, баарын хотторон абаран хатаран дьэ. Это Болодьа туох була? Воин була. Оо, ынырык буолла дии. Боец. Билигин те дьэ Дьулустан Ноговицын кытта дьэ хайдах киирсэр диэн. Үчүгэй киисини көрүөхпүт. Здорово, кудугасыдыгы. Кыһыл муннуктан Артем Варданян. Намылуга Артем Муртан Друзьяна Байбал. Дэрэ билин көрөбүт. Манна кыйбыттара төрдүс миэстэ буолар. Кыйбыттара төрдүс, кыйтабыттара бэһис буолар. Уолтар иккиэн уонна ушкулаахтар этэ икки көрүн түмүгүнэн билин диби кыйбыттара бу киттен ники көрмө таххана. Оннук. Кэккэлээдилэр. Тэбис тэҥҥэһэллэр буоллаҕа Бу кэннэ Дьулустан Ноговицын уонна Владимир Федоров Графит автобус кэнниттэн маннайгы миэстэһин Байбал Дуржана таккылаах батык кыттаһдара. Тыдьартына киэхэ эмиэ түһүлгэ берер. Киэхэ эмиэ эбиллэр була. Байбал Дуржана була улахан фанат. Оннуттан бүтэһик икки тыһынча хибаллаа тыһынга бу Байбал Дуржана эшейлээх куттубутай. Арена уһун диэтилэр эмиэ сарыына билигин кириэн биэрэбит. Иван Брюскайга чиллэр буолан оттон чочуллан иһэр буоллаҕа той. Онно. Тупсан иһэр, эбиллэн иһэр, эбиллэн иһэр. Отой аҕыйах быһаарылара хаалла. Үһүс миэстэбит билинэ билиннэ. Кини аата Николай Матананов буолла. Уонна Николай Матананов Манна бары Егор травматын ылбытыгар олох тире харах Туох баалаабыта? Ыарахан оос. Кини дигинэн Егор бу саҕам нугугарта уоннык тыынылаан маннык үлбэх фанат көрөрүгэр үлбэх кылаатын улбу киһи ылла. Онно кини маннык эшейылан торура туох булла Кини онно туох киһи ылла. Кини үчүдүк кистер да улаана эчийбэккэ эрэ кыайтабыта олор үчүгэй буолла диэбитэ. Оннук. Бу төһөлөөх сыллааҕы түмүктэрэ буолла дии. Кэтэһэн кэтэһэн. Дьэ Артем Варданян онно Хана Байбал Друзьяна утарсы оҥорор буолар. Маладьыан көрүө хаата хаата Бу дьарык о Байбал Друзьяна көрөн кэбиһэ. Буол билин чистаяна оҕоһун биир оҕоһун кикилэ бу ньыгырта дыгын оҥорор кисирэ кини оҕоһун алтаттан оҕоһун аска диэри буолар этэ яһана. Онто билин бу төһө да яһын түһэрбитин иннигэр кини бу Артем Варданян курдук улахан мадьынылары кытта тэбис тэҥи киисэ Өссө кыайда. Өссө кыайда деді. Биир маһын тура тардан ылла. Байбол друзьяна, хада хата буол. Хассын соһутан биһэр да хайыр эссе, ha? Оҕолор эмиэ үчүгэй буол, хапсаайыгар эмиэ үчүгэй. Оннук баа Оттон үлэлээн кэллэҕэ дии, төһөлөөх көлөһүнэ тохпута буолла. Хас лиитэрэни диэбиккэ дылы. Ынырык үлэ буолуо. Ол гымман Артем хомунара эйэн бар бу. Артем өйүн санаатын сааһыланнаҕына кими баҕарар кыайын сөп маарын оттон Владимир Федоров кыайбыт киһи буолла. Оннук. Сири көрсөн. Онон бу уһаан тэнийэн ити настройка киси айыттан элбэх сыра сылба барар. Онон ити бу уолаттар халайаллар бөҕө буллаҕа дии. Онно. Артем Варданян Байбал друзьяна. Нere көрөбүт, да киси боларын. Дөрө, Артем оттон биир дошкотун хин бир ылыахтаах. Оннук Павла. Мэхна Артем билигин Ол гымаан иһиттэн билигин Байбалын ылбыт этэ. Байбал балаһын тартык курдук. Бу, иһиттэн тутан. О, қана. О, Артем Варданян, Артем Варданян мэне. Ылыктаах этэ. Оннук була. Мэне хатыстааны борсуду биэрбэк Кэрэбэй. Дьэрэ. Бүгүн эмиң өйдүбүнэн түттэ, эрбитедин тэппиннэрэ көмөрдө. Уолаттар халайбыттар. Сылаҥ, диэхтэ сылаҥ. Дьоно сэргэтэ бу Иннокентий Макаров баар эрдэҕинэ оттон республиканы үстэ кыайдахтарай. Кинилэр эмиэ ону ол кыайыыга кыттыгастаахтар булла. Төһөлөөх кэтэспиттэрэ буолуой бу? Онно онтон дьэ өр кэмнэр кэннилэриттэн бу Байбал Друзьянов таххан дэ билигин дыгын оҥорор төрдүс төгүлү кытта сылдьар. Үрдү көтүтэ сылдьар буоллаҕа. Оннук эрэл кымын бэхтиэр таай. Оннук баа буолла. Кыайыы өрөгөйүн. Онтон Артем Варданян бээтэ нам төрдүттэн нам түбэтэ ол гыммаанта кини намҥа оскуоланы бүтэрэр. Намҥа үөрэнэр. Антоний Гладков, Николай Дьяконов курдук улахан убайдардаах киһиттэн. Артем, спасибо буолуом диэн табадах да буолта. Хара манныгыттан уже спортсмен була. Оннук төрөөтөҕө дьигин. Артем Варданян курдук оттон бэринилээх, Артем Варданян курдук оттон бу көрүнүн таптыыр, дисциплинаны тутуһар спортсмен аҕайаҕа буола. Онтон түһүлгэтэ биэрэр оллар Артемҥа. Бары кэтэһэбит. Уонча сыл буолла да киирсибитэ. Билигин оттон көрдөххө Владимир Федоровтыын иккиэн тэҥҥэ сылдьаллар, киирсибиттэрэ ыраатта. Онтон мин бэйэм хуттааһыммын ити Владимир Федоров арыый элбэхтик киирсибитэ буолуо дии саныыбын. Биир икки туох буолуо буолла. Онон ити бу. О, хайа! Хада! Байбал Друзьяна. Байбал Друзьяна сюрпризтердаах буола эбит. Идэтигэр олох бомбаны дьаһайдара да. Надо була тоҕута истэ марын онтон эмиэ олох тэн киисилэргэ бардык ырахан киисилэргэ кыайан таҕыстыа төрдүс место буолла. Артем Вардиямтан биир очконнан чорбойдо ди. Тимофей Большакову кытта кииситэ эмиэ олох ыарахан. Онуттан билигин ити Тимофей Большакову кыайан ону Егор Филипповтын киисэттээх этэ. Ну буола чэй ылла, төрдүс место буолаалай байба. Олор ложу улахан көндүрүө дуо. Бу өргүстээх составка. Кэннигэр Артем Варданян хаалла, кэннигэр Егор Филиппов хаалла. Оо, Артем Варданян ытыһа улаханнык чэрэ барбыт. Лиһинити туппата бүтэһиккэ. Чэр барыта күүстээх баай аттыбыта кэлэн. Улаханнык хайдыбыт дии. Набырааска көрдө тура. Ыйда. Бу баар бу маһын тардыгыта. Бу ытыһа тоҕус толорухан. Бу бырааска кэллэ. Эмтэтэ турар. Онно. Онно камера чугас баара оллар иһи барытын көрө тигит илэ хараххытына Артем илиитэ хайдах курдук хайа барбытын онто киһи өйдүүр бо инник балаһыня хайдах хайдах хайдыытыллаах киисэхини төһө даҕаны характер баарын үрдүнэ да Абытай ыарыа эти. Тугу да туппат, эппиккэ дылы Ытыһын тугу да гыныан баҕарбат буолан хаалар. Билин көлөһүн, туус, ада. Киһи ноҕор кыпкырдык быһаҕынан илиитин эт кырбыы туран хайа хоттоон ыгырлаах плачеват. Массыга киирдэҕинэ дии. Аа, массыга киирдэҕинэ. Дьэрэ. Дьэрэ мастардыһы мадьынлар көрүннэригэр ким бүгүн кыайыылаах үрдүгэн сүгэр эбитий? Владимир Федоров уонна эһиги итер таҕыста. Дьулустан Нагевич. Күөх мурутан тахсар Хапсаҕайдаан тустууга ата хонньуутугар уонна саха муҥутар спордун маастара Владимир Федоров. Эрботтартан финалга таслар оннутун Мэнчи, Мэнчи нитигэр сылдьар буолааччыта. Билигин аны хайдах киһилэрин биһиги көрүөхпүт. Онтон биир кэм иллэрээ сыл бу Дьулустаан Ноговицыны Айсен Семенов киберастаанынан кыайан турдаах мастардыһыга. Ол команда хардарыта таары кыйсыга Дьулустаан Ноговицын биир кыайан таххыбыта. 2014 2015 сыллаахха Дмитрий Попов олох күннүү сылдьар кэмигэр аан дойдуну барытын айбаардыы сылдьар кэмигэр Любомир Николаев кыайан эмиэ соһутан турарда. Мастардыһыга. Ити били дьарыктара арыый уларыйан бу сэттэ көрүҥҥэ оттон үлэлэрэ уже тэнийэн биэрэр ба. Дьэрэ горнайдар маҕарастар быйылгы Манчаары хаһаайыттара уолларыгар олох күүскэ дьыллары буолтаахтар. Маҕарастан онто бырааттыы Контоевтар. Онно даҕаны онно онно даҕаны атын улахан спортсменнар бу Маҕарас нэһилиэгиттэн элбэх киһи таххар тулухан дирин Маҕарас. Онтон олортон бидестэрэ бу Дьулустан Ноговицын булар. Антон Владимир Федоров бокса. Саха сирин бокса уйатыттан Ньурба улууһун Маалыкайтан төрүттээх. Дьэ олох тэбистиннэр уолтар олороллор. Ким даҕаны билигин стартан, бэйэ-бэйэлэриттэн кыратык долгуйар халлар курдуктар. Барда! Дьулустан Ноговицын. Дьулустан Ноговицын диэн Дьулустан Ноговицын мастер-дэһиготтон Соҕурууну барытын бараабыт киһи буолла. Кыайыыны хотууну барытын этиспит киһи. Онто кини оҕордаҕыттан бу аҕата хайда курдук киирсэн киниттэн аҕатын холобурунан дьэ. Оннук аҕатыттан Петр Петрович ийэтэ Людмила Михайловна эмиэ көрө олорор буолуохтаах. Олугар ыалдьа хаһыаты олорор уолу. Ньургустан Ноговицын билин Уйбаан Бүллүүскэй. Уонна төрөппүт аҕата Петр Петрович Тосторокулаан сэрэттээн дьэ наадалаах сүбэлэри амалары биэрэннэр помост ортотугар атаардылар. Билигин дьону Владимир Федоров киирэрин кэтэһэбит. Владимир Федоров киирэр. Надя билигин хапсыы хайда буоларын көрөр. Биир нолга. Бастакы месте хапсыы. Онно. Икки нолга улаанан туох буллар. Биһиэхэ көрөөччүлэргэ тыҥааһын арый аҕыйыр буллаа да. Ну, хардара Вован манна кайар ола биипигэ ола түгэнэрдэ онно улааҕылаах аҕылаах түгэннэр киисилэр. Онуттан Дыгын оонньуута быйыл төһө даҕаны көрөөччүтэ оһох буоллар, төһө даҕаны үс хатыҥҥа ыытыллыбатар, тыҥааһына иһин биир улахан, олус үчүгэй таһарылаах, таһымнаах, тыҥааһыннаах күрэхтэһии буола турар. Онуттан хасын мэһэнавар дэ өссө халгыммыт манна олох турара буолуо өссө даҕаны хасын улахан өрөгөйдөр буолуохтара хасын оттон ол курдук манна гынан охсаа буолуоҕа онтон сүүрүү хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ онон дьэ хасын элбэх баһыарлаах киһилэр буолуохтара. Владимир Федоров Маккара Долгуйа кэтэһэбит. Хайа. Дьулустан кини хорох масыдыһыктар тактикалара биир буолар. Кинилэр отон вождающий тактикалаах, ким тарбахтаах, хорохтор олох тоҕута түһэн атаакалыыр. Туору сүүрэр буолар бу Дьулустан барытын аатыр. Киһиттэн көрөн тардыһар, тактикатын уларыта сылдьар. Ардыгар кини олох иккис нөмерин үллиир, ардыгар төптөрүтүн олох атаакалаан бастакы нөмеринэн түһүнэн биһээччи. Тарбахтаһын дөһөп, тягалаһын дөһөп. Оттон олох барыны барытын баһылаабыт киһи ылла. Мастардыһыны барытын, албастарын барытын баһылаабыт киһи. Атаан ортолорун булумаарыгылар. Дьулустан Ноговицын. Онтон мас тардыһыга эрэллээх кыайыыны ситистэ уонна чемпион дугатын сүктэ. Бэрдин көрүҥэр Дьулустан Ноговицын. Иккис место Владимир Федоров, үһүс место Николай Матананов, төрдүс место Байбал Друзьянов, бэһис место Артем Варданян, алтыс место Егор Филиппов, сэттис место Тимофей Большаков, Ахсыс миэстэ Вячеслав Дьяконов, тохсус миэстэ Никита Новгородов, онус миэстэ Леонид Филиппов, уон биирис Дмитрий Павлов, уонна уон иккис Айсен Елисеев. Өйбүттэн эттимите, баҕар хымыйа булар. Кэттиҥ. Уонна мастер-тренер Муҥутуур Кэлэнэн таҕыста Саха Республикатын Россия уонна аан дойду чемпиона Дьулустан Ноговицын. Хатлаһаны көрөбүт. Ото бу Дьулустан Ноговицын хайдах курдук кыраһыбайдык маһын туора тардан ылбытын хатлааһын көрөммүт оттон биһиги үөрэбит, хамсаныыларын көрөбүт. Он иккис место Владимир Федоров. Вован, дьэ, Ньурба Ньургуна. Владимир Федоров ото бу мас тардыһыгантан балаһын эмиэ олох критичный буолан бүттэ. Киэн түсүбү биэс кыйышкулах халқы кисеҕэ. Ото марын олох арый балаһын усту курдук этэ бу 12 месте буолан испите сүбү школах билен токине номно сүбү бес школах та ахсыс тохсус месте таҕыста. Оннук. Үөһэ тахха Билин даҕаны бар киниэхэ шанс. Сөдө түөк көрүҥ бар. Оннук. Онно билигин үс көрүн түмүгүнэн ким бастаан иһэрин иһэҕэ көрдөрөхпүт. Оннуттан Асын булла. Дьара онното баатырдарбытын эҕэрдиибит. Оннотон Дыгын Ньютун манныгы күнэ манан түмүктэннэ. Хасын күрэхпит. Өссө даҕаны улахан аҥара бар, түөрт күрүм бар. Айсен Сев кыбыт эбити Дмитрий Петров. Дмитрий Петров 12 тонна барыта кепепи. Берилер сағанықтыра, онон бұлар бұғы бағалысты бар. Олмалар манайы көрмел бияға болуға оғынан аты. Оқса, онон хасығаңылы көрсек қадері, мақтал. Онты күнді көрәчілер. Хасыңаңы дері тохтобулга барабыт. Николай Тон биһиҥ ырыыбытын ылынангын кэлэн ыалдьытаабыккар бэйэм уонна хамаандам ааттан барҕа махталбын тириэрдэбин. Дьон эргэ мехнаабат истэннэр үөрбүт көппүт буолуохтаахтар. Оннуттан күндү көрөөччүлэр хасын ыһыылаах-хаһыылаах киһигэ биһи ыһытаан-хаһытаан сэнэлээхтик Николайдыын эмиэ кэпсиэхпит. Оннуттан хасыҥааҥҥа диэри көрсүөххэ диэри спорду таптаан, спорду ытыктаан эһитин кытта бүгүн бүгүлээтилэр. Бээтин кэмигэр сулус курдук оттон таһаарылаахтык киирсибит Николай Николаев уонна спортивнай комментатор Дьулустан Захаров. Олорор пидеше даҕаны онто бу көрөрбүт курдук Николай Матананов 10 очколаах бастакы миэстэ, Вячеслав Дьяконов 12 очколаах иккис миэстэ, Павел Друзьянов 14 очколаах үһүс миэстэ, Артем Вардинян 15 очколаах төрдүс, Егор Филиппов 16 очколаах бэһис, Дьулустан Ноговицын. Хада бу Дьулустан эмиэ олох үчүгдүк сылдьар эбитэ. 17 очколаах алтыс миэстэ сылдьар. Ол кэнтэн дьэ 4 очко отрыв, оннуттан Никита Новгородов, Леонид Филиппов, Тимофей Большаков, Владимир Федоров бары биир хонууга сыталлар. Уонна дьэ Айсен Алексеев, Дмитрий Петров аатын эмиэ дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытары киирсиэхтэрэ. Онтон маннык Николай Матананов билиҥҥи туругунан олох эрэлээхтик бастакы миэстэҕэ сылдьар. Чахааскылаан кэбиһин, күндү көрөөччүлэр, эбэтэр оттон сурунар дьоннор сурунун, оннуттан мантан киэһэ ватсапка бу түмүктэр арааһа элбэх татарханаллара буолуо. Ити кирдик. Көрсүөххэ диэри. Генеральный спонсор трансляции игр ТГ на 2021 – кредитно-потребительский кооператив «Аргыс Кредит». Партнеры – круглогодичный тепличный комплекс «Саюри», группа компаний «Колми», сеть ювелирных салонов «Золотник», магазин якутских ножей и хомусов «УЗ Экспо». Группа компаний Colmi является официальным дилером таких марок, как Kia, ВАЗ, УАЗ, ГАЗ, а также осуществляет продажу автомобилей Toyota, Lexus, Nissan и Renault. Colmi – ваш надежный партнер. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. ИСЭХ 2021 в салонах «Золотник». Рекордные скидки на золотые ювелирные украшения. Только с 24 по 28 июня минус 64% на все золото и минус 75% на желтые ценники во всех салонах «Золотник». Только настоящие авторские якутские ножи в магазине УЗ Экспо. Город Якутск, проспект Ленина, 25. 12 сильнейших атлетов республики вступают в борьбу за звание абсолютного победителя турнира по национальному многоборью «Игры Дыгына». 2 дня бескомпромиссных состязаний, 2 дня праздника спорта, силы, тела и духа. Смотрите прямую трансляцию на телеканале «Якутия-24» 26 июня с 16:00 и 27 июня с 12:00. Не пропусти главное спортивное событие этого лета. Мы снова на кухне, и наши участники продолжают битву за право остаться в полуфинале. Александр Иванов, отец двоих дочерей, работает главным экономистом. Готовить научился в полевых условиях во время походов. Все поменялось после поездки в Исландию, когда Александр открыл для себя новые продукты, кроме привычных мяса с макаронами и рисом. Александра Филиппова, бабушка пятерых внуков, свободное время старается проводить больше на природе, подышать свежим воздухом. Любимое место дома – кухня, где Александра создает кулинарные шедевры для своих родных. Эдуард Неустроев, женат, трое детей, охотник, рыбак и футболист-любитель. Мясо, рыбу и дичь любит готовить, а вот с мучными салатами не дружит. Наталья Атласова, студентка юридического факультета. С детства занимается шахматами, играет на фортепиано, увлекается историей и математикой, любит французскую кухню. Каждый из них пришел доказать, что именно он достоин звания первый на кухне. Чей рулет понравится экспертам? У кого рыба окажется нежнее? Победа, только победа. Вперед, так вперед. Проверить свои возможности. Уверена, что я сделаю как надо. Обойдут ли мужчины по мастерству опытную в кулинарии Александру или Наталью, которая явно имеет четкий план действий? Узнаем в этом выпуске. Участники должны приготовить на каждое блюдо по две порции, подать к ним как минимум один гарнир и соус. Осталось меньше получаса до конца тура. Участники явно начали нервничать. Ощущение не готова я. Надо закончить хотя бы одно блюдо тогда. Время так быстро идет, оказывается, а? Как вы помните, Эдуард успел ухватить очень много из общего стола, но в итоге у него не хватает ингредиентов на второе блюдо. Как же он справится, имея в наличии только огурец, острый перец и помидоры черри? Ну, почти успеваю, можно сказать. Осталось соус добить. Так. Но Горчицы нету, поэтому не знаю, какой соус получится. Попытаемся сделать из того, что есть. И главное, попросили два соуса, а почему-то только один нам дали этот соусник. И придется, наверное, в эту плашку. Или как? А рыбу достали уже? Рыбу, да. А, нет, нет, не достал. Еще минут 5-7 осталось. Ага, хорошо. Гарниры? Гарниры, ну, гарниры, да. А У меня к рулету из какой гарниров гарнир? только вот. Все. Гарниров больше нет. А, вот еще. Что-нибудь придумаем. Если куриный рулет Наталью серьезно озадачил, то рыба стала приятным сюрпризом для девушки. Участница собирается впечатлить экспертов своими кулинарными знаниями. Планы – это хорошо, но умение подстраиваться – лучший навык на нашей кухне. Чтобы победить, нужно уметь быстро реагировать и импровизировать. Саша, у тебя как получается? Ой, на самом деле немного растерялась. Не знаю, как приготовить рыбу. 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 Ну, молодец, желаю удачи тебе. Тебе тоже. Участники настолько увлеклись процессом, что просто не замечают, как быстро бежит время. А зря упущенная секунда грозит вылетом из проекта. Ну, мой соус сгорел. Для Александра наш конкурс оказался полон сюрпризов. Участник до последнего не мог определиться с соусами для блюд, ведь в его поварской книге только один соус на все случаи жизни. Для меня, как для обычного человека, вот, курица и рыба по соусу особо не отличаются. Какой-то белый соус должен быть. Это, наверное, сливки или что-нибудь в этом роде. А вот сейчас для меня действительно загадка, как вот для рыбы отдельно какой-то другой соус приготовить, а для курицы другой. Ну, они же должны как-то отличаться, а то у меня одно и то же получится. Я не могу понять, как работает плита. Решил ли Александр головоломку с соусом? Я сейчас все попробую вместе с соусом и так далее. Если где-то еще не хватает соли, то соль придется добавить. А какой соус? Соус сливочный. Ну, соус у меня застыл, оказывается. Я не думал, что он такой густой будет. Практически каждый сегодня решил попробовать что-то новое. Это достойно похвалы. Но не выйдет ли первый блин комом? Белый соус пока не успеваю. Это что приготовили? Кисло-сладкий соус. Первый раз готовлю. Попробовала себя, как будет. И как? Вышло? Получилось? Не знаю. Получится, наверное. А как дела у Эдуарда? Это у меня соус импровизированный кисло-сладкий, так как ингредиентов не хватило. Так. Мед я в спешке забыл. Без меда. Ну, думаю, должно быть вкусно. Так, на вкус. Мне нравится. Нравится. Это к какому блюду у тебя соус? А? К какому блюду соус? Это к рыбе. А рыба А, готова? нет, извиняюсь, это к рулету. А к рыбе у меня другой немножко. Хорошо. Если успею, сделаю. Ага, хорошо. Но Тоже осталось только 15 минут. Тоже кисло-сладкий, правда. Другого не умею, к сожалению. Два кисло-сладких соуса не слишком ли много? Интересно, что скажут эксперты? Узнаем совсем скоро. У Натальи, как помним, сложилась непростая ситуация. Девушка не поняла задание, оказалась на волоске от провала. Наташа, Да, а можно мне один чили-перчик? да, конечно. Ага, спасибо. А ты уже все? Ну да, уже только украшаю. Украсить осталось. Украшаешь? А у тебя по одному блюду на каждое, да? Ну да. А вроде два говорили. Да? Да, вроде по два же говорили. То есть рулета два у тебя блюда должно быть, и рыбы два блюда. И что же делать? А, разделить надо будет. Ну давай, желаю удачи. Спасибо за перчик. Но девушка смогла собраться за считанные минуты, найти выход и даже первой приступить к сервировке. Я не знаю, как оформить вообще в целом, потому что у меня не было идеи именно приготовить какой-либо соус для куриных этих рулетиков. Я не знаю, как подобрать соус. У меня соус не получается. А соус у тебя один на оба блюда? Ну, да. Не хватило продуктов или как? Не, хвати не хватило идеи. Домашний майонез довольно легкий в приготовлении соус, но его очень просто испортить, чем сейчас и занимается Александр. Участнику нужно срочно найти блендер, а не тратить драгоценное время впустую. Мне кажется, майонез не выйдет венчиком. Ну, может выйти. Я пробовал как-то, выходило, но здесь не получилось. Мне кажется, все-таки, Саша, ты теряешь время, придумай что-нибудь другое. Сейчас, ага. Скорее всего, сюда же добавлю. У нас подоспел еще один рулет. Каким же получился он у Эдуарда? Рулет готов, ага. можно так сказать. А разрезать, разрезать? Ну, этот разрежем сейчас тарелочку сразу. Ага. Посмотрим, что получилось. Впервые приготовил угу. рулет. Не знаю, что из этого выйдет, но надеемся на лучшее. Времени для приготовления все меньше, но какой бы напряженной ни была обстановка на кухне, как бы сильно участники не торопились, они не забывают об одном – помогать друг другу. Эта четверка оказалась очень дружной, но, несмотря на это, только двое из них пройдут в полуфинал. Кто это будет, мы узнаем в этом выпуске. Остается все меньше времени до конца тура. Участникам уже нечем делиться друг с другом. Самое время подключить фантазию и попробовать сделать из лимона лимонад. Фрукты у меня будут к рыбе. Но если так подумать, что как будто бы они не сочетаются, северная рыба и фрукты, но, как уже сказано было выше, у меня выбора не было, и готовлю из того, что есть. И вот, ну, получатся тогда какие-то там океанские мотивы. Я бы сказал, балинезийские мотивы. Как будто будем, надеюсь, что судьи ощутят себя сидящими на берегу океана Индийского и будут вкушать диковинные фрукты вместе с нашей северной рыбой. Если с взаимовыручкой у этой четверки все в порядке, то с тайм-менеджментом явно нет. Осталось меньше 5 минут, но у нас ровно половина участников так и не приступила еще к сервировке. Успеют ли они? Ну, посмотрим. Впервые готовлю рулет. Не накормить бы жюри фольгой.